Konuşmaz buraya çağırsan. Çünkü zaten bir şey sorduğun zaman da konuşmuyor. Özgür. Özgür Yardımcı büyük başlarından bir tanesidir. Çok iyilerden bir tanesidir. Mesela bir insan işte resim çizebilir, müzik çalabilir değil mi? Bir yetenektir. Mesela Özgür'ün yaptığı, atıyorum diğerlerinin yaptığı bana göre bir yetenek gibi geliyordu. Yani bir esfirajına öyle girmek, çıkmak, onu kontrol edebilmek. Özgür Yardımcı'dan bir dağlaşmaya başladılar. Bir oldu, ikinci kez geldi. Yine böyle bir artist konuşmalar oldu tabii. Tabiri caizse. Derken dediler ki işte haftaya cumartesi gel kapışalım, yarışalım. Beraberken de konuşmuyoruz. Yani arkadaş ortamında çok seven bu konuları konuşmayı. Çok yaşananları öyle anlat böbürlene anlatmak hoşuma gitmiyor ama güzel şeyler yaşandı. Şimdi bazı insanların da ilgisini çekiyor bu tabii yaşadıklarımız. Madem bu kadar da vesile oldu anlatmam gerekti, anlatacağım, ne yapayım? Tabii doğru öyle. Onun için anlatıyorum zaten. Yoksa benim çok büyük bir güç bile otursamaz buraya. Benim fıtratımda yok çünkü, anladın mı böyle bir şey yani. Hadi abi anlat dedi. Yani yeni tanıştığım bu 15-20 senelik çevrem de bana anlattırmadı. Anlattıramadı yani. O yaşandı bitti. Anlatınca ne oluyor biliyor musun? Biraz ukalalığa da dönüyor iş. Onu da sevmiyorum çok fazla. Yani evimizin yakını, bütün arkadaşlarımız orada, arkadaş çevremiz orada. Fener yolunda bir tane galeri var, gidip akşamları orada arabalara bakarak başladık. Benden büyük abilerimiz var, onların yanına oturup arabada gazlamalarını gördük. Öyle içimizde zaten vardı, var olan bir şey daha sonra ortaya çıktı. İlk başta böyle oturup arabaları gazlayanları seyrederdik. Bizim bir üst level abilerimiz, yani bizim önümüzdekileri. Onlar birazcık el verdi. Evet, ben yani bizim lakabıyla Ayı Burak, işte ne bileyim Özgür kadar çok gazlayan bir adam değildim. Kendi çapımda ben de gazlardım. Vallahi Atan, benim şöyle bugüne kadar konuştuklarından şöyle bir farkım var. 1'i 2'yi izledim, çok güzel yapmışım bu arada, eline sağlık. Benim onlardan şöyle bir farkım var. Benim o çocuklar gibi böyle çok bir arabaya, gazlamaya falan öyle bir şeyim, ilgim, yeteneğim de yoktur yani. 97 benim tanışmam. Tolga diye bir arkadaşımız var, çocukluk arkadaşım benim. Onun bir Toyota'sı vardı. İşte tesisat yaptırmıştı o zaman. Onunla gide gele, önce Burak'la, sonra Özgür'le. Dostluğumuz öyle 97'de başladı yani, benim ondan önce öyle çok bir geçmişim, şeyim yok yani. Şimdi 90'lar, ben genelden gireceğim demin bahsettiğim gibi sana. Çünkü 90'lar bir ruh haliydi. Yani şimdi tabii biz caddede gazladık, çok güzel günlerimiz geçti. Fakat genelde yaşanan çok güzel günlermiş. Onu da nasıl anlıyorsun? Tabii o anda anlamıyorduk. Zaman geçip şu anda 50 yaşına geldik. O zaman 18 yaşındaydım. Yani bir 30 yılların üstüne geçtiğin zaman yukarı çıkıyorsun, tepeye çıkıyorsun, resmin üstüne çıkıyorsun. Bakıyorsun o gün yaşanan duygular, sevgiler, nefretler, kavgalar hepsi gerçekmiş. Yani bahsettiğim gibi mekanikmiş yani. Şimdi her şey elektronik oldu. Yapay oldu yani. Bugün modası olduğu gibi yapay zekaya geçtik yani. O gün nefretimizle, kavgamızla direkt yekten yapıyorduk. Klavyeler yoktu. Kavgamız, dövüşümüz, sevgimiz, her şeyimiz netti yani. Güzel günlerdi. Biz de onların içinde olmanın keyfini yıllar sonra anladık. Kalan dostluklarımız, o günden kalan insanların bugün baktığım zaman birçoğunun çok düzgün adam olması. Ama bizim aldığımız kültür, büyüklerimiz, etrafımız, çevremizden aldığımız kültürle oldu. Bugüne taşıdık. Biz de doğru gitmeye çalışıyoruz. 96-97 yılında Oğuzhan Kaplan'ın 106 XS'ini almıştım. KS 787'yi. O zamanlar Özgür'ü görüntüden tanıyordum. Yani Burak'ın arabasını görüyordum, Özgür'ün Tipo'yu görüyordum. Bizim sokaktan aşağı iniyorlardı. O zaman Dalyan sahili çok meşhurdu. Herkes arabasıyla Dalyan'a inerdi. Çok görüyordum. Gazlıyoruz her akşam, ediyoruz ama hiç şey yapamıyoruz. Hani bir arkadaş ortamı değil. Burak, Emrah, ben, Volkan 4 kişi. Müsaadenin son 4 senesinde sabahlara kadar duran 4 kişi. Başka kimse yok. Herkes bir gün, yani bir saatte evine gidiyordu. Çünkü bu 4'ün ailesi yok. Emrah'ın var ama Emrah'ın da yani artık Volkan'ın yok anne baba. Burak'ın yok, benim yok. Karışamıyorlar bize yani. O diğer Ali'dir, Batu'dur,
Senin zaten 12'yi görmez. Ya benle olmasa bile o dönem o araba çok popüler bir arabaydı. O bindiğim araba çok popüler olmuştu yani. Arabayla çok var. Sansasyon yaratan bir arabaydı o dönemi. Bayağı çalkalamıştı yani. Onun için bahsetmeye normal. Ben çok okumadım. Birkaç tane öyle göz ucuyla geçtim. İkinci videonu bana birisi attı. İzledim. İlk yorumu okudum ve kapattım. İlk yorum ne biliyor musun? Bu Özgür Yardımcı kimse, yaka paça bulup getirin. Onu okuyunca dedim zaten artık herhalde bizim de bir konuşmamız gerekiyor. Sen de deyince abi gel diye kırmadık seni. Kuyu başında doğdum. Babam benim hep Mercedes'e binerdi. Çok da yani başka ya Tofaş alırdı ya Mercedes alırdı. Tam klasik Trabzonlu Karadenizlilik. Ya Tofaş ya Mercedes. Bir tane kendine Mercedes aldı. Arabasını çok seviyor. Kuyu başında o zaman tabii şimdiki gibi yok. Evlerde kapalı otoparkmış, evin otoparkıymış. Böyle şeyler yok. Sokağa park ediyorsun. Bu kadar araba da yok etrafta. Bizim tabii içimiz durur mu? Arabayı kaçıracağız illaki. Arabayı oradan çıkardığın zaman geri oraya koyamazsın ya biri arabayı park ederse diye. Önce arabayı çıkartırdık. Sonra taş dizerdik oraya başkası gelsin park etmesin diye. Ne olacak? Mahalle arasında caddeye in, orada gez. Yok işte dönerken acaba arkasını kaydırabilir miyiz? Onu öğren. Küçüğüz de daha. Gene bir gün kaçırdım arabasını, sokağın aralarında gezdim, caddeye indim. İşte Fenerbahçe'den döndüm geldim falan. Baktım araba da park etmemiş, taşları çıkardım. Arabayı aynı babamın park ettiği gibi park ettim. Babam geldi gene surat zincir, simsiyah. Eyvah dedik. Anladı herhalde. Anne tarafının hepsi arabacı, otobüs, kamyon, nakliye firmaları vardı. Biz tabii ta küçüklükten beri, 6 yaşından beri dayımızın direksiyonunda yani kucakta öğrenmişiz yani oradaki işte anne tarafım benim Düzceli. Düzce'deki evin önünde, Akçakoca'daki evin önünde top sahası vardı. Orada biz araba kullanmayı öğrendik çok küçük yaşlarda. Yani yetmezdi boyumuz, altımıza koyardık, minder koyardık falan. Babam bir geldi zincir gibi. Eyvah dedim ne oldu? Göztepe SSK'nın karşısındaki benzinci babamın arkadaşı sahibi. Hiç gitmez. O zaman tabii telefon yok. Ben ibre oynamış. Küçüğüz de cebimizde ne kadar para olabilir ki işte atıyorum bir para. O bir parayla gidip benzin koydum arabaya. Babam da o gün ziyarete gideceği tutmuş. Oğlum demiş işte senin hayta geldi. Lakabımız hayta kaldı. Senin hayta geldi bu kadarlık benzin aldı. Çocuğa para mı vermiyorsun? Sen deyince bu arabayı kaçırmama kızmayı bırakıyor. Arkadaşının ona öyle demesine. Ulan doldur depoyu babam verecek de gel ondan sonra karşımda öyle otur falan diye bir anımız olmuştu öyle. Öyle başladık. Sonra işte benim mesela ben şimdi evet arabamı severim. Kıymetlidir yani araba işte yıkatması olsun işte bakması olsun falan. Babam benim 10 katımdı ya o zamanlarda bile. 86 model Doğan aldı bu Doğanlar ilk çıktığı zaman. İlk geldi. İlk gelen arabayı aldı. Yani arabaya biz böyle falan otururduk böyle. Yok koltuğumu çekmeyin. Bir yere giderdik. Yok camı açmayın ses yapar. Ne zaman ben 306'yı aldım, Burak'la samimi olmaya başladık. Ondan sonra güzel bir 306 yapmıştık. O kadar çok düşürdük ki arabayı. 2 tane 306 vardı o zaman. Bir tanesi yine Özgür Antalya plaka getirmişti. 07 ZK 777. Çok düşüktü. GTI'di onun makinesi. 2 tane benimki metalik griydi. Onunla o şekilde Özgür'le de samimi olmaya başladık. Ama tabii Burak'la daha çok vakit geçiriyorduk. Şöyle söyleyeyim sana, 10 sene, 10-11 sene her gün beraberdik öyle söyleyeyim. Her gün beraber, bütün gün beraber geziyoruz. Tabii belli bir yaşa geldikten sonra hayatın akışı değişiyor. İnsanların işi gücü değişiyor, oturduğu yer değişiyor. Çok eski arkadaşlarımız. O şekilde girdik biz de piyasaya. Yani hem gazlama hem biliyorsun o zamanlar daha tesisat modası vardı ama o furyayı ben parçaladım diyebilirim. Çünkü o zaman 6985'ler, TSV woofer'lar, Pioneer'lar, Equalizer'lar falan derken ben bir başka boyuta geçtim. Başka bir büyük bir markayla. 90'larda biliyorsun yani şarkılar da güzeldi, arabalar da güzeldi. Biz otomobili aşık bir çocuktuk yani. Kıblemiz Fenerbahçe'ydi. Yani Fenerbahçe'ye çınarın altında oturmadan ve orada kabul edilmeden ve tanınmadan zaten caddede gazlayan bir insan olmuyorsun. Muhakkak Fenerbahçe'ye gitmen lazım. Bizim dönemimizde piramit olmuştu. Daha önce vardı şimdi belediyenin olduğu yer. O dönemde Fenerbahçe'de başlar. Bütün hikaye Fenerbahçe'de başlar. Hepimizin hikayesi Fenerbahçe. Orası kıbleydi. Biz yani 90'larda tek gidişti. Ortada da çınar ağacı vardı. Mutluhan'ın oradaydı. Şimdi yıkıldı o bina. Mutluhan'ın önünde de bir çınar ağacı vardı. Tekti. Cadde de tekti. Sahil yolu yapılmıştı artık yani. Zaten sahil yolu bizim başlayan pistimizdi. Aynen. Migros'tan başlamıyordu aslında. Bir uzun onu derdik. Uzun mu gidelim kısa mı? Migros'tan başlarsan kısadır Bostancı'ya kadar. Başlarsan, mobilden başlarsan Serdar abinin oradan uzundur. Ondan sonra o dönemdeki arkadaşlıklar bahsetmiştim
bahsetmişti, Selim de bahsetmişti. Abiler çok önemliydi, hakikaten önemliydi. Bizim için önemli bir figür vardı. Zeki abimiz vardı, Allah rahmet eylesin. Serdar abi çok önemli figürlerdi. Bunlar naif, kibar ve insanlardı, yardımsever insanlardı. Bizim de tam ergenlikten geçiş ve büyüme dönemimiz. Bu insanlarla büyüdük ve bu insanların bu kadar üst seviyede yardımsever, alçak gönüllü olması bizi çok etkiliyordu yani. Yani bize karşı değil, çevreye de karşı. Mesela Zeki abiyle otururduk Fenerbahçe'de. Garsonlara bile son derece kibardı. Bana çok enteresan geliyordu benim. Her çay gelişi teşekkür, şeker gelir teşekkür eder filan. Zeki abi çok üstte bir adamdı bizim görüşümüze göre. Çok etkilemiştir beni. Serdar abi keza anormal yardımsever, iyi bir insandır. Onun o seviyede olup bu kadar insanlara yardım etmesi filan bizi etkilemiştir. Bizim karakterimizde de yaptı. Etkili oldu yani geçişimizde. Onlar gibi olmaya çalıştık. Beni oraya çeken neydi? Bir kere çok güzel vakit geçiriyorduk gerçekten. Her şey samimiydi, yani bugüne göre kıyaslarsan her şey çok daha samimiydi. Arabalarla gazlamak bir adrenalin yarattı bende. O hoşuma gitmeye başladı. Ve tabii ki bahsetmişler sağ olsunlar. Tega ile acayip bir bağımız oldu. Yani araba sevmeyen demeyelim de hani öyle çok fazla bir çok fazla bir ilgim yoktu veya hani mesela bizim Burak'ın herhalde 92-93'ten beri başlangıcı var. Özgür'ün, Selim'in birazcık daha eski olabilir. Hani benim öyle bir temelim yoktu. Benim 97'de Burak'la, Özgür'le, Emre'yle, Selim'le, çocuklarla tanıştıktan sonra öyle bir şeyim oluştu. Sonra ben dedim ya az önce anne tarafım Düzceli diye. Düzce'ye bir benzin istasyonu açtı dayımlar. Dayım tabii beni yanına çağırıyor. Hani her tatilde, her boşlukta. Bir tane Tempra aldı. Dayım mesela arabayı istasyonda bırakıyor. Gidiyor. Lazım olur gece mece ama diyor bak diyor dikkat et falan. Hani ehliyetimiz var mı yok hatırlamıyorum. Biz tabii durur muyuz? Benzin bedava. Topuk İstanbul'a gece. Arabayı doldur. Düzce'den İstanbul'a gez. Gel geriye tekrardan sabaha karşı. 3 ayda böyle bir 30 bin kilometre mi 40 bin kilometre mi geçmiş zaman, şimdi yalan da söylemeyeyim. Öyle bir kilometre yapınca dayım da tabii arabaya binmiyor. Bir gün bir yere gitmesi gerekti. Bir çalıştırdı arabayı, kilometreyi görünce beni bir temiz benzetti. Ondan sonra götürdü arabayı sattı. Dedi yok sana bundan sonra araba falan diye. Gene hani okul zamanları gene döndük İstanbul'a. Rahmetli babam bir tane Doğan SLX aldı getirdi verdi bana. O moda o zaman lacivert Doğan SLX'ler. Sonra bir gün eve geldi, suratı böyle zincir gibi. Ne oldu baba? Ya ehliyetimiz var ya yok hatırlamıyorum. Bir arkadaşı görmüş beni arabayla gazlarken. Bu çocuğa demiş git demiş adam gibi bir araba al getir. Bari demiş yani bir şey olursa bu arabadan içinden demiş bu çıkamaz. Sonra rahmetli gitti bana Mercedes aldı geldi Ehliyetsizdim çünkü doğru. Ehliyet sınavına arabamla gittim ben. Kendi arabamla gittim. Ehliyetimi öyle aldım. Ehliyetsiz kullanıyorduk arabayı. O zaman yer yerinden oynadı. Tesisatı da 306'ya yapmıştık. Onun bagajına 2,46 santim Rockford bas koymuştuk amfilerle. 2000 senesinde 145.2 desibel çıkardık arabadan. Ben Bağdat Caddesi'nden geçerken insanların masaların üstündeki bardaklar kenara kayıyordu. Korkunç bir ses vardı. Öyle Emrahlarla da samimi olduk. Gazlama tayfasıyla Este Ya şöyle bir anım var. Bir gün beni polisler anons ediyor. Allah ben çünkü arabaya tesisat koyduğun zaman ağırlaşıyor araba. Yani gazlaman tabii o zaman teknolojisi çok farklı. Ya beni kim görse ya polis durdu senin arabayı Allah Allah diyorum hani gazlamadım kimseye bir şey yapmadım nedir? O zaman Fener yolunda C bölge amiri bir adam vardı. Adam tesisat hastasıymış. Adam ısrarla beni anons ettiriyor. O arabayı bulun. Adamlar beni Suadiye'de buldu. Ekip otosuyla adam geldi, arabama bindi. Beni 1 saat gezdireceksin dedi. Tabii öyle de bir anım var yani. O zaman tabii samimiyet çok farklıydı. Şimdi öyle bir şey yaşanmıyor tabii de. Çok enteresandı. Minikler sonra tesisat yaptılar benden sonra tabii. Ben 145'i çıkardım onlar ondan sonra Laguna yaptı ha. Evet. Gri bir Laguna yaptılar galiba. O da çok yüklü tesisat koydular. O da acayip çalıyordu o arabada yani. Ama tabii hepsinin başlangıcı kanka o Rockford'un o 46 santim basları. Ben zaten Ekrem o zaman Rockford ürünleri satıyordu. Bir de Acıbadem'deki Murat abi Berkayfe. O da çok eskidir. Hatta lakabı Deli Murat'tır. O yüzden onlar da Rockford'un bayisiydi. Yeni gelmişti Amerika'dan o Rockford markası ve çok acayip ürünlerdi. Onu tabii bilinçli bilerek o çünkü litre hesabı, kutu, desibel, amfiler mesela amfiler gerçek 45-50 watt amfilerdi ama gerçek 50 watt'tı.
Yok 1000 watt, 2000 watt öyle şeyler yoktu. Doğru sistemi koyunca çok acayip bir ses çıkmıştı o 306'dan. Çok acayipti yani, öyle böyle değil. Minikler yaptı. Sonra Raşit yaptı. Şimdi selam olsun. Onun Clio Sport'u vardı. Ona 4 tane 38 santim biz koymuştuk. O araba da çok acayip çalıyordu. Korkunç güzel arabalar vardı. Ondan sonra zaten o furya bitti. Tesisat olayı bitti yani. Kaç senesinde tanıştım? 90'ların başında tanıştım. Ama o zaman Bostancı'da oturuyorduk. Bostan civarında kullanıyordum araba. Çok caddeye inmiyordum. Sonra Kıbrıs'a gittim. Benim Kıbrıs maceram var. 91 yazında Kıbrıs'a geçtim. 90'ın ortasına kadar, 96'lara kadar falan hep oradaydım. 96-97'ye kadar. O arada sadece işte tatillerde geliyordum. Şubat tatilinde, yaz tatilinde falan geliyordum. Ama tabii bütün arkadaşlarım, çocuk arkadaşlarım burada. Ama işte en son 97'de dönüp, 96-97'de döndükten sonra bayağı aktif kullandım Bağdat Caddesi'ni. O dönemin ki o işte bir 30 kişilik falan bir gruptuk. En çok gezen tayfa oydu yani. O zaman çok geziyordum. Şimdi Rize'de büyüdüm. İlkokul, ortaokul Rize'de okudum. Araba kullanmayı orada öğrendim. Rize'nin şoförüyüm aslında ama Kıbrıs'ta çok geliştirdim kendimi. Yani Kıbrıs'taki o kısmetli bir adamdım. Şimdi Kıbrıs'a bir gidiyorsun. İşte 91 yazında burada Doğan L parasına orada 325'e biniyordum. Anladın mı? İnanılmaz bir araba skalası var. Bir yelpazesi var. Sana en son 96'da 97'deki evin kapısını söyleyeyim. Evde 4-5 kişi kalıyoruz. Kira kimin ödediğini hatırlamıyorum, bilmiyorum yani. Hep biz kalıyoruz evde. Düz ayak isteyen giriyor. 2 tane 325, bir tane Toyota Celica, bir benim Golf GTI. Sonradan işte Tipo 2000'i getirdim. Bir tane Calibra 4 çeker turbo. Kapı bu. Yani anahtarlar duruyor. Evin kapısı bu. Şimdi bu arabalar çok aşırı neşir olunca tabii İstanbul'a gelince İstanbul'daki arabalar kısıtlı. Farklı bir yere koydum kendimi, anladın mı? Farklı bir yerde buldum kendimi. Tipo'yu şey gibi kullanıyordum artık yani. O arabalardan sonra artık Matchbox gibi geliyordu bana. Hafif, her yere girebilen. Yani atıyorum yanladığın zaman kıçını geri alabileceğin, çünkü geri alamayacağın arabalarla gazlıyordum Kıbrıs'ta. Onun için ben biraz daha bizimkilerden şanslı görüyorum kendimi. Kıbrıs macerası benim için şoförlüğümün üstüne çok koydurdu. Yani bayağı koydurdu. Çok yakın arkadaşlarım ikisi. Şimdi mesela Serhat'ın bindiği araba UT olan ZZ1900 ve o da benim 92'den 93'ten beri arkadaşım. O arabanın ilk Almanya'dan gelişini biliyorum. İnanılmaz bir arabaydı o da. Ya buraya gelene kadar tabii Hakan onun canını çıkardı. En son canını çıkartıp gönderdi Türkiye'ye ama harika bir arabaydı yani. De o da o zamanın Kıbrıs'ın efsane bir arabasıydı. Sesiyle. Hakan da çok şiir gibi kullanıyor yani arabayı. O da destan yazdı yani Kıbrıs'tan. Kıbrıs'ta polisinden esnafın herkes bilir o arabayı. Öğrencisine. O dönem okuyan bütün öğrenciler bilir o arabayı. Arabanın fıtratında varmış yani. Ama tabii buraya geldiğinde çok bozulmuştu ya. Yani onun eskiden çamurlukları şişikti, arka çamurlukları falan harika görünen bir arabaydı. Kıbrıs'ta binlerce 325'in arasında tek başına ben buradayım diyordu yani. Bel altını griye boyamıştı Hakan. Füme griydi araba. İşte Mi 1900 jantlar. Şimdi öyle araba Ankara'da topluyor o arabaları. Öyle araba Ankara'da bile yok. O kadar güzel, düzgün araba Ankara'da bile vardır. Belki de benim gördüğüm yok yani. O sosyal medyada gördüklerim arasında o kadar iyi duran, tam böyle kaslı duruyor. Araba dedi kaslı durur. Bu RS6'ları falan değil, çok güzel duruyor. Çok kaslı duruyor çünkü. O da arka çamurlukları çok güzel şişmişti. Çok kaslı duruyordu. Plastik yeri falan biraz daha genişti normal 325'ten. Hani o ortam dışarıdan çok şey bahsediliyor. Hani bir araya geliyorlar, yarış yapıyorlar şey falan. Bizim arabayı tehlikeye at. Ondan sonra hala karı titresin. Ondan sonra sağ ol. Bir de TK'ya teyit geçsin. Hakan ol. Bağla. Gel baba. Güvenlik. Baba basın rahatsız ediyoruz. Basın rahatsız ediyoruz. Şu jopunu verir misin abi? Şunu bir joplayayım. Veya sen bir zahmet geçerken joplayıver. Arkadan şimdi araba koyacaklar. Hepinizin... Gidelim ya. Nereye doğru? Ben tadayım ondan sonra. Aslında öyle bir şey yoktu. Ben hiç yani en azından ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Yani
şeyler ilk başta bir bastırmış. Huysuzlar mı? İşte S'e çekiliyordu. S'ten sonraki sokağa çekiliyordu. Fener'de oturuyorduk. Bir araya geliyorduk. Sohbet ediyorduk. Güzel sohbet ediyorduk. Her şey daha samimiydi. Ondan sonra çıkıp arabayla tur atılıyordu. Ne bileyim, Bostancı'ya araba yıkanmaya gidilmesi bile bir aksiyondu. Faaliyetti ve güzeldi. Zevk alıyorduk. Ben de zevk aldım onlardan yani açıkçası. Yaşasın TG ve sempatizanları, çek bunu da. Babamın o arkadaşı gördükten sonra bizim Tofaş işimiz bitti. Babam gitti bir tane Mercedes aldı geldi bana. Bu nereden de buldu o zaman onu? Yani AMG şimdi çok bilinen bir araba. Benim arabam mesela hani 200'e AMG oluyor. AMG tamponu, jantı, mantı. Tabii şimdi bir gördüm onu. Sene 92 falan da herhalde. 92-93'tü veya o civar 94'te olabilir. Tam yani geçmiş zaman. Arabayı ben bir gördüm. Lan dedim bu ne güzel bir araba ya falan. Al dedi bunu dedi. Bari dedi gazlıyormuşsun duyuyorum. Kendine dedi bir şey yapmasın dedi ama dedi bunda dedi öyle şeyler yapmak yok. Adam gibi gez, bir ağırlığın var. Hani Mercedes'e biniyorsun artık falan diye. Baba dedim bu çok yakar falan. Tabii o zaman bizim kafada şimdiki gibi değil. Olan dedi buna dedi binen dedi bunun dedi yemini mi düşünür dedi. Bin lan dedi hadi dedi bizi kovaladı. Biz tabii şimdi bindik başladık gezmeye Mercedes'te. Arabaya bir şeyler yapmak da istiyorsun. Ama gazlama ile ilgili işte Burak olsun, Özgür olsun, Tuğberk bunlar çok özel adamlardı. Neden özel adamlardı onu da söyleyeyim. Şimdi günümüz teknolojisine bakıyorsun. Yani artık o kadar hata payı sıfıra indi ki atıyorum 150 ile bir yere giriyorsun. Arabanın o sistemi devreye giriyor, o fren basıyor, o 4 lastiği tutuyor bir şey bir şekilde duruyorsun. O zaman öyle bir şey yoktu. O zaman böyle arabalar da yoktu. Bu insanların özel olmasının sebebi çok düşük güçlü arabalarla çok yüksek güçlü arabaları geçiyorlardı. Yani Burak dediğin adam 1.4 arabayla yani ben bazı şeyler yaşadım. Ben sokakta insanlara anlatsam delisin derler. Kimse inanmıyor zaten ama ben birebir yaşadığım için arabanın içinde. Mesela Özgür'ü gazlatamazsın dediğin gibi. Arabada böyle müzik dinliyorsundur. Bir anda gaza basar delirir. Bir şeye takar kafayı. Ne yaptığını anlayamazsın. Burak öyle değil. Burak mesela sinir hastasıdır. Burak sabah 7'ye kadar takip eder arabayı. Onu kışkırtır. Eğer Burak bir yanlış yaptıysa gider arabasına çarpar. Öyle huyları vardır. Burak rahatsızdır. Özgür daha kontrollüdür. Bir de Özgür'ü gaza getiremezsin. Burak'ı da gaza getiremezsin ama Burak biraz daha sinirsel yatkınlığı olduğu için, rahatsızlığı olduğu için, onun öyle bir atraksiyonları olduğu için onun arabasının içinde çok değişik şeyler yaşadık yani. Otomobil kullanmasını ilk şeyde öğrendim. Babam öğretti. Daha yaşım 16 filandı. Bu eski Hisar topçular yok mu? Hani sağa dönersin aşağı inersin. Bir yol vardır gidişli geliş. O yol vardı fakat iskele yoktu. Düşün o yol pırıl pırıl. Sene kaç 90 filan. O yolda öğrendim. Babam öğretti bana. Ondan sonra tabii bir otomobil sevdalısıyız. Babam da tabii. Babam da otomobilci. Al sat yapmıyordu ama o da otomobil işindeydi. Yani severdi. Bizim ailemizin çoğu otomobili sever. Dolayısıyla oradan geldi. Tabii şey yoktu. İnternet falan olmadığı için biz dergilerle takip ediyorduk. O da bulabilirsen. Ya sonra çıktı oto haberler falan sonra çıktı. Sonra araba almaya karar verdiler. Sağ olsun valide orada etkili oldu. Yani öyle birinci merciydi. Ama tabii ilk etapta araba alınana kadar 2 sene biz araba kaçırıyoruz. Yani babam iniyor bir bakıyor araba yok filan. Ben alıyorum Renault 12 Station vardı. AL215. Tabii caddeye gidiyoruz.
yapıyor? Çekim yapmaya gidiyoruz. Ne çekimi? Araba O çekimi. sırada sen denk geldin, seni de çekelim dedik. Araba çekimi. He. İyi abi. Rastgele. Eyvallah, iyi akşamlar. Şimdiki gibi değil. Çok daha rahat değildi araba ama aldım mı 5-10 sene gidiyordu. Yani ikinci bir arabamı hiç düşünmedim. Ve o araba çok yeterli geldi bana. Ya tipo elime onu alabildim bir tek. En mantıklı araba oydu zaten yani. Türkiye'de yoktu ki atan öyle arabalar ya. Gerçekten yoktu. Şimdi mesela çocuklar da anlatıyor. Polis durduruyor. Bu araba ne diye falan soruyor. Çok başımıza geliyor. Beni de durdurdu polis. Kadrona baktı. 260 kadranlı bir araba. Şimdiki polislerin bindikleri arabaları biliyorsun. Evet. 260 kadranlı araba 95-96'da nerede var? Yani varsa da caddede çok az var. Polisin çevirme ihtimali de bir o kadar daha az. Atıyorum yani. Denk gelecek çevirecek. Ne yapacağız? İlk tesisat yapalım dedik. Kime yapacağız? Bizim Eko vardır, herkes bilir. Eko'ya gittik. Eko dedik buna bir tesisat yap. Rockford'un amfisi varmış Ekrem'de. Onu taktı. RCF baslar taktı. Arabaya bir tesisat yaptı. Yani inanılmaz bir ses çıkıyor arabadan. Ve yani işte o kadar da küçük şeyler takıyor ki bir tane bas takıyor, bir tane bir şey takıyor falan. Bir gün Ekrem'in dükkanında böyle oturduk, teybin sesini açıyoruz falan. Bir tane adam geldi. 560 seki var adamın ve adam öyle bir para harcamış ki tesisatına. Yani her şeyi yaptırmış. Bizim arabadan öyle bir ses çıkıyor ki gümbür gümbür böyle. Adam böyle yaptı. Yakarım dedi bu arabayı dedi. Tesisatını bana sat dedi. Yok dedim ya ne satacağım sana tesisatı falan. Araba geldiğinde jantları 15 AMG'ydi onun. Ya küçücük duruyor. O kadar imkansızlık var ki Atan o zaman. 17 BBS jant bulduk 4 tane. Lastik yok 17 lastik. Çünkü kimse 17 jant takmıyor arabaya. Batu diye bir arkadaşımız var. O nereden bulduysa evinin bir kenarına koymuş. Biz ilk başta o lastikleri taktık ama çıkma lastik. Atıl abi vardı bizim. Atıl abiyi aradım. Atıl abi dedim ben dedim böyleyken böyle 17 dedim jant aldım BBS arabaya. İyi yaptın. Lastiği nereden bulacaksın dedi. Dedim seni aradık. 3 ay lastik bekledim. Atıl abi bana Goodyear F1 belki de ilk takanlardan biriydim ben o zaman. Goodyear F1 lastik getirdi. O lastiği bir taktık. Arabanın tutuşu değişti, gidişi değişti. Ben diyorum ya yani evet ben o kadar çok gazlayan hani oraya gireyim buraya çıkayım tarzında bir adam değilim. Ben daha çok gezerdim. Uzun yol gitmeyi severdim ben. Kızıl Toprak BP'den döndük. Serdar abinin istasyonunun oradan. Fenerbahçe'ye girecekken en dıştan ben bir girdim içeriye. Serdar işte bizim. Yanımda oturuyor. Serdar böyle yaptı. Ulan dedi bu dedi nasıl girdin buraya böyle? Dedim lastiktendir. İşte F1 lastik o zaman. Yani düşünsene 3 ay lastik bekliyorsun ya. Yani onun gelme heyecanı var. İşte takınca nasıl olacak var. 17 jant. Şimdi her tarafta jantla dolu, lastikle dolu. Yani imkansızlıklarla yapılan şeyler çok fazla vardı o zaman. O zaman insanlar Rockford amfi diyorsun mesela o ne diyor? Şimdi herkes biliyor mesela. Biz o zaman Pioneer 6985 bulduk mu gözlerimizin içi gülerdi. S20 mi, TSS 20 mi ne bir Twitter vardı Pioneer'ın. Yok onun o kumanda, direksiyona küçük kumanda takmak falan. Yani bunlar acayip zevklerdi. Bostancı'da araba yıkatırdık sabahın 4'üne 5'inde. Orası o zaman 24 saat açıktı. Gidip orada son aksta bu böyle yok megahertzmiş oymuş belko cila mavi dök suyun içine onunla arabayı yıka falan. Yani çok güzel günlermiş o zamanlar. Şimdi yaş aldıkça biz anlıyoruz bazı şeylerin kıymetli, güzel olduğunu. O zamanki dostlukların daha farklı olduğunu esasında. Herkes bilir askere gidip gecenin bir körü sandviç yemek. Orada bir pilavcı vardı. Cemil'di galiba adı hatırlamıyorum. Cemil'e gidip pilav yemek. Yani şöyle Atan tabii ki de o araba yani bu yakada herhalde birazcık bu işlerle ilgilenen insanlar arasında bilmeyen yoktur. Yani öyle bir arabaydı ki o yani nereye gitse kafalar dönüp bakılırdı. Başına birileri üşüşürdü. Acayip sorular sorarlardı. Yani TG ile ilgili senin programları izlerken mesela şey geldi aklıma. Kendi kendime evde çok gülüyordum. En çok sorulan soru bana Atan 4 egzozlu da çalışıyor mu abi? Arabadan iniyoruz ya mesela.
çekin orada. Burası çok güzel oğlum. Çok güzel koyuyorum. Evet, oraya gidelim. Çok var. Bir tane mesela M5 anımız var Burak'la. Şimdi bizim günlük rutinimiz şöyledir. Sabah 7'ye 8'e kadar gezeriz. Biz eve giderken insanlar otobüs duraklarında işe giderler. Çocuklar servis beklerler. Biz eve gireriz. 2'ye 3'e kadar uyuruz. 2'de 3'te Burak gelir alır beni ya da ben onu alırım. Sanayiye gidilir. Sanayinin girişinde ayrancı vardı. O kadar çok soğuk bir ayranı satıyordu ki pilav yerdik, ayran içerdik. Sanayi turu ve gün başlardı. Tabii bizim günümüz böyleydi. Hatta Burak çok iyi hatırlıyorum. O kadar çok gazlardı ki ben kendim şahit oldum. Eve gelip elini yüzünü yıkadığın zaman yüzünden balata tozu çıkardı. Yani arabanın camları açık. Sabaha kadar farkında değilsin. Suratın kapkara olmuş. Yani biz bunları insanlara anlatıyor. Diyor ki ya işte nerede gazlıyorsunuz o kadar falan. Evet 25 sene önce bu kadar trafik yoktu. Akşam saat 9-10 dediğin zaman herkes evine gidiyordu. Gece 12'de bomboştu sokaklar. Şimdi tabii öyle bir gazlamanın mümkünatı yok. Zaten her yer, cezalar da farklılaştı. Tabii biraz daha yabani duruma düşüyor insan. Tabii o zamanki o şey çok farklıydı. Evet. Mesela Burak'la bir M5 anımız var. Burak'ta E34 525 vardı. Burak çok sever BMW'yi. İyi de kullanır arkadan itişi. Bir gece işte tam eve dağılacağız artık. Sabahın 3'ü mü, 4'ü mü, 5'i mi bilmiyorum. Tam ben arabadan indim bana dedi ki gel bir tur daha atalım dedi. Zaten meşhurdur. Hep insanın başına ne gelirse o son turda gelir. Ya Burak gidelim yatalım. Yok gel bir tur daha atalım. İyi bindik. Biz çıktık Caddebostan. Es'e yaklaşıyoruz. Es'i geçtik. AZK'ya döndük. Bir tane E39 M5 Alman plaka hiç unutmuyorum. Bizde E34 525 var. Bize bir teğet attı Atahan. Tam AZK'ya döndük sağa kıvrılacağız böyle. Ben görmedim, ben farkında değilim. Burak gördü herhalde, hatırlamıyorum. Çok oldu çünkü. Ya ben arabanın içinde yer değiştirdim. Herif o kadar yakın geçti ki bize. Bir de korktum yani çünkü bilmiyordum geldiğini arkadan. Bu bir takıldı peşine M5'in. O sağa doğru kıvrıldık. Deniz otobüslerinin oraya geleceğiz, sola döneceğiz. Burak dedim, yapma dedim. Bak yapma kanka dedim. Yok dedi. Herif de kullanıyor yani. Hani öyle altına M5'i almış değil. Arabayı tanıyan bir adam belli. Adam o viraja bir girdi. Burak o 5.25'le orayı bir döndük Atahan. Bak ben hayatımda çok korkmam. Çok da kaza yaptım. Zaten Burak'la da bir kaza anım var, onu da anlatacağım. Orayı döndük, yetmedi. O zaman balıkçılar falan vardı ışıkların orada. Orada geçtik adamı ve sola dönüş yeni başlamıştı. Yeni yapılmıştı o yol. Orayı bir döndük Atahan, tam yan döndük ve çıktığımızda polis kontrolü vardı. Ve biz yan girdik polis kontrolüne. Oradan çıktık, durmadık. Adamlar bizi durdurmadı. Nedense ya kaldırıma kaçtılar bilmiyorum. Tekrardan caddeye döndük. O Bostancı Köprüsü'nü geçer geçmez M5 geldi bizi durdurdu. İçinden Alman bir adam indi, gurbetçi. Adam geldi Burak'ı tebrik etti. Bak onu hiç unutmam. Burak'ın da buradan hakkını vereyim. Adam dedi ki ben dedi Almanya'dan geldim. 20-22 senedir BMW kullanıyorum dedi. Sen dedi bu arabayla dedi bunları yapabiliyorsan dedi. Bununla neler yaparsın düşünmek bile istemiyorum. O cümlesini hiç unutmam mesela. Burak da kibarca teşekkür ediyor. Aslında çok sinirlenmişti adama. Adama küfür ediyordu viraja girerken. Sonra adam onu onur edince biraz yumuşadı. Öyle bir anım var Burak'la yani. O Kıbrıs'ta başladı. O nasıl başladı biliyor musun? O konuda biraz şeyim var. Böyle göz zevkim iyi galiba. Bir de Max Power diye bir dergi vardı İngiltere'den çıkan. Her hafta, her ay Kıbrıs'a gelirdi o. Ve İngiltere çok güzel arabalar yapıyorlardı. Onlara çok bakardım. Hep hafızamda işte ne nasıl olur, jant uyumu nasıl olur, işte daha köşeli arabaya hangi jant takılır, hangi tampon alt takılır, hangi marşpiyer takılır falan. Golf'ü de ona yani ondan şey alarak yaptım tabii. Ama tipo tam yapılıydı. Yani tipo şu an bile hala olsa yani çok dikkat çekecek bir arabaydı. Yani şöyle söyleyeyim sana. Her şeyini yaptık arabanın. Arka difüzör, işte egzozlar falan koyuldu. Bir eksiklik var arabada arkada. Ya onun altına bir şey koymamız lazım. Ne koyabilirsin? Doğan Yeterliksin arka kanadı yok mu? Onu ters çevirip koyduk. Abi şimdi şöyle oluyor. O işler şöyle gelişiyor. Şimdi kaçırmalarda daha çok Maltepe içindeyim. Şimdi benim Fener yoluna gelmem lazım mevzuda. Yani ben aşağıdaki Anakent Lisesi'nden mezunum. Orada da arkadaşlarımız vardı. Onlar da Fener yolunda oturuyordu abi. Ondan sonra ben daha ehliyeti almadan babam bana arabayı aldı. Ben okula flaşla geliyordum. Büyük iş yani. Tabii herkes babasının otomobilini çalıyor. Bizim kendi otomobilimiz var. Yani büyük iş. Ondan sonra o sırada Meriç vardı bizim arkadaşımız. O da bütünlemeye kalmıştı. Galiba açıktaydı. İşte onunla samimi olduk. O da Fener yolunda oturuyordu. Şimdi Fener yolunda oturanların ve caddede oturanların şöyle bir avantajı var. Zaten işin içindeler. Biz Maltepe'deyiz. Dışarıdayız. Biz cadde kültürünü bilmiyoruz o zaman.
Dolayısıyla Fener yoluna geçmemle beraber arabayla da geliyoruz. Çocuklar da tabii bizi çok seviyorlar. Dolayısıyla kimse de araba olmadığı için popüler adam oluyorsun. Geliyoruz gidiyoruz. Orada Serhat'la tanıştım. Benim kopilotumdur o zaman. Ne yapıyorsa kendimize göre yaşıyoruz. Şey önemli abi. Sağ koltuğundaki adam önemli. Şöyle önemli. İşte tamam virajda teksin ama makas filan atarken adamın da görmesi ve şeyi lazım yani. Tabii. En azından sağ sol filan makasla yardımcı oluyor Serhat sağ olsun. Arkadaş olduk, dost olduk. Tabii kıbleye gitmemiz lazım. Fenerbahçe'ye gitmeye başladık. Sürekli işte şeye geliyoruz. Fener yoluna geliyoruz. Sonra Fenerbahçe'ye gidiyoruz. Tabii orada bir kalabalık hengame falan var. Hoş. Tabii ergenlikten çıkmışız, gençiz. Seneler 92 oldu. 92 oldu. Ben liseden mezun oluyorum. Sene 92 oldu abi. Şimdi otomobilciler de şuna ayrılır mesela. Bu çok önemlidir. Şimdi biz orada gaz sevenler, yarışanlar var. Otomobilini pırıl pırıl bakanlar var. Tesisatçılar var. Tesisat yaparlar. Bu adam sadece tesisat yapar. Bunların gazla işi yoktur. Otomobili sever, çeker, parıl parıl. Her zaman temizdir. Ben o tiplerden ben gazlı yandım hep. Bir de şey var, manitacılar var. Sadece bu manita işinde koştururlar. Otomobilleri iyidir. BMW'dir, Mercedes'tir. O işe bakarlar. Yani gruplara ayrılırız ama hepimiz arkadaşızdır. Benim arabam kirlidir, önemli değil. Benim arabam gitsin. Neyse flaşı alıyoruz. Tabii şimdi onlar benden daha bilgin. Ne yapalım, ne edelim? Egzoz takacağız abi. Hemen burada rally egzoz bayram vardı. Ansa, meşhur kafa. Bilir bizim çocuklar. Ansa bir küçük susturucu. Egzozu taktık abi. Güzel. Tamam gazlamaya başladık. Abi ilk kazamızı şeyde yap. Tarhan Lisesi'nin yanındaki Göztepe Parkı'nın duvarına çarptım. Dönüyoruz yani. Viraj girmeyi falan bilmiyoruz o zaman. Dönüyoruz. Neyse ona çarptık. Ha dedik bu böyle olmuyor. Yani oturup düşünüp buraya ne olur dediğimde gerçekten de Sebahattin vardı. VNA'de çalışıyordu o zaman. Bizim Burak İğdeci. Sebahattin VNA'de çalışıyordu. Sebahattin de bu işlerden çok iyi anlıyordu ve çok yardımcı oldu bana o çocuk. Onun sayesinde işte o zaman fiber camimiz vardı Bostancı'da. Bir de Göksu Evleri'nin orada bir fibercimiz daha vardı. Ona gidiyorduk. Ta oraya gidiyorduk işleri yaptırmaya. Ona gittim. Doğan Eksevisi'nin kanını götürdüm. Olmaz arkadaşlar dedi. Hep öyledir zaten bizim. Olmaz diye başlar. Olmaz dedi. Sonra yaptı sağ olsun. Çok da güzel oldu. Ya o arabada hiç böyle şu an çok fotoğraf yok araba. Tam anlamıyla en son yapı halinin fotoğrafı yok mesela. Ama şu an gözümde canlandırıyorum. Hala daha olsa hiç böyle sırıtan bir yeri yoktu. Hani böyle abartı dediğimiz hiçbir şey yoktu araba. Güzel yapılmıştı yani. Kim yapmışsa helal olsun. Güzel. Doğan zamanında başlayıp 200'e zamanında devam etti ama kökü Doğan zamandır. Yani hatta belki çoğunla da arabamız yokken de bile arkadaşlık. Yani işte Burak mesela benim çok eski arkadaşımdır. Ya hepsi arkadaşımız esasında baktığında ama hani çocukluk arkadaşı olarak işte Burak vardır benim kıymetli arkadaşım. Ya arabacılık öyle mesela
İşte Oğuzhan'ı çok severim. Çok iyi arkadaşımdır Oğuzhan. Oğuzhan acayip giderdi mesela o 106'yla, ondan önce o Renault'suyla falan. Yani bileği güçlü adamlardır yani bunlar da. Özgür'ün nasıl gittiğini biz mesela çok iyi biliyoruz. O S-viraja girmesi, oradan çıkması, o tipoyla yaptıkları falan. Yani bunlar gerçekten kabiliyet isteyen, kabiliyet ve yürek isteyen şeyler. Yani senin kabiliyetin vardır ama ya arabamı vurursam, çünkü diyorum ya o zaman ne böyle parça var, ne bir şey var, ne imkan var. Lastik 3 ay bekliyorsun yani. Arabaya gittim vurdun, hadi ne yapacağım? Bitti, bekle. O co-pilot arkadaşım bana diyor ki işte biz rallide şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Ya oğlum bak orası ralli ama cadde farklı bir kültür. Yani orada yaptığında burada yapamazsın. Buradakiler yeri gelir seni o rallide bile geçebilecek kabiliyetleri var falan. Bir gün denk geldi. Ben Özgür'ün Tipo'ya bizim arkadaşım bindirdim. Ben de arkaya oturdum. Özgür bir ese girdi. Birazcık da hani çocuğu korkutalım diye. Ya bir girdi. Oradan bir çıktı. Çocuk böyle yaptı. Bir yandan böyle tutunuyor. Bir yandan da böyle şeyi tutmuş. Abi ne olur beni indirin diyor ama bir yandan titriyor böyle. Yani Şimdi Fiat Stilo'yu yaptık Atahan. Gazlıyoruz, ediyoruz. Bir gece Burak yanımda oturuyor. AZK'ya döneceğiz. Ben de bayağı süratli girdim. Yani sağa açtım arabayı. 160 ya da 162 falandı. Tam hatırlayamıyorum. Burak dedi ki ayağını gazdan çekme kanka dedi. Onu çok iyi hatırlıyorum. AZK'ya döndük Atahan. Böyle araba tutundu. Bir yerde 4 lastikten kaymaya başladı. Çekmedim ama ayağımı gazdan, çıktık. Burak bana dedi ki o gece, bak dedi kanka dedi, bu arabanın limiti bu. Yani 160-162, daha üstünü deneme dedi. Çünkü biliyor ben kimse yokken yine onu deneyeceğim. Hatta gece onu eve bıraktım. O zaman da Levent Kunter iyi hatırlar. Marmaris'e tatile gideceğiz benim arabayla. Plan yapıyoruz işte. Herhalde olay ya çarşamba ya perşembe oldu. Biz de cumartesi Marmaris'e gideceğiz, yani sözleşmişiz Fenerbahçe'de. Eve bırakırken bana dedi ki bak dedi sen rahat durmazsın dedi. Zorlama dedi bu dedi. Yok dedim oğlum manyak mısın dedim. Yok işte dönmüyor araba, görmüyor musun falan. Ben ertesi günü döndüm tabii orayı. Biraz fazla hızlı girdim. 170 mi 175 mi de döner diye. Arabayı direğe vurdum, ters döndü araba. Tabii Burak'ı aradım hemen. Daha telefonu hiç açışını unutmam. Arabayı çaktın değil mi? Allah belanı versin dedi bana. Evet dedim, gel demiştim. Geldi, o zaman arabanın üstüne çıkmıştı. Bir fotoğrafı vardı ama evde duruyor mu onu bulmam lazım. Arabanın üstünde böyle Afrika'da aslanı avlayıp ayağını aslanın kafasına koyan tipler vardır ya. Böyle arabanın üstünde de bir pozu vardı Burak'ın. Onu bulursam sana göndereceğim. Ama bizim grubumuz çok iyiydi. Yani Emrah, Leventler, Fenerbahçe. Şimdi biz sokağa çıktık mı kimin nerede olduğunu biliyorduk. Mesela Levent Kunter nerededir? Fenerbahçe'dedir. Tesadüfte çay içiyordur. Emrah nerededir? Yıkamada KT'yi yıkatıyordur. Çünkü Emrah ruh hastası. Arabayı yıkatır, 2 saat sonra yine yıkatıyordur. Biliriz ki yıkamada Emrah. Özgür nerede? Gazlıyordur. Kesin şimdi bir yerde denk geliriz. Ben Burak'ı alıyordum zaten. Biz neredeyiz? Ya caddeden dönüyoruz ya Fener'e gidiyoruz. Gel zaman git zaman o rallici tanıştığımız abi geldi dedi. Seni şeye götüreceğim dedi, sanayiye. Bu da kırılma anıdır tabii. Hem Harun için hem benim için. Harun çünkü benim çok önemli bir dostumdur. Sanayiye gittik. Harun o zaman Ali Usta'nın yanında çalışıyor. Usta. Ondan sonra neyse git gel şey yaptık. Harun ayrılacak. Ford'da iş buldu. Dedim ki Harun ne Ford'u? Sen dedim kendine bir yer al. Bir kriko al. Bir takım al. Devam. Ben dedi caddeden sana arkadaşlar falan şey yapacağız. O da ona mantıklı geldi herhalde o zaman. Yani bu çünkü şeydir, Harun'un da kırılma noktasıdır. Çok önemli bir noktadır. Gel zaman git zaman işte Oğuzhan'ı yok, Murat'ı yok, o bizi tanıyanlar, eşler, dostlar araba kesmeye başladık. Yani egzozdan sonra arabamızı düşürdük. Güzel, arabayı düşürdük. Yine eksikler var tabii. Zaman içinde öğreniyoruz. Şimdi viraj nasıl girilir? Bunu nereden öğrenebilirsin? Senden daha iyi birinden öğrenebilirsin. O şeyde Serdar abi önemli bir mecraydı. Çünkü çok hızlıydı. Onda da 300C vardı. KCK 34. Çok hızlıydı. Anlattırıyorduk abi nasıl oluyor falan. İşte diyordu dış, iç, en kısa ve en hızlı gireceğin viraj. Yani en kısa mesafede gireceksin ve en hızlı gireceksin. Arabanın da merkez kaçtan minimum koruyarak gireceksin. Çünkü biliyorsun arkası kayar, önü kayar falan dönersin. Ondan sonra arabamızı düşürdük abi. Gece 3'lerde falan çıkıyorduk. Antrenman. Kendimize göre ne yapıyorsak işte. Sahil yolunda devam. Ya ben sana şöyle diyebilirim. Mesela mobilden dön. Virajları tek tek anlatırım. Mobilden düz gidersin. Ondan sonra Fenerbahçe girişinde bir sol vardır. Sol sert. Ondan sonra onu devam edersin. İş Bankası bloklarına oraya gelirsin. Hafif sağlıdır orası. Devam edersin. Düz şey vardır mesela. Yani büyük kulübe gelmeden bir sağ vardır. Tatlı sağdır. Orası tam gaz geçilir. Devam edersin. Tarhan Lisesi'ne gelirsin abi. Soldur. Hızlı bir virajdır. Dış iç yaparsan boşsa yol tam gaz geçersin. Sonra aşağı iniyorsun abi. İşte ağaçlık yere giriyorsun. O ağaçlıkta da mevzum var benim. Neyse ağaçlığa geliyorsun. Sağ vardır abi. En dıştan en içe ağaçların arasından da geçip en içe geçebilirsin. Mesela orada ince bir trik vardır. Eğer çok kalabalıksa trafik o zaman Maxim vardı.
Sağ kaldırım düşüktür. Bilir çocuklar. Sağ kaldırımdan geçip kaldırımın üstünden atlayabilirsin. Bütün trafiği aşıp mesela. Orada öyle bir şey vardır. Sonra sol sağ gelir. Hemen Maksim'den sonra sol sağ gelir. Sonra devam ediyorsun. Tatlı bir sol vardır şeyi şaşkına giren. Ondan sonra S'e gelirsin zaten. Bir sol sağda düzlük. Suadiye düzlük abi. Ondan sonra devam. Tam gaz ne varsa. AZK. Orası çok güzel bir virajdır ama AZK. En dıştan en içe girebilecek güzeldir. Ama oranın da bir tri vardır. Su akar abi. Yani onu Tuğberk demişler herhalde. Yani su akar. Bir an ters bakarsın yani. Ondan sonra tatlı sağ, Bostancı viraj son. Bostancı virajda geniş soldur. Oranın da triği vardır. Tam dış iç yapamazsın. Bir ortaya gelip bir daha çift çizgiyle girilecek bir virajdır falan ya. O zamanlar bunları çalışıyordum sürekli. Yani şöyle Kadıköy yakasında bizim çok eskiden Levent diye bir arkadaşımız vardı. Burada çok büyük firmanın sahibinin oğlu. Onda C kasa vardı. Onun arabasında sanırım 16 veya 17 vardı Mercedes'te. O da çok büyük bir jantı olduğuna göre yani o arabaya göre. Bir de ben 17 takmıştım. Lastiği yardım. Araba yatıyor. Yani stepne takamıyorsun arabaya. O halde araba. Gittik lastikçiye Abdülkadir Gök. Kızıl Toprak'ta. Dedi ki 17 lastik lazım. Araba ne dedi? Tipo dedik. Tipo 17 lastik olmalı dedi. Ya bir 20 dakika kavgasını yaptık. Ne yap? Sen bize lastiği söyle var mı falan diye. Tabii yok lastik o zaman. Nerede bulacaksın? Depodan getirtti. Yani ilk jantla başladım. Jant lastikle. Çünkü benim şeyim şudur. Hala aynı fikirdeyim. Arabayı gösteren ilk önce jantıdır. Sonra da plakasıdır. Yani plakası güzel olacak ve jantı güzel olacak arabanın. Büyük ve güzel olacak jantı. Onun için onlarla başladım ilk. Sonra işte tampon altlarını koydum. Sonra çok güzel E30'un marşpiyerlerini kesip koydum. O çok güzel oldu. Yani çünkü yuvarlak hatlıdır E30'un marşpiyerleri, orijinal marşpiyerleri. Onları koydum. En son işte ön kaputu deldim havalandırma için. Havalandırma koydum bayağı. Ama kesip koydum. Renault 19'un havalandırmasını koydum. Tabii düşürdük arabayı. Hadi düşürmek denmez o arabayı. Bir iki kere amortisörlerini kıra anlattı Burak zaten arabanın ne halde olduğunu. Yani aksarı böyle çalışıyordu da çalışmıyordu. Var kaç para? Ceren de yok ki. Kamera çekiyorsun ya. Ceren'imiz de yok. Karanlıkta. Çıkar mı diyor şimdi? Çıkar da oynaya çıkar. Hangi kelepçede? Bugün büyük kelepçeler mi? Giren kelepçeyle çıkan kelepçe birbirini tutmazsa nasıl olacak? Getireyim kelepçesi. Sahte mi? Şu. Diyorsun. Gene. Yok. Eyüp'ten hariç gene değil kelepçeler bunlar. Haşat mı? Yok ya abimden anlaştı diye. Abim kaç senelik manası var? Ne varsa ona kesti zaten. Olur mu abi? Doğanların, şahinlerin bütün şeyi buradan kesip. Kesmeyi kimse bilmez. Eski doğanları. Eski. Ben bunu ta bakayım 10 sene önce kesiyorum. 10-15 sene önce kesiyorum. Yüzünün ötelde yapıyorum. Çekmiyor ki. Çekiyor ya çekiyor. Çekiyor mu? Orada eskilerden araba var. Şahin. Çok eski. Resim görebilir misin? Allah Allah. Manyak makine. 4 milyon falan veriyor. Verirler 4-5'e verir. 405 güzel duruyor. Almadık o zaman gittik almadık. Ama çok ağır geliyor da yani. Ama motorun kuvveti. Ben sade yaptım makineyi. Şeymiş yani böyle kapatırken bir şeymiş. Adam motoru bozmuş değil mi? Atıyormuş hani. Oraya yaptırma derdi yok. Allah.
35'te geçelim. Düşürmeye korkan bana verip Özgür sen git getir diyordu mesela. Bir geliyordu araba yerde sürünüyor. Harun abi çok çekti benden canım. Olmadı Harun abi. Harun abi olmadı bir daha lift alalım. Özgür işim var. Dükkanımı meşgul etme. En son sonra da Nizam abiyle tanıştık işte. 98'de mi 98'de Nizam abiyle tanıştık. Nizamettin'le ama amortisörle. Artık ondan sonra bir evrim geçirdi tabii arabalarımız. Artık amortisör kesiliyordu. Dibine vurmuyordu. Ya kesiyorsun. Ya bildiğin yapılmayacak iş. Bir de öyle kullandığın bir arabada o kadar sorunsuz bir şey yapamazsın aslında. Dibine vuruyor amortisör. Yani viraja giriyorsun, araba bir esniyor, dibine vuruyor, dağılıyor araba. O Burak'ın anlattığında ben tepeye atlarken hafif bir sol ayak yapıp da oturttum arabayı, yine de tavana vurdu kafasını. Öyle sekiyordu araba. Dediği 3. kata çıkıyoruz diye, doğru söylüyor. 3. kattan alırlardı bizi. Özgür mü? Özgür ketumdur ya, evet. Huysuz kardeşim benim cevap. Özgür'e soru soramazsın, yanına yaklaşamazlardı Özgür'ün. Öyle meşhur bir arabaydı. Özgür'le tanıştık. Beraber vakit geçirdik. Arabanın içinde de çok vakit geçirince öyle acayip bir bağ oluştu yani. Anneme uğrayamadım, sana getirecektim ama sana getireceğim, hediye edeceğim. Plastik bir plakası vardır onun. Duvarımda asılıydı mesela o zaman. Öyle bir bağ oluştu ya TG ile. Çok seviyorduk yani. O değil. Düşenin dostu olmaz. Düşme sen de. Böyle tespit. TK lise 1090'a. Para bak. İsa'nın da bu bekliyorlar. Daha iyisini alamadı. Amerika'daki TK. Arabanın içinde her şey var. Her zamanki gibi tampon kırılmış. Abi 225 görüyor mu? Görüyor tabi, bak resimledik bile. Tur belki göstermek lazım. 190 nasıl geçiyor? Geçiyor tabi ya. Golf. Oğlum Alman yapmış. Yeğene bak. İki yaştaki fotoğrafı. İkisinden aynı kız. Şuna takıldım ya. Nasıl sikiyor amcam Galatasaray'da. Be. Bir fare kadar değerimiz yok ha. Bizim de sikemedik ya. Polis arabasının yanında fotoğraf çekti. Bu ne olmuş? 200 BMW 190 TK patlamıştı öyle. Ne bak? TK 525. Güzel bir laf ettiler. Kim söyledi hatırlamıyorum. Biz abilerimizi geçme kabiliyetimiz olsa bile geçmezdik saygıdan diye. Benim mesela Serdar abi çok sevip çok saydığım, işte o da Düzcelidir zaten. Hani gerçekten çok kıymetlidir benim için Serdar abi. Ben Serdar abi gibi araba kullanan, Serdar abi gibi efendi, Serdar abinin bende mesela çok şeyi vardır. Rol modelimdi neredeyse böyle. Onun o arabayla yaptıkları o 14 FZ vardı onda. Ondan önce KJK vardı. Ondan önce LN 777 plakalı Bordo bir tane 200S'si vardı, böyle düşürmüştü arabayı falan. Yani benim diyen Serdar abi gibi gidemez. Hatta benim mesela çok eski arkadaşımdır. Göztepe Sanayi'de elektrikçiydi bu. Elektrikçi Cengiz diye geçer. Cengiz bizden tabii yaşça çok büyük yani. Aramızda neredeyse 7 yaş falan vardı. Cengiz'in bir tane Alfa Romeo arabası vardı, kırmızı. Arabayı gören 124 taneydi, böyle yuvarlak farlı 4 tane. Ama Cengiz'in arabası 2000 motor, arkadan çeker, 4 tane Weber karbüratörü var. Ve Cengiz gazlarken arabaları hep sağına almak isterdi. O şeyin
Weber karbüratörün sesini duyurmak için. Gelirdik, o Suadi Otel'in önüne girerdi. Oradan bir başlardık dönmeye. Bir de beni korkutacak ya, koltuğun 2 tane vidasını sökmüş. Bir dönmeye başladık, koltuk böyle kalkınca ben dedim ki eyvah devriliyoruz ama nasıl dönüyor? Fırıl fırıl dönüyor böyle. Döndü. Ya hiç bak şimdi öyle tüylerim ürperdi yani o günleri hatırlayınca. Rahmetli Zeki abiyi çok severdim. Yani Zeki abinin kullandığı o motor, kullandığı araba böyle şiir gibiydi. Ya o bir araya gelmek, akşam neredesin mesela biliyorsun neredelerdir? Ya otelin önündelerdir ya işte bir öndeki sokakta bir toplanılmıştır. Oraya gidip orada oturmak, o muhabbet etmek. Hadi çıkalım bir tur atalım, dönelim Fener'de oturalım. Cebimizde para olmazdı. Sende kaç para var? 3 lira. Sende kaç para var? 5 lira. Toplardık parayı. Hadi gidelim yemek yiyelim. Zaten bizim hala daha aradan 20 sene mi geçmiş artık? 30 sene mi geçmiş? Kaç sene geçmiş? Hala gördüğümüzdeki samimiyetimizi devam ettirtebiliyorsak temellerin çok sağlam olmasındandır. Yani onun oyu var, bunun buyu var. Aman ben onunla öyle şeyler gereksiz bence. Yani bizim hala daha kaldığı yerden samimiyetimiz, dostluğumuz devam edebiliyorsa temelimizin çok sağlam olmasından kaynaklı bunlar bence. Etrafımızda hiç öyle egolu insan yoktu. Olsa bile egolu insan barınamazdı ki bizim içimizde. Çünkü kimsede ego yoktu. Benim Ersin diye bir çocukluk arkadaşım var. Ersin Amerika'daydı, geldi. Babası buna bir tane Mercedes aldı. Klasik bizim Karadenizli işi. Ersin de Amerikan arabası seviyor falan. Ya dedi ki babam dedi nasıl kandıracağız? Bari dedi gidelim Mitsubishi, Evo bir şey alalım. Gittik şimdi Ersin'e alacağız. Evo alacağız. Babası böyle yapıyor. Bu dedi niye dedi bu böyle de bu böyle. Baba dedi bu işte dedi daha değişik ya dedi. Satılmıyor diye de getirmişler. Evo aldırmaya çalışıyoruz. Oradan çocuk geldi dedi ki amca dedi bu dedi yarış arabası dedi. Bunu kullanabilecek mi falan. Eyvah dedim. Manyaklık ya. Maltepe'de ya Rahmanlar'da bir Shell benzin istasyonu vardı minibüs yolunda. Bir gün şansa orada durduk, kola aldık dolaptan. Atahan, hayatında ne kadar soğuk bir kola içebilirsin? Yani bir aklına getir. O içtiklerinin hepsini unut. Biz bu kadar soğuk kolayı hayatımızda içmedik. Yani kolayı dudağından döker, dudağın donuyordu. Biz Fenerbahçe'den hadi soğuk kola içmeye gidelim diye Rahmanlara gidiyorduk mesela. Öyle garip takıntılarımız vardı. Tabii hep 5 araba kola içmeye gidiyoruz. Şu Rahmanlar Shell istasyonuna. Yani işte o yolda giderken atraksiyon yaşanıyor, bir şeyler oluyor. Her gece bir atraksiyon var. Her gece ya sana ne diyorum sabah eve girdiğimizde şükrediyorduk. Ulan bu gece de başımıza bir şey gelmedi diyorduk. Şimdiki görüyorum da öyle dostluk, arkadaşlık yok denecek kadar az yani. Kayboldu gitti gibi bir şey. 90 ile 2000 arası bambaşkaydı. Yani insan kalitesi de çok farklıydı. O arkadaşlık, yani nasıl diyeyim sana hiçbirimizin arabası çok şey değildi. Öyle M3'ler, M5'ler dedim ya sana yani M5'e binmek muazzam bir şeydi yani. M3'e binmek mümkünatı yok. Ama işte bu dediğim saydığım insanlar o kadar özel yetenekleri olan insanlar ki 1.4, 70 beygir, 80 beygir Uno'yla Burak çok acayip şeyler yapıyordu. Yani ben hiç unutmuyorum. Burak'ın arabasının lastiklerini biliyorum. Bir arabanın lastiğinin yanağındaki teller dışarıda durur mu ya? Bu kadar mı arabanın lastiğinin yanağını yedin? O kadar mı yanladın? Uno 70 beygir, 80 beygir arabayla. Hatta Burak'ın meşhur lafı vardır. Ben sizin gibi arabanın sadece tabanını yemiyorum oğlum, yanaklarını da kullanıyorum. Boşa para vermiyorum. Onun öyle şeyleri vardır. Hırzına geçiyordu arabanın. Ama hakkını da veriyordu yani. O yüzden şimdiki teknolojik arabalar falan, şimdi millet paylaşıyor işte Instagram'da görüyoruz. Gazlama videoları, egzoz patlatıyor falan. Oğlum sen bir şey yapmıyorsun. Araba yapıyor zaten onu. Sen o zaman yapacaktın. O zamanki 70 beygir arabayla yapacaktın onları. O zaman tamam diyecektik. İlk tanışmadan sevmiyorlardı beni. Şimdi bilmiyorum, seviyorum tabii de. Tesisat olayı bizim Statü Elektrik vardır Bostancı'da. Çok eski. Bak onu herkes hatırlamaz. 95 ve öncesindeydi. O yapardı. Ben ilk tipoyu aldım. Kıbrıs'a yetişmem lazım. Arabayı da sipariş verdim Gürsoy Otel'e gelecek Bursa'dan. Metin'e dedim ki Metin her şeyi yap. Arabayı akşamüstü alacağım. Tesisatı koyacaksın. Yola çıkacağım. Kıbrıs'a gideceğim. Metin sağ olsun her şeyi ayarladı. Arabayı getirmez içine daldılar arabanın. İlk tesisatı o yaptı. Tesisat müzik dinleme zaten hastalık bende. Şimdi de mesela geceleri çıkar 2-3 saat yürürüm. İlla o kulaklıkta müzik dinleyeceğim yani. Müziksiz çıkıp yürürüm. Baktım pilim bitiyor, eve dönerim. Tesisat da işte sonra Ekrem'le tanıştık tabii Suadiye'de. Ekrem bizim çok yakın arkadaşımız oldu. Artık yani dükkan bizim diye Ekrem bugün bazuka koy. Bu akşam bazuka ile bir deneyelim. İşte ikili bir kutu koyalım Ekrem. Şu an film denesek Ekrem. Zaten işi bıraktı en son. Bizi de bıraktı, işi de bıraktı. O zaman Köksal'da vardı. Koni amortisör, kırmızı Koni. Aman yarabbim. Flaşa taktım. Ya bir araba bu kadar değişir mi? Amortisörü o zaman keşfettim. Ya amortisörün hakikaten ne işe yaradığını
Ya o kafa salan, arkasını salan filan flash oldu tabak. Ya acayip oldu Konya amortisörle. O da daha da hızımızı arttırdı tabii o dönem yani. Arabaya ulaşmak zordu ama 90'lar şöyleydi. 80'ler ihtilal sonrası Özal'la ithalat, ihracat başladı. Serbestiyet başladı. Dolar filan bırakıldı. Dolayısıyla otomobillerin girmeye başladığı bir dönemde. Biz son yerli otomobilciydik yani. Ondan sonra o dönem şeyler başladı. Honda başladı. Honda çok iyi arabaları vardı. Civic SI'ler vardı. CRX'ler vardı. CRX'ler zaten bizim baş şeyimizdi. Genç olduğun zaman sen de şey yaparsın. Bir maçta kuvvetsiz takımı tutarsın. İki takımı tanımıyorsan. Biz de kuvvetsizlik ya. Yani CRX seçmek, 1.9'da yarışmak falan iyi bir işti bizim için. Yani kendi rüştümüzü ispatlıyorduk. Yani mutluluk kesim vardı. Anlattığım gibi daha mekanik bir dönemdi. Sevgililerimize mektup yazdığımız dönemdi yani. Düşünebiliyor musun? Şimdiyle kıyasladığın zaman görüntülü aramadan neredeydi? Yani her şey manueldi yani. Daha güzel bir dönemdi. O dönemin ferahlığı da oydu. Mesela Mazda 323. O farlar böyle açıyor. Uf filan falan. Serhat'ın arabası öyleydi. Babasının arabası. Ya yani şeydi. Çok gösterişli bir arabaydı. Yani farları önden açılıyor filan. Acayip bir arabaydı. Yani hızla alakalı. Hızla bizim iki arabamız vardı abi. CRX'de 1.9 GT. Bütün mevzu buydu yani. En hızlı bizim hayalini kurduğumuz filan arabalardı. 92'de Flash en hızlı olduğumuz zaman. Flash'ın sonu da Oğuzhan kardeşimle oldu. O bir gece şimdi Fener'den çıktık. Biz de hep Fener'den çıkardık. Gazlayanın AK derdik. Kimse gazlamasın falan. Hep böyle küfür ederdik ama sonuçta muhakkak gazlardık. Öyle bir şey yok zaten. Gazlamaya çıkıyoruz ama kimse gazlamasın. Tamam dedik. Bir gün Fener'den çıktık Oğuzhan'la olan gece. Gecenin detaylarını hatırlamıyorum hala. Çünkü kafamı çarptım o gece cama. Çıktık Tarhan Lisesi'nin orada yanılmıyorsam bir BMW'li gruplar vardı. 82 falan BMW'ler vardı. 323 falan. Onlar da Ümraniye'den geliyor. Ustalardı yanılmıyorsam. Motor ustası falan yani. Arabaları da çok iyiydi. Onları gördük. Onlar da bir grup. Biz de bir grup. Onlar Fenerbahçe'ye yeni geliyorlar falan. Biz de oradayız. Yani sen nereden geldin oluyordu. Yani ondan sonra KR Murat 1.6 GTI vardı. Onda güzel bir arabası vardı. İlk yeşil yaptı Dodiklerin, sonra kırmızı yaptı. O zaman kırmızıydı herhalde. Neyse. O bir başladı. Bunların önüne geçti. Oğuzhan gitti. Sonra BMW'li grup peşlerine takıldı. Başladı şey yapmaya. İlk bir Maxim'in orada teker teker ben arkadan geliyordum. Geçmeye başladık. En son S'te geçtim birini. Ondan sonra düzlüğe çıktık zaten. Düzlükte ne varsa gidiyoruz. Benim yanımda Meriç oturuyor. O gün de şansa Serhat, benim kopilot dediğim Oğuzhan'ın yanında. Ondan sonra ya bazen ben Fenerbahçe'de ağacın altında arabama oturamazdım. Arabanın içi o kadar dolu olurdu yani. Benim arabam çok hayırlı işlere de sebep olmuştur. Yani şimdi Manita'ya gideceğiz. Babadan arabayı, Murat arabayı verir misin? Tamam abi filan. Yani Serhat'ı mesela evlendirmiştir. Düzlüğe çıktık abi. Artık BMW'ci arkadaşlar arkadaydı. Önde Oğuzhan'ı görüyorum. Murat da içeri girdi Suadiye'den. Sola döndü. Şimdi paçacım neci var. Oradan sola döndü. Oğuzhan da en sağda fren ışıkları yanıyor. Herhalde Meriç de dedi ki abi duramayacak herhalde o. Sen hiç kesme, kaldırma, güt. Kaldırma dediği iyi hızdayız. Yani minimum 170-180'lerdeydi. Oğuzhan bir anda el freni çekince biz Oğuzhan'ı aldık, o kaldırıma koymuşuz. O gece gittim. Gece hiç hatırladığım şu. Yani daha sonra arabayı gördüğümde o direksiyon dışa dönüktür. Ben onu içe çevirmişim. Cama kafa atmışım. Herhalde löpte bir oynama olunca ben o geceyi hiç hatırlamıyorum. İşte burnumda, kaşlarımda falan hala gecenin hatırası vardı. En son hastanede şunu hatırlıyorum. Koydular, örtü koydular. Dikecekler burayı. Şuraya koydular. Bir çift biter haroşe ör abla diyorum falan. Öyle espri yapıyoruz. Artık ya yaş 18-20 olunca hiçbir şey umurunda olmuyor zaten. Bu gözde bant, burun falan. Neyse bir gün yattık. Flaşta kaza yaptıktan sonra abi duramıyorsun. Renault 12 aşağıda duruyor benim o araba kullanmayı öğrendiğim babamın araba. Haydi ertesi gün Renault 12 ile çık gazla. Devam. Bir de Renault 12 çok enteresan bir arabadır station. Acayip bir yol tutuşu vardır. Ben onu iyi giderdim yani. Ben yanlamadığım için de yani yanlamayı sevmediğim için o düz gider. Yatar. Yani arabada böyle ters dönersin ama yine döner orayı falan. Renault 12 çok enteresan bir arabadır. Çok da anılarım vardır Renault 12 ile ALK 15'te. Anlatayım sonra gecenin hikayesini. Şimdi o gece, bunlar bizim Serkan diye bir arkadaşımız var. Burak bahsetti. O daha önceki plakasını bahsetti. US plaka E36 BMW'si vardı. Karşının Etiler bebeğin çocuğu. Çok da oralara hakim bir kardeşim. Çok da adam çok da iyiydi. Çok güzel bir siyah E36'sı vardı. Temelli garajda işte dodikleri falan yaptırmıştı. İstanbul'da öyle bir araba yok yani. Hastasıydım arabasının. Aramız da çok iyiydi. Bunun arkadaşı, Burak'ın da arkadaşı. Bir hafta sonra oturuyoruz Esviraj'dan. Çocuklar geldi. Arabaya baktılar. Ben de hemen geri çekildim. Benim huyumdur. Hemen
Ben arazi olurum. Arazi olurum. Kadeti anlatmışlar ya, kadet yarışını meşhur. Onun nasıl başladığını ben sana anlatayım. İbnelerin hiçbiri söylememiş. Araba S'te duruyor. S'te oturuyoruz yine TG. Arabadan sigara mı alacağım, üstüme bir şey mi ne alacağım Atahan, hatırlamıyorum şu an yani. Ama arabaya yürüdüm, arabayı açtım, arabadan aldım alacağımı, kapadım, kadet yanaştı. Açtı camı, göründüğü kadar gidiyor mu bu dedi. Olayın başlangıcı budur. Özgür de ileride, o 20-30 metre ileride oturuyor. İstersen gösteririz dedim, göründüğü kadar gidiyor mu gitmiyor mu. Kelimeler hala aklımda. Çocuk geldi dedik, sonradan işte yanına gittik falan. Bu dedi göründüğü kadar gidiyor mu dedi. Aslında çok anlamlı bir kelime değil. Göründüğü kadar gidiyor mu, götürebiliyor musun'a getirdi çocuk. Neyse biraz çocuk böyle ukala konuşmaya başladı. Ben dedi Serdar Sayan'dan hiç kimseyi tanımam burada falan. Ve hepimizi bir ezmeye çalıştı. Şey vardır. Şeye benzettim onu bak şimdi. Meşhur Kurtlar Vadisi'nin bir sahnesi var. Polat karakteri semt kahvesine girer. Elinde el bombasıyla lafı söyler, bombayı bırakır kaçar. Herkes de çil yavrusu gibi davranır. Bize yaptığı çocuğun aynısıydı. Geldi bizim psikolojimizi bozdu ve gitti. Dedi ki hafta sonu geliyorum, gazlayacağız dedi. Yani ne zaman gazlayalım falan dedik. Dedik ki hafta içi bu iş olmaz. Hafta sonu gazlayalım ve gece saat 2'den sonra. O zamanlar sahilde falan insan yok. Ben bir araba. Ve duymuş çok popüler bir arabaydı değil mi? Benle çok işi yok insanların aslında. Arabayı da hedef. Bayağı da kalabalıktı kullan işte 20-25 kişi vardı. Böyle herkes bir kaldı aslında. Kimse çok bir şey söylemedi çocuğa. Sonra cumartesi günü geldi. Şeye geçti. Kartal'da bir arkadaşımızın apartmanın altında bir tamirhanesi vardı. Gecenin bir yarısı oradayız. Gece saat 12.1. Herkes bir şeyler yapıyor. Bir hafiflesini temizliyor. Bir de paspasları söküyor arabadan. Ekran tesisatı söküyor. Burak diyor kabloları da sök, kabloları da sök falan diyor. Ben de bakıyorum böyle. Ama kalabalığız yine. 8-10 kişi varız. En son Burak dedi Clio Burak. Aklıma geldi dedi. Tiner dedi. Ne tineri oğlum dedim. Tiner koyacağız dedi depoya. Dedim durun. Dedim bu çocuk arabayı yakacak şimdi birazdan. Tiner miner meğer solventten bahsediyor. Ben de o konulara çok da hakim değilim. Dedim kardeşim bırakın. Adam dedim geldi bize meydan okudu. Biz bir şekilde bu işi kotaracağız. Bırakın dedim. Sökebildiğiniz sökün. Gidiyoruz dedim. Neyse geldik işte Burak'ın anlattığı gibi. Ondan sonrasında şöyle bir şey oldu bak. Serkan'a o yüzden anlattım sana. Bu atışma oldu. Bu bize meydan okudu falan. Ya Serkan'ı ben aradım ya Serkan beni aradı o hafta. Dedi ki Özgür dedi bak ben seni çok severim. Sakın dedi böyle bir şey yapma, istemiyorum dedi böyle bir şey yapma. Dedim Serkan niye, ne alaka? Dedi ki o dedi psikopatın tekidir dedi. Yani geçemezse dedi vurur dedi, ya sakat kalırsın ya ölürsün kanka dedi. Ben onunla da konuşacağım dedi, yapmayın böyle bir şey dedi. Yani çok tehlikeli bir çocuktur dedi. Oğlum ben zaten gerginim, beni daha ne geriyorsun? Daha da gerildim ben. Zaten yapmayacağım varsa yapacağım zaten bu işi. Serkan'ı dinlemedik, çocuk geldi. Özgür'ün meşhurdur kadet geldi karşıdan bir tane gazlamaya. Öyle olur böyle olur. Çocuk şey dedi. Ne koyacağız dedi ortaya. Ben de yanlarındayım. Arabamın anahtarını çıkardım. Arabam da kapıda duruyor o zaman işte Mercedes'i. Attım arabanın anahtarını, dedim ki araba burada dedim. Sana dedim en büyük iddia. Geçersen dedim alırsın dedim arabayı. Yani Özgür'ün o kadar onu geçeceğinden eminim ki ben. Yani imkan vermiyorum ya. O arabamı veririm demişti o zaman. Yani benim arabam dedim bu iddiada var. Yani ben Özgür'ü dedim hayatta geçemezsin sen. Ya düşünsene mesela 5 araba arkadan duruyoruz. Telefon var mı yok mu o zaman hatırlamıyorum. Yolu kesiyoruz böyle ki işte ön boşalsın. Böyle trafik de yok şimdi tabii o zaman. Ya o gece Burak vardı galiba Özgür'ün yanında onlar gazlarken. Bir şey olmadıysa caddede kolay kolay bir şey olmaz. Yani o gece böyle keşke şimdiki imkanlar olsa da işte telefonla onları çekebilsek, o heyecanı yaşayıp işte seyrettirebilsek arkadaşlarımıza, işimize, dostumuza ama tabii. Onlar 3 araba geldiler. Yanına onun işte gözlüklü hafif kilolu bir çocuk ben oturacağım dedi. Ben onu co-pilotuyum dedi. Ben de bizim Burak'ı koydum. Yalnız zaten başka kimse binmek istemedi arabaya. Burak geldi işte kalktık. Atan kalktık ya. Şimdi bizim arabada 150 beygir işte. Onun abi o zaman ona çip yapmıştı. Yine 150 beygirdi fark etmez. Anladın mı? Filtre taktın falan. Filtre taktın, çip yaptın ama onun abini yaptıktan sonra bir tık daha araba daha rahat çeviriyordu ama ne yaparsan yap yerli üretim bir tip o. Anladın mı araba? Herifin kadet. Bildiğim de araba. Kıbrıs'tan tanıyorum arabayı yani. Çok yakın arkadaşım da Vauxhall'u var aynısını. Kalktık. O Bostancı şey yok mu? Cep, İspark'ın olduğu yer. Oradan kalktık. 1-2 dediğinde ben onun art tamponunu görmeye başladım. Açıyordu yani yavaş yavaş. Tedirgin olmadım. Bak samimi söylüyorum olmadım. Niye biliyor musun? Yani ne olursa olsun o virajda kendi kendime konuşmalarım vardır benim. Onu söylemeyeyim sana gülme de. Dedim ki sola döneceğiz. O içeride. Ben dışarıdayım. Hafif böyle bir sola döneceğiz. Onda limitör var galiba. Arkası hala sol lastiği galiba kilitledi. Kilitleyip hafif yanlayarak girdi. Dedim kendi kendime gazı kesersen dedim inşallah sağ bacağın kırılır dedim. Hiç kesmedim gazı. Öyle komple girdim. Yani farlarımı görüyordu artık beni. Döndük. Bir daha da kesmedik. Oraya döndük. Sonra o zaman Bostancı kokoreççilerin orası yine buydu. Evet. Oraya döndük yine kompleyen. Sonra işte 2 bitti. Ben kilometreleri hiç vermeyeyim sana. O tepeye doğru gittik. Tepeyi de atladık. Orada işte Burak'ın ensesi vurdu tavana. Burak da benim bacağımdan
bacaktan tutuyor. Burak beni normalde de hep gazlarken Burak genelde benim o zamanlar ya Emrah uğur yanımda ya Burak uğur. Genelde de Burak uğur. Şimdi Burak o zamanlar 120 kilo falan. 100 küsür kilo herif. Oğlum ben 55 kiloyum. Tutunamıyorum ki arabanın içinde yani. Gazlıyoruz da araba bir yana gidiyor, ben bir yana gidiyorum. Burak devamlı benim o parmakları da bu kadardır. Devamlı bacaktan tutuyor, bir de sıkıyor. O sıktıkça ben de gaza basıyorum. Oğlum sıkmasana diyorum, gaza basıyorum diyorum. Tutunamıyor o da zaten. Ne yapsın çocuk? Neyse bak Burak, bir iki şey daha vardır Burak. Anlatırım sana. Çok korkusuz bir çocuk. Ya bana çok güvenirdi veyahut da genel olarak da korkusuzdu. Hiç benim yanımda kanka yavaş dediğini duymadım. Ki kelle koltuk gittiğimizde bir iki yer var. Bir tane fuara giderken Subaru ile kelle koltuk gittik. Böyle gazlarken kelle koltuk gittik. Yani hiç ikisini de unutmuyorum. Burada kelle koltuk aslında da burada çok değil. Niye biliyor musun? Ya ilk sol virajdan sonra öne geçtikten sonra ona geçirmeyeceğimi ben zaten biliyorum. Yani kendimi tanıyorum artık. Yani bir şey yapar. Yine geçer ama yine ben bir yer bulurdum ona. Çünkü orada kendini geçiren adamdan çok büyük bir şey çıkmaz. Yani düşünsene gazlıyorsun. İlk virajda virajın dışından seni geçiyor adam. Demek ki sende okumaş yok. Ya varsa bile demek ki bizim dengimiz değilsin. Yani ukala olmasın değilsin yani. İlk virajda bir araba senin yanından yan geçiyorsan çok saçma yani. Hiç anlamazsan bile mantık geliyor mu sana? Neyse işte Suadiye bitti. Erenköy bitti. Ben hala gazlıyorum. Yanım sönüyor. Ama her yerde birisi var. Ali Sağıroğlu bir yerde duruyor. Rahmetli Egen Murat kardeşimin şeyde duruyor, BP'de duruyor. İşte Batular falan bir yere dağılmış. Herkes bir yerde duruyor ki çok acil bir şey olursa atlayacaklar. Yol kesecekler. Çıkan olursa ki gece saat 2'de o zamanlar. İncin top oynuyor. Yok canım insan yok. Şeyi hatırlıyorum artık Selamçeşme civarlarında bana Burak dedi kanka yani hiç duymayacağım bir laf. İstersen de yavaşlayalım. Çünkü gelemiyor galiba dedi arkadan. Ben tabii şeyi aldım ya. Gazı aldım ya. Yok canım gidiyorum ben. BP'ye geldik. BP'ye döndük. İşte Murat rahmetli başladı selektör yakmaya bize. Tam karşıya çekmiş böyle. Allah rahmet eylesin. Çok acayip bir çocuk. Çok da iyi yer bakılırdı. Çok iyi yer bakılırdı. Döndük sahile. Sahilde de gazlıyoruz. Yani ben de farklıyım artık gelemediğin arkadan ama yani benim amacım ne biliyor musun? Eşeğin bir tarafına sokmak yani çocuk. Çünkü çok üstümüze baskı yaptı. Bütün caddenin çocuklarına laf söyledi, gençlerine laf söyledi. Bizi hakir görmeye çalıştı. Neyse geldik. Polisler tabii. Arabaları sakladık. Adile geldik başka arabalarla. Çok sonra. Yani ben sana söyleyeyim rahat 45 saniye sonra geldi. Rahat 45 saniye sonra. Yani bir dakika yoktur ama 30 saniyede değil yani. O arada geldi. Biz atıyorum Caddebostan'dayken o Tahran Lisesi'nin orada falandı büyük ihtimal. Geldi bir iki tane ilk önce saçmaladı. Evet. Yani net hatırlamıyorum biliyor musun? Şimdi şöyle bir şey var. Ben Rizeliyim biliyorsun. Bizim oranın çok da sevmediğim bir huyumuz var. Bizim göz kararması diye bir şey var bizde. Bizde bazı durumlarda gözümüz kararır, hiçbir şey görmeyiz. Hiç de sevdiğim bir şey değil. Hiçbir işine yaramaz. Hayatın hiçbir döneminde karardı göz. Hatırlamıyorsun. Hayır, hatırlamıyorum. Yani bazı noktaları hatırlıyorum. Şimdi rahmetlinin bize selektör yaktığını hatırlıyorum. Selektör yakıp korna çaldı. Onu hatırlıyorum. Ama diğer yerler çok yok bende. Şalter kapandı tabii canım. O halde olmazsan zaten o farkı da atamazsın. Korkarsın çünkü yani insansın. Ya kim diyorsa ben korkmadan kaldım. Öyle bir şey yok. Korkuyorsun. Şimdi o bizdeki o damar o korkuyu atıyor sende. Ben çok samimi söyleyeyim sana. Arabada inip de bacağımı titrediği çok zaman hatırlıyorum. Arabadayken hiçbir şey yok. Hiç korkmuyorum. Arabada iniyorum. Ne yaptım ben deyip bacaklarım titriyordu. Sonra geldik. Çocuk geldi. Şimdi ne diyeceğimizi de bilmiyorum. İlk önce Atilla, Ali o ikisini hatırlıyorum solumda. Çocuğa baskı yapmaya başladılar. Ne oldu falan diye. O zaman zaten 20'li yaşlardayız. Ne oldu falan diye. Ama herkes gerildi. Sonra çocuk en son dayanamadı. Ben de aşiret çocuğum. Benim de üstüme gelmeyin falan. Benim de bir şey yapmam lazım. Çünkü çocuk geldi. Bayağı laf söyledi bize. Dedim ki al arabanı dedim. Benim dedim senin eski arabanı bir laf sokmam lazım çocuğa. Çocuk dedi ki yarış günü bir şey koyalım dedik. Gazlama günü. Yarış değil gazlama günü. Bir hafta öncesine konuşulmuştu. Ciddiye bindiğince iş anahtarımı koyuyorum ben dedi. Ben de koyuyorum. Atilla dedi ki ben de koyarım dedi. Atilla da 200E var o zaman. HY plaka. Ya Atilla nasıl koyuyorsun bir daha bendeki baskıyı düşünsene. Benim hatırladığım orada çok net değilim. Burak da koydu anahtarını. Bizim HGF de ben de bir koyarım dedi anahtarımı diye hatırlıyorum. Ama net değilim orada. Şimdi çocuğa da ya ne diyeceksin ki arabanı getir. Dedim ki benim de senin eski arabanı iş bakıyorum. Ha kardeşim arabanı git. O gün bugünden sonra Serkan'la da konuşmam hiç. Büyük ihtimal o olaydan sonra Serkan'la çünkü peki sen şey çok yakın. Orada. Serdar abinin de bir daha... Burak'ın dediği gibi. Bak Burak'ın kelimesi. Ne dedi Burak? Aynen öyle dedim. Bir daha dedim Serdar abinin adını sakın ağzına alma. Onun demek sebebi şu. Yani Serdar abi benim çok yakın abim yani. Onun adına bir şey söylemek değil. Ya sen daha bizle baş edemedin. Serdar Saran kim? Anladın mı? Yani o bizim abimiz, bizim büyüğümüz. Bizden daha iyi biliyor bu işi. Sen bizle baş edemedin. Sen onun adını nasıl ağzına alıyorsun? Sen daha onun çırağıyla baş edemedin yani. Anladın mı? Öyle gitti. Mesela Onur benden yanlış hatırlamıyorsam bir yaş küçük olması lazım. Ben 77'liyim, onun 78'de olması lazım. Ahmet Şimşek'ten ortaokul, lise ve üniversiteden de arkadaşım. O da değişiktir Onur'da. O da güzel araba kullanırdı. Beraber okula giderdik onunla. Tabii Özgür'le, Burak'la, özellikle ikisiyle çok, yani onların arabasında çok vakit geçirdim. Yanlarında çok oturdum. Yani Özgür'le ilgili çok
anlatmışlardır ya. Özgür gerçekten o işe yeteneği olan, cesareti olan, acayip soğukkanlı olan, yani bence en büyük özelliği oydu. Çok soğukkanlıydı. Bir gün Emrah'la yemek yiyoruz. Caddebostan'da Samsun Pidecisinde. Tolga Savacı geldi. Emrah'la kalktık, TG'ye sevgiler diye imza aldık adamdan. Ya öyle bir manyak. Öyle bir şey oluşmuştu Tipo'yla. Köfteci arabasını çeksene. Dürümcü bağla şuraya çek, şurayı. Nereye? Egzozu oğlum, egzozu atıyorum. Alo, Özgür. Bir yerde duralım, bir santim ben geçelim. Ya orada duracağız ya. Ben durayım, Allah durayım. Ondan sonra öbür geçecek. Ben bir tur geçsem orada. Bu şey yap. Buradan geçtikten sonra o araba öbür tarafa geçecek, oradan bir daha. Bu taraftan şey çıkıyor zaten. İkinin ortası, üç artık devam ediyor. Tamam. Ben üçü çok güzel kazandım. Artık şurayı dişine duralım ya. Evet. Yapma ya. Güzel şöyle duralım. Selim. Selim. Unutma. Yok. Ben bu şeyleri bırakıyorum. Girerken solda. Ve bizim halledeceksin. Ben sağda bırakacaksın. Bu aradan geçecek. Bak sana bir anda anlatayım. Bizim Emrah Taştan'la galerimiz vardı. Tabii yıkamamız var, galerimiz var derken bütün arkadaş grubumuz hep bizle beraber oluyordu. Yani gün içinde arabasına binen bizim dükkana geliyordu, oturuyorduk. Tesisat dükkanımız vardı. Ekrem, o da o tayfanın içindeki en iyi tesisatçıydı yani. O zaman sokağın, caddenin en iyi tesisatlarını yapan Ekrem'di. Ondan sonra mesela bir gün bir şakamız var. Burak Emrah'la planlamıştık. Burak 5.25'le gelmişti. Emrah'a ben dedim ki şunu lafa tut da dedim. Arabanın lastiklerine şey süreyim. Silikon süreyim. Şuradan da gaz veririz yanlasın. Hani kaza yapsın istiyoruz herif. Yani anladın mı böyle? Emrah da tamam. Neyse lafa tuttuk Burak'a. Burak'ın lastiklere sürdük. Bir de gaz verdik. Hadi Burak şuradan bir yanla kanka bizi kırma falan. Tamam falan dedi böyle bindi arabaya. Sonra pişman olduk. Ulan dedik arabayı çarpacak şimdi falan. Ya bir yanladı o minibüs yolunda. O arabanın arkası önüne geçecek neredeyse. Yine kaza yapmadı herif. Yine topladı bir şekilde. Yola devam etti. Sonra tabii kızmıştı bize ama öyle de güzel bir anımız var yani. Ne yaptı etti yine o arabayı topladı yani. Olmadı. Yine de o arabayı çaktıramadık adama yani. Öyle de güzel bir anımız var. Babamın bir tane ustası vardı Kerim abi. Çemenzar'da ortada lastikçi vardır. Onun sağından girince ışıklarda önceden soldaydı. Babam arabalarını hep ona götürdü Kerim abiye. Ben viraja girmekten sol amortisör kulesi açılmıştı arabanın. Kerim abiye götürdüm arabayı. Ya niye götürüyorsun ki Kerim abiye? Düşünsene işte yani. Tabii babamızın haberi oldu. Rahmetlinin. Bir fırça. Ben dedi yaptırmıyorum. Git dedi nereye yaptırırsan yaptır. Özgür Bostancı Sanayi'de gitti. Özgür yaptırtmıştı onu da gene. Ondan sonra eve geldik. Ne biçim adamsın, bu arabayı ne hale soktun, biz sana ağır araba aldık, bin adam gibi git diye. Ya ondan sonra işte bir kendime 106 GTI aldım kırmızı. Ona fazla binemedim. Sonra bir tane 306 GTI'ye bindim. Hep kısa süreli bunlar ama yani 106 GTI de şöyle, babamın bir arkadaşı Peugeot bayisi oluyor. Ben de gittim yanına, kapının girişine koymuşlar 106 GTI. Bu dedim ne güzel bir araba ya falan yaptım. Böyle anahtarı fırlattı. Gerçekten hatırlamıyorum. Cep telefonu var mı yok mu? Muhtemelen babamı evden de aramış olabiliriz. Veya iş yerinden aramışızdır. Şeyi duyuyorum ama. Babama diyor ki ben diyor arabanın anahtarlarını verdim. Diyor ki nasıl verirsin oğlum diyor yani adam diyor ödeyebilecek mi? Oğlum diyor ben diyor onun diyor babasını tanıyorum diyor. Bana ne diyor? Ben diyor babasından alırım diyor. Binsin arabayı falan. Tabii arabayı bizimki bir gördü. Bu ne dedi? Şeytan arabası gibi dedi. Yok dedi buna dedi binemezsin dedi. Tabii Mercedes'ten sonra öyle bıraktık ondan sonra. Sonra işte ne oldu? Ben kendim çalışmaya başladım. Kendim çalışıp kendime işte arabalar almaya başladım. Onları yapmaya başladım. Biraz daha böyle işte yok jantını değiştir bilmem ne. Ama evet yani
Caddeye hep bir inme vardı. Biz o şehir efsanesiyle büyüdük. Bağdat Caddesi'nin anahtarında gazlama var, anahtarında yarışlar falan ama hiç görmedim, duymadım da. Yani duydum da efsane, şehir efsanesi. Ben yaptım diyen bir sürü tanıdığım var benim işte. O zamanın pilotları Zorti Bülent, Zeki Yalçın, Serdar Seven bir sürü insan var. Kaplan abi, bunlar o zamanın iyi caddecileri yani. Hiçbirinden duymadım ben. Özgür biz anahtarını gazladık demediler. Bize nasip oldu. Yani altında kalmamam lazım. O baskının altında kalmamam lazımdı. Oradan iyi çıkarttık kendimizi. Ki ben sana bir şey söyleyeyim, o kadar ukala davranmasaydı bence daha çok şanslılardı. TG'yi evet. TG'yi şöyle, TG Emrah'la beraber TG derdik böyle hep. Ne bileyim arabayı yıkatmaya gidiyoruz. TG yanıyor yine. İşte ne bileyim gazlıyoruz. TG ateş ediyor yine. TG oradan çıktı aslında. TG programda biri söylüyor zaten. TG nereden? TG buradan çıktı. TG 5890 aslında. Evet TG benden çıktı. Şey diyemiyorum. Yapma ne diyemiyor. Herif diyor ki niye böyle yaptın? Ulan babam mısın? Sana ne? Böyle konuşuyor ki. Fırçalıyor mu ayaküstü? Fırçalıyor herif ya. O böyle olmaz ya. Nasıl olurmuş Selim? Ondan sonra niye böyle yaptınız, niye şöyle yaptınız dedi. Ondan sonra girdi zaten. Ben de Doğan vardı, şanzıman yaptım, motor yaptım diye. Belli de oradan öyle bir şey. Altyapı hazırlıyor. Bu kadarsın ya. 15 kişiden soru çıkmadı mı Selim? He? Önü? Sonra sıyırdı kendini. Sağlıdan abi bir şeyler dedi. Ben de gidiyor sağlıdan. Baktım bağlıyordu bana. Ben de yemedim ya. Bende hiç alakası yok arabanın. Tanımıyorum ha. O da şöyle oldu Atahan. O büyük Gölcük depreminden sonra tabii insanlarda bir travma oluştu. Biz de 2000 yılında o tesisatlı arabayı yapınca 306'yı, ZR'yi, yani hani diyorum ya tesisat şeyini parçaladık, başka bir akım başladı. Bu pandizot üstündeki kolonlardan bagaj sistemine geçiş benim arabamdır. Tabii insanlar bilmiyor. Yani öyle bir sesin çıkabileceğini, öyle bir desibel basıncın. Şimdi insanlar hep kolonlara, TSS-20 Twitter'lara alıştığı için seçim otobüsü gibi geçen arabalardan bir anda böyle güç, yani uzaktan bir gümbürtü geliyor ama göremiyorsun. Çünkü çok uzakta araba, yani çok ciddi desibelleri yakalamıştık. O bir gece hiç unutmuyorum. Küçükyal'da alt geçitte arabayı durdurdum. Yanımda da bir arkadaşım var. Arabanın kapılarını açıp hani bir deneyelim dedik. Son ses, tünelin içinde nasıl bir basınç oluyor. Gece de geç, saat 2-2.30 falan. Neyse ben müziği açtım, başlattım. Korkunç bir ses tabii, yer sallanıyor baslardan. Neyse sonra kıstık, aa ne güzelmiş falan, bindik arabaya. Tam böyle Küçükyol tüneli çıkarken insanları sokakta gördük. Pijamayla insanlar sokağa atmışlar kendilerini. Şaşırdım, ne oldu falan deyince, ya demin deprem oldu işte, camlar sallandı. Avize oynadı falan, korktuk, yine sokağa indik deyince çok utanmıştım o gece. Hiç, çünkü aklımın ucundan geçmedi öyle bir şey olacağı. Tabii o saatte insanlar uyuyor. Bir de çevresel de sessizlik var. Yani gece 2.30'da 25 sene önce ses yoktu. Çıt çıkmıyordu. Tabii o gümbürtüyle, o basınçla camların titremesi kötü bir... Yani çok utandığım gecelerden biridir o da. Dolayısıyla flash da bitince bizim 205 aşkımızdan dolayı işte bir 3 rally aldık. Aşk yani. Bir kızı seversin, hayal edersin, o yani 205. Aşk bak her yerde görüyorsun biz 205. Aşkımız bizim. Ha şöyle bir aşktır 205 aşkı. Genelde bunu kullananlar bilir. Selim'in de çok 205'i oldu. Kadını çok seversin ama problemlidir. Problemleriyle seversin. Yani öyledir. Problemli bir aşk gibidir. Motor bozulur, motor biter. Ya ben en son 1.9'da 120'yi falan geçmiyordum. Her an bir şey olabilir. O psikolojiye sokmuştu 205 ama çok büyük aşkımızdı. Neyse ondan dolayı bir rally'e koşarak aldık. Bir de çok spesiyel bir arabaydı. Önünde Talbot sticker'ı falan vardı. İçi deri döşeme, koltuklar Talbot. Ama tamamen rally için yapıldığı için manuel falan da şeyler. Elektrikli değildi. GT'lerde elektrikliydi. Onu aldık abi. O da çok enteresan. Bizim Harun'la şeyimiz oldu, belamız oldu. Nasıl? Bir rally tepeli piston vardır onda. Çelik tepeli piston var. Forged piston vardır. Öyle yapılmıştır araba fabrika çıkışı. Abi gidiyoruz arabayla, hop piston eriyor. Hayda nasıl eriyor falan. En sonunda çözdük. Karbüratörde benzin biriken haznenin şeyi var. Şamandırası var. Şamandıranın bir ayağı kopuyor abi. Şamandıra taşırıyor. Taşırınca da içeri basıyor. Biz şey yapıyoruz. Neyse bunu çözdük. Piston nereden bulacağız abi? Forged piston.
Yani şimdi kralını buluruz. Şimdi ben giderim beraber yurt dışına çıkıp alırız. Yok abi. Harun yukarıda pistoncu var abi. Konya'dan geliyor. Tamam abi aldık elimize bozulmayan piston. Çıktık yukarı. Birebir bulduk. 1.3'ü bulduk. Hacmi bulduk. Tepeli değil. Ne yapacağız? Abi şeye götürelim bunu. Etrafından aynen tornada aynen aynı milimde aldıralım. Takalım. Neyse ikinciyi de erittik. Yine o bağladığımız için oraya sonunda yaptık. Kurtardık o araba. 2-3 tane motor yaptık öyle yani şeyi erittik. Şey oluyordu. Durup dururken üst kapakta yaylar kırılıyordu. Ayda nereden bulacağız ya? Yay yok. Rahmetli Galip Usta vardı. O da Peugeot'cuydu. Orada bir tane yatan 1.3 vardı. Gidiyorduk oradan. Galip bir tane yay ver bize filan. O zaten yatıyordu o araba. Neyse onun yayını takıyorduk filan. O arabayı aldık. O zaten üstünde sticker vardı. Sağına sticker, soluna sticker yaptık. Bir yarış arabası gibi yaptık. O dönem şöyle bir yaramazlığımız vardı. Çevirmede zaten 2 yerde 3 yerde çevirme olur. Renault 12'ler vardı polislerde. Zaten motorcular bir tane falan var. Onlar çevirme yapmıyor. Zaten Fenerbahçe'de beraberiz onlarla. Arkadaş olduk. Öbürküler çeviriyor. Ben durmazdım genelde çevirmelere. Yani çünkü problem yaratacaklar. Arabanın her yeri stickerlı, egzozlu falan durmazdım. Gel zaman git zaman bu tabii bir 5 ay 6 ay hiç kimseye durmadığın zaman Selami Çeşme Karakolu'nda da bilinen bir araç oluyorsun. Hani buluşalım, yarışalım, hani buluşulsun, yarışılsın falan görmedim. Çıkıp gece tur atarken bir şey dürter ve gazlanır yani. Veya bazı günde oğlum gitsene şunun peşine bulaşıyor bize falan dersin mesela. İnat eder Özgür. Hayatta gazlama. Bizim Deli Levent mesela, o da çocukluk arkadaşımızdır. Ben hayatımda hakikaten adının, lakabını taşıyan bir adamdır Levent ya. Levent'in o yaptığı o delilikler, terse girer, peşine arabaları takar. Bir bakmışsın polisleri peşine takmış geliyor. Bir bakmışsın polis karakolunun önünde arabası duruyor. Hiç durmazdı ki Levent. Değişik bir adamdı. Şu kadar bir direksiyon arabasında. Özhan var bizim, Özhan Gezici. Ya Özhan'la bir sabah arabayı kattık. Çöp kamyonu önümüzden gidiyor, su akıtıyor diye geri döndü, bir daha arabayı kattı falan. Özhan'ın arabasına binersin böyle robot gibi. Zaten, yani binebilirsen zaten ne hala da hani bindin de böyle oturacaksın. Camını açma, oraya dokunma. Yok orası ten yağı olur, elini sürme. Hadi bir daha dön, bir daha arabayı kat. Onun mavi bir 106'sı. Onun ilk Renault 9'u vardı. Hatta Corlas'tan ona göbeği mavi, arabası böyle buz mavisi bir renkti. HLC plaka. Ona göbeği böyle mavi momo jant takmıştı. Ondan sonra işte 106 GT'ye bindi diye hatırlıyorum. O da maviydi. Sonra bir tane kabrio aldıydı, CLK aldıydı falan. Özhan bu. Özhan'ın ne arabası şeydir. Modena'ya Ramazan'dan Ramazan'a çıkartıyor. Şimdi Ramazan geliyor, yakındır. Belki çıkartır Ramazan'da. Denk gelir. Adam gitti otoparka üstünü kapattırdı. Yok işte seramik döşetti. Parasını ödedi. Abone oldu otoparka. Aman havaya bakar böyle, yağmur yağacak gibi, ben en iyisi gideyim arabayı park edeyim der. Hepsi bunların çocukluk arkadaşı. Ciddi konuşuyordum kendi. Eskiden çok konuşurdum. Yani arabanın içinde araba kullanırken falan çok konuşurdum. Tek başımayken yanımda biri varken de içimden konuşurdum. Kendi kendimi gaza getirirdim mesela. Yani viraja geliyorum mesela, yanımda Burak var. Burak bilmez. Diyordum ki hadi gazı kesmeden git de göreyim seni diyordum. Kendi kendime. Oğlum gülme, çünkü bu çekim yaptığın adamların hepsi ruh hastası. Ben yani kendimi ayıplamıyorum aralarında. Aralarında belki de en akıllısı benim. Hepsi ruh hastası. Hepsinin yaptığı işler anormaldi. Kendi kendine konuşan ben miyim zannediyorsun aralarında? Gece yarısı çıkıp tur atan, eve gitmiyorduk. En son, bak Emrah'ın şeyini anlatayım sana, çok komiktir. Emrah'ın şöyle bir huyu vardır. Mübalağa etmez ama böyle bir büyütür konuyu. Mesela helal beder. Anladın mı? Helal olsun beder falan. Biraz yapar. Bir tık üstünü söyler. Gazlıyoruz mesela. Viraj'a gülüyorum. Man helal olsun sana kanka falan diyor.
Ben cevap da vermiyorum, bakmıyorum. Her zaman yaptığım iş zaten yani. Onun da bildiği iş. Ama söylemeyi sever. İşte bir arabanın arasından geçiyoruz. Ulan ne geçtim falan diyor. Alıştım ben hemen bu huylardan. Bir gün eve gideceğiz. Gece saat 2-3 falan. Tam Suadiye Otel'den çıktık. Karşıya geçeceğiz. Ona karşı gidiş geliş. O da Kozyatağı'nda oturuyor. Ona bırakacağım eve. Sonra eve döneceğim ben de. Dedim ki tam böyle caddeye çıktık. Bir tur daha atalım dedim. At dedi, hemen döndüm ben zaten. Artık son tur. İşte o ne biliyor musun son tur? Belaya bulaşmak işte. Şimdi o dönemler hep şey var. Sulama var gece bir yarısı. Geçiyorsun kupkuru. Bir daha geçiyorsun ıslak. Caddebostan'a gelmeden başlıyoruz gazlamaya. Caddebostan'a döndük. Adil'e döndük. Es'e girdik. Es'ten çıkışta sırılsıklam yer. Artık tam soldayım. Bir de direksiyon tam solda. Atan araba topaç gibi dönmeye başladı. Ya ben terse veriyorum, düze veriyorum. Devamlı çalışıyor direksiyon ama araba öyle bir dönüyor ki inanamazsın. Neyse döndü. Çok da şanslıyızdır bu konuda. Allah'ın takdiri yani. Hiç de öyle şuursuz bir yere çarptığımız hiç yok yani, kaza yaptığımız. O arada diyorum ki sesler geliyor. Arabada yani hem kayma sesi var hem gazlama sesi var. Suadiye Otel'in önünde şey var, otopark. Orada polisler duruyor. Çıkacaklar, bizi alacaklar. Bir yerde vuracağız belli yani, bir kaldırıma çıkacak araba. Neyse döndü. Kaç tur attık bilmiyorum. Durdu. Hemen biri aldım, gazlamaya başladım. 2'ye çektim, devam ediyorum polis yapmasını. Emrah Bey helal olsun sana dedi ya. Nasıl dedi kontrol, sorma kardeşim dedim. Ama tabii benimle hiçbir alakası yok o vakit. Araba tamamen kendi başına suda, ne yapabilirim ben arabaya? Bak, direksiyonu oynuyorum ama başı oynuyor. Ya Tolga ile şöyle, Tolga benim çocukluk arkadaşım. Kaç, 15-16 yaşından beri arkadaşız yani. O işte bir Toyota almıştı. Toyota Corolla hatchback'ler var ya, onlardan almıştı. İşte tesisat yaptırmıştı. Meraklıydı. Tolga ile anım çok ama Tolga ile hani böyle araba anısından çok. Tolga acayip sıkar. Ya, acayip sıkar yani. Bu mihvalde şey yani 180 NS'e girdim falan der yani, anladın mı? Bir gün Bosancı Sanayi'den çıktım. Direkt de köprüye sola dönüş, şimdi kapandı o yollar. Direkt köprüye dönüş yasaktı. İleriden döndüm geldim. Bir polis önüme atladı. Polis arkadaş artık hakkını helal etsin. Ondan sonra ön kaputta duruyor böyle. Abi gel diyorum. Ne yapacağız diyorum. Yok gelmem diyor. Ruhsatı çıkar diyor. Abi gel diyorum. Çıkar ruhsatı, öyle geleceğim diyor. Abi bizim içimize de karpuz kabuğunu düşürdü. İyi abi dedim, gel çıkardım ruhsatı, gösteriyorum. Neyse ruhsatı gösterdim. Bu geldi. Çektim ruhsatı, gazladım. Eline vurduk tabii. Eli içeride kaldı. Neyse gittik biz. Tabii yine kıbledeyiz. Fenerbahçe'de. Ağacın altında oturuyoruz. Karşımızda da bu ekip arabası var. Ertesi gün oluyor. Adamlara anons geldi. Geldi, sen ne yaptın oğlum dedi. Ne yapmışım abi dedim. Böyle oldu. Polise çarpıp kaçmışsın sen dedi. Ya öyle bir talihsiz bir şey oldu filan, bizi ufaltıyoruz falan. Sen gel dedi filan. Neyse Kızıl Toprak Karakolu'na gittik. Orada da tabii bizi tanıyorlar. Yani şöyle, biz Serdar abiden bahsetmiştim. Serdar abi biliyorlar. İşte bizim onun arkadaşı olduğumuzu filan biliyorlar. Bir rahat bir ortam vardı. Neyse bu polis hızla daldı. Diğer polisler onu bir durdurdu ama bir hengame çıktı tabii. Orada bir kroşe çıktı bize. Ondan sonra neyse hop filan falan yaptılar. Tamam dedik abi, sıkıntı yok dedi. Ya arabayı bağlayacağım dedi. Ben şikayetçi de olmuyorum dedi. Oh biz rahatladık filan. Al dedi bu tutanağı. Arabayı Kalamış'a bağladı gitti. Tamam abi, tutanağı aldık abi. Şimdi diyorum ki Selamiçeşme Polis Karakolu'na gidersek trafik polisi arkadaşlar orada. Hepsi de bizi tanıyor. Biz ne yapalım? En sonunda yine bir arkadaşımız vardı. Onun da adı Serdar'dı. Kulakları çınlasın. Dedim Serdar, sen müdürü tanıyorsun. Sen dedim şey yap falan. Öde dedim şeyi. Orada ödeniyor para. Alıyorsun çıkış kağıdını. Kalamış'a inip arabanı çıkaracaksın, bağlanan arabanı. O gitmiş işte, müdür demiş bana bunu getireceksin demiş. Ya nasıl getireceğiz abi, bu arkadaşımız şöyledir böyledir. Getir bu dedim. Bu böyle bir şey mi oluyor? 15 madde falan yazmış alt alta falan. Tabii yani bu adam bir gelsin demiş karakola. Yani neyse finalinde ödedik cezamızı. Gitmedik karakola tabii. Şey yaptık, çıkardık. Yağmede o arabadan bir şey oldu. Artık çok da problem çıkarıyordu motor.
motoru. Onu bir sattık. Sonra tabii hayalimiz yine devam ediyor. Bizim E205 hikayemiz başladı. Plakalar önemlidir. Şeyi atladım mesela. Ben U Murat olarak tanımım. Çok Murat vardır. Bizim jenerasyon 74'te Kara Murat, Keçi Murat. Çok Murat'tır bizim Murat. Hepimizin de başında bir şey vardı. Ben U Murat'tım. Arabamın plakası U'ydu çünkü. Mesela Flash'ın tabii. Yani oradan tanınıyoruz. Zaten bizim en önemli hadisemiz o 2 senede gerçekleşiyor. Hızlı dönemimiz. Araba çok kirli olurdu. Biz sadece harfi silerdik. Yani U gözükürdü falan. O çoğu takıntıdır ben Yıldız Tilbe'nin. Yani ben Sezen Aksu'cuyumdur, çok ağır, ama Yıldız Tilbe bizim o dönemlerin, 90'ların bütün gençlerinin hayran olduğu bir kadındı yani. Hala çok severiz tabii de. O çaldığı zaman tabii onda da ayrı bir şalter kapanıyor. Öyle bir nesildik biz, anladın mı? Şarkıyla gaza gelen. Anladın mı? Böyle bir nesildik. Keşke yaşasaydınız 90'lar. Bak şimdi sizin her dönemin kendine göre güzellikleri var. Siz de çok güzel şeyler yaşıyorsunuz. Siz daha kolay, pratik şeyler yaşıyorsunuz en azından. Daha güzel. Ama o dönemki şeyleri, arkadaşlıkları yok muydu? İnsanoğlu hep aynı insanoğlu. O dönemde vardı insanların birbirine ihaneti, yanlışı, ama çok minimalizeydi yani. Şimdiki gibi değildi. Keşke o dönemi yaşasaydınız. Arabacılar ayrı yaşasaydı. Çünkü yani böyle bir ortam yoktu. Şu an atıyorum 95'teki İstanbul nüfusuyla şu anki nüfusu karşılaştır. Bağdat Caddesi sahili aynı sonuçta, ama nüfusu düşün. O zaman gazlama diye bir şey vardı ve abes değil daha çok. Hadi 3-5 kere birinin yanına hızlı geçersen falan insanlar çekinirdi, korkardı falan. Işıkta gelip laf söylerdi. O da o kadar öyle bir laf söylerdi ki bize. Yani bırak utanmayı, gerçekten ders söyledik. Bana bir kere sahilde gazladım. Bostancı deniz otobüsünün ışıklarına durdum. Yanıma bir araba geldi. Cam açsana dedi. O zaman 50-55 yaşında, belki de 60 yaşında bir adam. Bak evlat dedi, benim sizin yaşınızda çocuğum var dedi. Yazık edersiniz kendinize dedi. Bak orada utandık. Öyle şeyler bizi utandırırdı o zaman. O zaman insanlar da böyle uyarırdı insanları. Hakir görmezlerdi yani, anladın mı? Çok utanmıştım. En az 1-2 saat gazlamamıştım yani. Bayağı utanmışsın abi. O kadar. Oğlum yani 20 yaşında bir çocuğa ne anlatıyorsun ki? Ne anlatabilirsin? Yani benim bu konulara çok girmeyeyim ama 3 tane çok yakın arkadaşım vefat etti. Murat bir tanesi. Bir tane yine bu çok yakın arkadaşlarım. Tekerlekli sandalye mahkum yaşıyor 20 senedir. Ya bunlar bile bizi o dönem uslandırmadı. Ya bunun 3'ü 4'e trafik kazası. Ya Murat'ınkini anlattı bu şeyler. Evet, Murat de inanılmaz bir çocuktu, biliyor musun? Yani çok insan kaybettiğimizde tabii ki üzüldük, ama Murat'ı kaybettiğimizde daha çok üzüldük. Çok değerli bir çocuktu. Çok da samimiydi. Ama işte dediğim gibi şimdiki arabacılar da öyle. Atan arkadaşı paramparça oluyor arabası. Artık gazlamıyor mu insanlar? Bu yapılamayan engel olamayan bir hastalık. Şimdi çok yürüyorum caddede geceleri özellikle. Bakıyorum neler yaptıklarına. Tabii bizimkiyle alakası yok. Yani arabacılık o değil. Gazlama falan o değil. Bunlar değil. Ama tabii içlerinde değilim. Sen daha çok hakimsin konuya. Bilmiyorum ne kadar keyif alıyorsunuz. Biz gün bitmesin diyorduk. Ya gece saat 4-5 kimse eve gitmiyor. Biriniz gitse herkes gidecek, anladın mı? Bir şey kaçırmayalım yani, anladın mı? Günden bir şey gitmesin. Evet, abi siz yaptığınız bir şey değil de şimdi biz yapınca mı oldu, ama bak. Yok, ben öyle düşünmüyorum. Şöyle bizim zamanımızda, samimi söylüyorum sana, sahile inen kedi köpek yoktu. Hayvan bile göremiyordun. Daha gece saat 9'da ondan sonra. Ne insanı? Ama şu an çok tehlikeli gazlama. Ya Özgür'le şöyle çok anımız var ama gazlama, mesela TGA ile gazlama, ben Özgür'ün arabasını hiç bilmedim. Hep dışarıdan seyrettim. Özgür TGA'dan sonra zaten çok gazlamadı. Yani çok gazlamadı Özgür. Ama Özgür'ün işte diyorum ya sana, kilit bir nokta var. Mesela S'te otururuz, Özgür'ü ararız, Özgür açmaz telefonu. Özgür nerede bilemezsin. Kafanı bir çevirirsin mesela, M3 ile S'e girmiş. Girer ve çıkar. Oğlum neredesin falan, ulaşamazsın Özgür'e yani. Özgür öyle bir adamdır. Burak sinir hastası. Burak işte mesela Burak nerede? Hani demin anlattım ya. Emrah nerede? Yıkamadadır. İşte Levent nerede? Fener'de tesadüfle çay içiyor. Burak nerede? Karakoldadır. Ya da trafik şubededir. Kesin birileriyle kavga etmiştir. Gelin beni alın der. Burak'ın dediğim gibi yetenekleri çok fazla. Nerede ne yapacağını çok iyi bilir. Ama bir de sinirsel yönü var. Eğer inada binerse iş, o arabayı parçalar. Yine o adamı geçemez.
Ben şimdiki hani bizden yaşça küçüklere bakıyorum. Evet bir şeyler yapıyorlar ama arabaları zaten güçlü ya. Yani sen bunları yaptığımız, söylediğimiz arabaların baktığında beygiri 100 beygir, 150 beygir bilemedin. Yani 150 beygir çok büyük bir beygir yani. Şimdiki arabaya bakıyorsun 300 beygir, yok 200 beygir. Araba zaten senin bir şey yapmana gerek yok ki. Viraja girerken çevir arabayı, araba zaten kendini topluyor. Bizde nerede çevireceksin de nerede kopacak onu bileceğim, bir daha geri çevireceksin, toplayacaksın. Benim arabamın kafası kayardı mesela Mercedes'in. Viraja girerdim ben bilirdim ama kafasının nerede kayacağını. Kaymaya başladığında o da işte abiden bir alışkanlık. D'den 2'ye çekerdim arabayı. Kitlerdim, kafayı toplar yürütür giderdim. Abimizin bize öğrettiği bir şeydi o da. O da öyle bir hatıra kaldı. Tabii sonra şanzımanı kırınca baba da kafamızı kırdı. Stop lambası bir ara böyle taksilerde furya vardı. Tamponlarına büyük kırmızı. Evet. Güzel de duruyordu Şahinler'de falan. Bir gün caddede, trafikte gidiyoruz yine. Dur kalk, dur kalk. Adam da önümüzde devamlı frene basıyor tabii haliyle. Bağlatmış o lambayı. Tabii adam her frene bastığında arabanın içi aydınlanıyor kıpkırmızı. Burak'ın da gözleri çok hassastı o dönem. Başladı taksiciyi takip etmeye. Taksici Üsküdar'dan sahile indi. Çengelköy yolu. Biz peşinde. Uzunları yaktı. Adamın arkasından ayrılmıyoruz. Adam anladı kaçıyor bizden. Ya Burak yapma. O benim gözümü rahatsız etti. Ben de onun gözünü rahatsız edeceğim sabaha kadar. Ya Burak daha artık Kandilli oralara geldik. Adam korkudan. Dedim ki polise şikayet edecek. Yani siyah bir BMW. Bir de Burak böyle çok arabasıyla ilgilenen bir adam değildi yani. Mesela tamponunu vurmuş, kapı göçük, her yeri böyle Christie, hatta Emrah'ın güzel bir anısı vardır, esprisi. Kristin diye bir korku filmi vardı. Siyah bir araba, geceleri herkesle kaza yapar, çarpar, herkesi öldürür. Sabah bir bakarsın araba her yeri yapılmış. Burak'ın arabası da öyleydi, Kristin gibiydi. Gece çakardı arabayı paramparça, öğlen sanayi hemen hallettirirdi. Bir şekilde araba tamir olurdu ve akşam yine gazlamadayız. O taksiciyi hiç unutmam. 2-2,5 saat taksiciyi kovaladı uzunları yakıp. Ne zaman artık ben dur yani yeter artık Burak dedim. Adamın peşinden Kandilli'de mi oralarda Kavacık'tan bir yerde ayrıldık yani. Tekrar caddeye geri döndük. Şöyle yapıyorduk. Artık gazlayacak adam bulamadığımızda mesela Ethem Efendi ışıklarda sağda duruyorduk. Sağda bekliyoruz. İşte geliyor arabalar bakıyoruz. Ha filan diyoruz. Hemen sağa çıkıyoruz. Gazlamaya başlıyoruz. Uygun değilse mesela kimse gazlamıyorsa hop geriye çekilip bekliyorduk. Gazlayacak adam arıyorduk yani o zaman. Şöyle bir şey anlatayım. Bak bunu anlatayım mı anlatmayayım çok aradayım. Ama şimdi diyeceksin ki abi iyi anlatıyorsun. Artısını anlatırken eksisini de anlatacaksın. Şimdi bir gece bizim şey var. Birol abimiz var. Birol Topuz. Kickboksçu. Birol abi aynı evde kalıyoruz. Rover 220 turbo aldı. O da inanılmaz giden bir arabadır. Bu gece erken yattı. Ben aldım arabayı çıktım. Caddeye geldik. Umut, HCC Engin, büyük ihtimal Volkan, USS Volkan. Ya 4 ya 5 kişiydi araba tam hatırlamıyorum. Ki hayatta binmem arabaya yani. Araba 3 kişi bile binmem. 2 kişi tamam. Üçüncü işte Burak Emrah Metin veya Burak Emrah birisi daha falan yani çok yakın arkadaşlar ve onlar çok komiktiler çünkü. Onları üçlü anca öyle alırım. Yoksa arabaya o kadar erkek doğuşmasına karşıyım. Ama o gece işte öyle turbo bir araba almışız altımızdan. Gazlıyoruz. Gazlamıyoruz. Bir iki gazladık bıraktık. Sonra geziyoruz. Geç saatte sahilde gidiyorum. Sanırım Bostancı'ya falan gelmek üzereyiz. Atam bir tane Volvo, beyaz Volvo geçti yanımdan. T4. Öyle bir araba var mı? Evet. T4 geçti. 200 saniye sonra Serdar abi geçti. 500 sekli galiba. Mercedes 500'de galiba. Sonra Zeki abi geçti 5 kasayla. Galiba onunki Kayan'dan aldığı, Türkoğlu'nun aldığı M3 olabilir. M5 olabilir tabii. Kaplan abi geçti 3 kasayla. En sonunda Oğuzhan'ı gördüm şeyle geçiyor, geziyor, gazlıyor. Annesinin C200 ile, C220 ile. Yani şey olduk böyle. Bir anda yanımızdan geçtiler. Roadrunner gibi. Ne oluyoruz olduk. Peşlerine gitsem yetişemeyeceğim. Dedim bunlar dönecek nasıl olsa hemen bizim inançların Han Köfteci'nin oradan caddeye ineyim dedim. Bekleyeyim sağda peşlerine gazlayayım. Neyse geçtim. Baktım Volvo geliyor. Serdar abi Zeki abi gitmiş. Yoklar. Büyük ihtimal çocuğun peşine gazlamıyorlar. Kendileri bir yerden dönüyorlar gazlayarak. Çocuk da önde gidiyor. Neyse. Arkasından Volvo geçti. Hemen Kaplan abi geçti. Oğuzhan daha gelmeden ben de gazladım. Oğuzhan da girdi Suadiye'den eve. Biz gazlıyoruz. Çocuk önde Volvo. Kaplan abi arkada. Ben de onun arkasındayım. Artık yetiştim. Tam Göztepe'ye geldik. Kaplan abi sağ sinyal verdi. O da Göztepe'de oturuyor şeyde. Yürüyüş yolunda. Sağa döndü. Ben çocukla tek başıma kaldım. Çocuğun peşine gidiyoruz ama ya 4 kişiyiz. Gidiyoruz. Yetişiyoruz. Herife geçemiyoruz. Araba gitmiyor. Yani yetmiyor. Tampon orada kalıyoruz. Neyse çocuklar korkmaya başladı bizimkiler. Sahile döndük. Dedim ben bunu sahilde alırım. Engin diyor ki kardeşim istersen yavaş gerek yok. Biz ondan daha hızlıyız. Bana gaz vermeye çalışıyor falan. Neyse çocuk sahilde Atan
Çocuğun tamponun yanına kadar geliyorum, açıyor. Araba hızlı, virajda da giriyor, biz de giremiyoruz. Şimdi bu da haksızlık olur, anladın mı? Giremiyoruz derken yani sen tipo ile hep senden yavaş arabalarla mı gazlanacaksın? Ya benden hızlı arabalarla mı gazladın? Hayır, yavaş arabalarla da gazladım. Mazeret olan arabalarla da gazladım. Onun için mazeret değil aslında. Geçmen lazım herif. Geçemedik biz. Yetişemedik yani. Yetiştik. Tampona geliyoruz. Virajda yaklaşıyorum. Düzde açıyor yine. Tanımıyorum. Yine oyun sonu çok şey. Ben bu işin aslında benim ekseğimde değil, arabanın ekseğinde döndüğünü anlayacaksın şimdi. Neyse çocuklar artık dediler ki Özgür yeter. Yani biz seni çok iyi tanıyoruz. Benim şey yapmaya çalışıyor, rahatlatmaya. Sen bunu geçebilecek bir adamsın. Hırs yapma boş yere. Bak araba gitmiyor. Ben orada hem bunlara küfür ediyorum. Bu arabada 5 kişi ne işiniz var diye. Hem arabaya küfür ediyorum. Saydırıyorum yani. O da çok iyi viraja giren bir araba değildir. Neyse dediğim gibi bunun mazereti olmaz. Gazlamayacaksın o zaman. O kadar basit. Neyse çocuğu geçemedik. Yani geçemedik, bıraktık artık. Döndük. Ertesi günde çok büyük kaza oldu. Suadiye BP vardı eskiden, şimdi Zara'nın olduğu yerde. Önünde çok büyük kaza oldu. Bir tane taksiye vurdular arkadan. Taksi, o zaman da tüp daha yeni gelmiş Türkiye'ye. Tüplü araç. Takside tüp var. İşte bütün insanlar toplanmış falan. Tam biz de arabayı çektik. Olay yedi. Bizim işimiz zaten. Tabii gideceğiz, bakacağız. Tam orada Kaplan abiyle denk geldik. Bakıştık böyle. Sen dedin mi lan dedi. Bendim abi dedim. Ya dedi, ben de dedi kimdir bu diye düşünüyorum dedi. Tam bizden biri oldu belli dedi. Yetişemedim sonra dedim. Kime dedi. Volvo'ya dedim. Oğlum sen hangisiydin dedi. Volvo sen değil misin dedi. Yok dedim, ben Rover'daydım dedim. O beni görmemiş bile. Kimdi o dedi peki. Ne bileyim, o Kaplan abi dedi. Neyse güldü gitti. Bir de McDonald's'a geldik. Şimdi Umut diye bir arkadaşım var. Tipo'nun biraz hayranı. Biraz değil, bayağı hayranı. Senin Tipo. Yani benim TG'nin hayranı. Bayağı böyle fanatiği yani. TG mi TG mı? TG. Terkan TG diyor. TG'nin hayranı. Laf söyletmez falan böyle. Yanımda Umut var. Gece de Umut vardı yanımda. McDonald's'a geldik Caddebostan'a. Arabayı sol tarafa çektik. Kasadayız. Bir şeyler alacağız. Kafayı bir çevirdim. Volvo geldi, arabayı park etti. Orada çapraz arabalar çekerdi. Umut'a vurdum şöyle, bak dedim. Arabaya bak. Plakayı da hatırlıyoruz. O zaman T4 çok yok, beyaz. Geliyor yanımıza doğru. Ama siz Tipo'ylasınız, bilmiyorsunuz. Tipo'ylayız. Bizi de tanımıyor. Selamünaleyküm dedim. Ben yani 1.65 falan bir çocuk. Genç de bir çocuk. Biz 20 yaşındayız, o 18 yaşında falan. Bu arabayı sen mi kullanıyorsun kardeşim? Ben kullanıyorum abi. Geldim gazlıyoruz. Ben hayatta yapacağım iş değildir. Atan hiç tarzım da değildir yani. Gazlıyor musun benimle dedim. Nasıl abi dedi. Gazlayacağız dedim. Arabaya baktı. Güldü. Manyak mı ben dedim, arabayla gazlayacağım dedi. Manyak mıyım dedi, arabayla ben gazlayacağım dedi. Niye? Tipo'yu gördü, arabayı tanıyor, beni tanımıyor. Ben de gazlan, Umut'u gördüm. O saatten sonra Umut'u inanamazsın yani. Ha böyle tabii. Besmele çekeceksin diyor falan. Çocuğu bir saat esir etti orada. Çocuk demiştir bunlar ruh hastası diye. Yani arabadan çekiniyorlardı. Benden değil. Dedim ben gazlayayım. Dükür'e orada geçemedi. Bilse beni Dükür'e orada, onu yetişemeyen adam ben olduğuma der ki hadi gel. Ama arabadan çekiniyorlar. Ben deli miyim dedi, ya manyak mı dedi, var böyle gazlayayım dedi. Umut'u o saatten sonra bir 2-3 dakika Umut çocuğa pres yaptı. Aferin bak, akıllı ol. Böyle bir daha TG'nin adını ağzına alırken böyle besmele çekti. Çocuk da masum da bir çocuk. Böyle tamam abi dedi. Çok gazlayan adam vardı. Ama yapabilen adam çok yoktu. Adam şimdi egzoz takmış, gazlaya geliyor. S'e girecek, giremiyor. Frene basıyor, duruyor, gidiyor, yine gazlıyor. Şimdi mesela hiç unutmuyorum, bir dönem Burak da hatırlar. Belki Özgür de hatırlar. Bir tane Alfa Romeo vardı. Çocuk hiç bizim grubumuza girmedi. Hiç S'te oturmadı. S'ten sonraki sokakta oturmadı. Ama her gece 11.30'da, ben 11.30 hatırlıyorum. Belki Burak 12 der, bilmiyorum. Her gece aynı saatte S'e giriyordu çocuk ve çok güzel giriyordu. O Alfa'yla, beyaz bir Alfa Romeo'ydu. Güzel de yapmıştı çocuk. Arabanın içi görünmüyordu. Çocuğun kim olduğunu da bilmiyoruz. Her gece 4-5 defa girer çıkardı. Bir ara böyle bir 1-1,5 ay girdi çıktı. Çocuğa yani tanışamadık çocukla. Sonra kayboldu gitti çocuk. Ama biliyorduk yani, mesela gece orada otururken şimdi birazdan gelir Alfa diyorduk. Harbiden de çocuk tam dakikasında gelip giriyordu. Öyle değişik tipler de vardı yani. Belki izliyordur programı, kimse mesaj atsın da bir tanışalım, kim olduğunu yorum yazsın. Var bir sürü, neler var ya. Ya daha değişik şeyler de var da, kavgalar var. Mesela bir tane 306 GTI anımız var Burak'la. Gecenin saat 4'ü Erenköy Divan'ın önünde kalkış yapıyor. Diyorum ki Burak, oğlum GTI makineyle kalkma. Yok 525 var. Oğlum bu 6 silindir diyor. Ya ne olursa olsun adamın makinesi GTI yani. Geçemezsin diyorum onu. Kalkıyoruz. Burak kafayı alıyor. Herif don lastiği gibi ayırıyor bizi. En sonunda 3.'de kalktık, adam döndü böyle güldü. Vay efendim sen bana nasıl gülersin? Herifi durdurdu. İndi. Geçebilirsin, niye gülüyorsun?
Adam diyor ki ya abi yani güldüm falan. Ya öyle şeyler anlatılmaz onlar yani, anladın mı? Ya bırak adamı, gidelim eve ya, siktir git diyorum artık yani, anladın mı? Gidelim yatalım. Hayır, bir tur daha atacağız. Bülent Ersoy'u açıyor, bir tur daha atıyor sabahın 4'ünde. İn yok cin yok sokak. Ya o kadar boş ki bak, Migros'un önünden geçiyoruz, beyaz köpek duruyor. Işığın altında duruyor değil mi? Bir tur dönüyor böyle yapıyor. Aa köpek gitmemiş hala duruyor diyor. Ya oğlum hasta mısın sen ya? Oğlum gitsene eve diyorum. Yatalım uyuyalım Burak. Gel oğlum bir tur daha atalım. Bu adamla 11 sene geçirdim ben aynı arabanın içinde, düşünün. Tabii Burak'la en çok vakti ben geçirdim. Kimse aksini iddia edemez yani. Tabii. Tam evin önüne geliyoruz. Ben o zaman Fener yolunda oturuyorum. Hadi yarın görüşürüz diyorum. Oğlum gel canım çok sıkkın, bir tur daha atalım. Ya Burak atalım da ne yapıyoruz ki oğlum? Gel oğlum çok sıkılıyorum, eve gidip yatmak istemiyorum. Böyleydi oğlum adam. Tabii yok lan ne iş gücü. Sabah diyorum ya millet işe gidiyordu, biz eve gidiyorduk. Çıkıyorduk, o zaman para da var. Geliyor bir şekilde evden, anneden, babadan. Alıyoruz, giydiriyoruz, benzin alıyoruz, arabayı yıkatıyoruz. Arabayı çakıyoruz, yaptırıyoruz. Abi 205'e geldik işte ondan sonra. 205'i aldık. 205'li aşkımız 5 sene falan uzun sürdü. Tabii 96'dan 2001'e kadar 205'im vardı. 1.9 GTI, 3 motor, 4 şanzıman falan öyle takılıyorduk tabii. Harun'la dostluğumuza dostluk katmıştır yani o 205. O dönem tabii benim 205 ile beraber daha çok rallilere hayranlık duyduğum, hastalık duyduğum bir dönem başlamıştır. O zaman Demax'ta Engin abi vardı. O da yarışçı kopilottu falan. Onun yanına giderdik sürekli. Hep o çevrede olmaya çalışırdık. Türkiye Drag ikincisi adayı mı? Aday. Reis arabayı vermiş galiba sana. Leş ya, gezemiyor bunu. O kadar. Ne onunla mı kayda geçiyor? Tabii her şeyi geçiyorum. Şöyle çek. Aday mı? Aday. Ha Keko, iç dış. İç dış. Bakayım adaya bak. Daha orospu sigarası. Parlament böyle diyeceksin. Farklı bir çocuk çünkü Umut, anladın mı? Yani Beşiktaşlıdır, çok fanatik. Beşiktaşlılığı da öyledir. Yani ölümüne sever Beşiktaş'ı. O zamanlarda arabaya bağlandı. Onun da arabanın sahibi benim. Benden daha çok araba sahipleniyor. Arabayı Göztepe Sanayi'de bıraktım. Kim de bizim Yunus Usta'daydı galiba egzozda. Dedi ki ben başına vuracağım dedi. Oğlum gel dedim. Ben dedi başına vuracağım arabanı. Burada bırakamam burada arabayı diyor. Neyse ben gittim bir yere, geldim. Elinde bir kağıt. Kağıt buralarda bir yerdedir. Defter kağıdına Tolga, rahmetli oldu geçen Tolga Savacı. O da Amerikancıdır iyi. Rahmetli. Tolga Savacı'ya şey yazdırmış. Özgür'e ve TG'ye son sevgilerimle diye not yazdırmış. Arabaya not falan yazdırıyordu. Ruh hastasıydı çocuk ya. Yani araba bir yana, dünya bir yana. Hiç laf söyletmez. Oğlum ben sana ne diyorum şimdi, sen bana gülüyorsun abi. Niye kendi kendine konuşuyorsun diye de bunlar normal adamlar mı zannediyorsun? Adam ayakkabısını değiştiriyor Tuberk. Ayakkabı değiştirilir mi o mu gazlamak için? Normal bir zihni kafamı yani bu. Levent'in yaptıklarını anlatıyor. Levent yaptıklarının yarısını anlatmıyor. Anlatmıyor yani Levent yaptıklarını. Levent'te değil, Levent niye değil? Çok akıllı bir adamdır Levent o zaman. Şimdi tabii çok efendi, saygılı bir adamdır da. Çok yani ters yönden giden adamla karakol olabilir mi? Hayatına girmedim vallahi bak. Ben de deliyimdir ama yapmadım. Onun yaptıklarını çoğunu yapmam yani. Ya bindim bir kere arabasına. Ya el freni çekiyor ya mesela. 4 şerit çekiyor el freni. Yanımızda bir tane 106 bile gazlıyor. Çocuk gidiyor basıp gitti yanımızda. Biz hala el freni çekiyoruz. Levent efsanedir Levent yani. Oğuzhan da efsanedir. Bu adamlar bilmiyorum şimdi çok takip de etmiyorum ama sosyal medyada görüyorum. Gazlayan yeni nesili. Hiç hakir görmüyorum. Hepsi çok yetenekli çocuklar kesinlikle. Çok yetenekli hem de. O arabalarla öyle gazlamak herkesin harcı değil. Ama işte bir Oğuzhan falan keşke görselerdi. Ben ona da söylüyorum. Ahan var. O bazen konuşuyoruz onunla. Baban nasıl araba kullandı biliyor musun diyorum. Biliyorum diyor da bilemiyor tabii. Nereden bilsin? Nereden bilecek? Bilemez. Ne diyorsun Altan sen ya? Olayı iyi çekti bu kanka. Bakayım. Olayı iyice çekti ya. Arabayı çekiyoruz ama yasak değil mi? İyi. Bana fotoğrafını da ver. Tamam. Yo anlatayım. 2 tane kız arkadaşımız var. İyi de arkadaşlarımız, iyi anlaştığımız arkadaşlarımız. Biri çok bir kız böyle, biraz şımarık bir kızdı. Fenerbahçe'ye gidiyoruz o zaman. Hepimiz Fenerbahçe'de oturuyoruz. Çay içiyorlar falan. Bizimkiler, ben çay içmiyorum.
Ya giderken Caddebostan, Caddebostan Işıkkar'da kırmızıda tam en önde durduk. Geçenden herkes böyle arabaya tuhaf bakıyor artık. Anladın mı? O zaman öyle bir araba yok Atan. Anladın mı? Şimdi araba çok güzel diye söylemiyorum. Çok dikkat çekiyor çünkü araba. Güzel olması demiyorum. Çok, yani öyle bir araba yok. İlgilenmeyen dikkat çekiyor araba. Sağına soluna bakıyor. Siyah film de olsa içindeki de rahatsız oluyor. Ben de çok rahatsız oluyordum aslında da alıştım ben. Kız biraz uf puf dedi. Ondan sonra neyse devam ettik. Fener'e geldik. Fener'e gelince trafik sıkıştı. Herkes artık şey yapmaya başladı. Bu ne dedi ya? Yani ben bu ne biçim araba dedi. Böyle dedi, rahat edemeyecek miyiz araba dedi. İn lan arabadan dedi. Umut. Oğlum ayıp dedim arkadaş. İn arabadan dedi lan. Kız indi arabadan. Arabadan indirdiklerim yoktur ya. Bu bahsediyorlar. O kısım bende çok yok ama bir gün Fenerbahçe'den geçerken galiba Özgür'ün kız arkadaşı demiş ya demişimdir, yapmışımdır ya. Doğrudur yani. Öyle bir bağ vardı. Ya ben hasta Beşiktaşlıyım. Yani o kadar o arabayla öyle bir bağım oluştu ya. Çok seviyordum yani. Taksim gitti. Allah Allah. Niye indiriyorsun? Ayıp değil mi dedim. Kızlar arabada indiriyorsun. Taksim gitti. Yani biraz dil döktük. Bırakmak istemiyor. Taksim peşinden eve kadar takip ettik. Binmesin kardeşim bana dedim. Hastaydı. Ruh hastası. Ne yapacağız? Hemen tabii 4 tane koni. Koninin şeyine vardık ya. Tabii olmazsa olmaz. Ama şöyle bir şeyimiz var. Bilgisizliğimiz var diyelim. Araba yerle bir olacak. İşte 205'in önünde dıdik vardır. Oraya 2 parmak mı girecek, 1 parmak mı girecek? Ya mesela S virajda bir şeritten öbür şeride zıpladığını bilirim. Yani şimdi giriyorsun dınk diye buraya konuyor 205 falan. Normalde arabanın belirli seviyede yatması lazım. Sen hiç yatırmadığın zaman yani Formula 1 pistinde değilsen caddede çok kabus olur yani. 205 bir de şöyle bir arabadır. Arkası koptun mu toparlama şansın yok. 3 kere dönmüşündür zaten. Artık hani kopar bazı araba ters verirsin. Devam edersin. Bu 205'te öyle hata şansın yok yani doğru çizgide gitmen lazım. 205'in virajı iyi değildir. Arka torsiyon ve küçük bir amortisörü vardır. Yan durur. Ama tabii makası konuşmamıza gerek yok. Yani arabanın hem boyutundan hem şeyinden dolayı. Yani makas da inanılmazdır. Hatta 205'te şöyle bir anım var. Rahmetli Zeki abi de o zaman Camaro var herhalde. Cabrio beyaz araba bilir arkadaşlar. Ondan sonra onunla bir gün şeyde rastladık. Şaşkın'ın orada. O da çok şirindir. Hemen selam verir. Vay kardeşim ne haber? İyiyim abi filan falan. Ya hadi dedi. Tamam abi dedim. O Cabrio düşün 2 tane 205 onun arabası boyutu normalde. Tabi oradan yan gidiyoruz. Buradan yan gidiyoruz filan falan. Şeye geldik. Ethem Efendi'nin oraya geldik. Kırmızı yandı. Şimdi öyle bir an geldi ki ben sağdayım. Zeki abi solda. Kırmızı yandı. Bir araba çıktı. Biz de durmayacağız. Ben en sağdan Zeki abinin arkasından öbür arabanın önüne yürüyen arabanın o da arkasından geçti. Aynı anda iki arabanın önünden ve arkasından geçtik. Tabii. Değişik bir anıydı. Ondan sonra onun bir de şeyi vardır. Finalinde şey yapar işte. Neyse gazlarız dururuz bir yerlerde. Oğlum gitmeyin bu kadar. Öleceksiniz lan bu kadar gidilir mi filan der. Abi sen ne yapıyorsun? Oğlum biz ihtiyarız sen bize bakma filan der. Hep bize öyle şey telkin veriyor. Göster bakayım. Yanında diş fırçası tarak var mı? Yanında diş fırçası tarak bir şey. 88.50 de onun da bir tanısı oluyor. Sigaradan yakalanırsın. Lastik Vegas kumarbazı gibi. iki tane 88.50 bir CRX parası. Harbi ya. Orada duruyor. Beni görünce direkt bak CRX uçuyor. CRX önümde uçuyor. İyi. Ne yapıyorsun? Ya suikansın nereye yazdırdın? Buraya. Sedici mi? Tek savunduğum şu, iyi ki o arkadaşlarımız olmuş, o arkadaşlar edinmişiz. O kadar kuvvetli temeller ki az önce de aynı şeyi söyledim. 20 sene görme, şurada yolda gör, o sarılıp o içtenlik var ya, onu paha biçemezsin o dostluğa. Yani yolda gördüğünde o hani yüzüne bir mutluluk gelir. İşte bir araya geldiğinde o anlatılanlar. Ya Oğuzhan mesela şeyi anlatıyor. O acı böyle yapıyor mesela. Dikkat ettim ona. O Aciko Equalizer. Çünkü hepimizin standarttı böyle. O V işte 1 olan en altta duracak. Tizler yukarıda, bas yukarıda. İşte 6985. Ya onu bulmak ne kadar büyük. Benim Serhan diye bir arkadaşım vardı. ST plakalı Doğan'ı vardı. Serhan mesela 8 tane 6985 takmıştı arabasına. Sığmıyordu. Doğan'ı vardı onun da. Hep Doğan bindi o da. Yan tarafa depo aldı. İşte 124 deposu mu ne yaptıydı. Yanlış da hatırlamayayım yani söylemeyeyim de. Onu sığdırırdı mesela. İşte M800, Eco 600 teyip takardı falan. Ya bunlar ne güzel şeylermiş ya. Şimdi hiç öyle... Ama... Ya Özgür'ün o Tipo ile yaptıkları. Ya benim arabamı kullandı bir gün. Yanında oturuyorum gene. Şey gibi gidiyoruz ya böyle kokart gibi tık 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 tık. Ya ulan bu 200'e Mercedes yani
Hani o arabayı nasıl oraya sokarsın? Nasıl çıkartırsın oradan? Araba çünkü güçlü bir araba değil ki baktığında. Hızlanırsa, yol alırsa evet kontrol edebiliyorsun. Ama otomatik vites 200'e Mercedes. Ne bekliyorsun? Baba arabası abi, yani ne bekliyorsun ki bundan? 4 kapılı baba arabası. Ha, o logoyu anlatayım, logoyu. Şimdi bu biliyorsun, hatırlıyorsun, Peugeot'larda, 306'larda, 106'lar logo iptali olmuştu. Evet, saç kaynatıyordum falan. Yok, 306'da da kaynak vardı ya. Evet, o aslan amblemi çıktıktan sonra altına parça kaynattırıyorduk. Bir gün ben arabayı çarptım, 306'yı. Ön tamponunu çarptım. Ama radyatöre falan bir şey olmamıştı. İşte götürdük, yaptıracağız falan. Burak'a dedim ki şu logoyu iptal etsek nasıl durur dedim. O zaman Burak bana dedi ki oğlum saçmalama, güzel durmayabilir falan filan. Ne olacak lan dedim, bir tane kaput alır takarız dedim, en kötü dedim, kötü olursa. O zaman logoyu iptal edip oraya parça kaynattırdık ve boyatmıştık. Arabayı da Nevzat boyamıştı herhalde. Ona da selam olsun. Araba bir güzel durdu Atahan. İlk logo iptalini biz yaptık. Ondan sonra bir anda tabii 306'larda patladı, 106'lar yapmaya başladı. Mesela onun başlangıcı da benim arabadır, 306'dır. Bak benim de çok şaşırtan bir olay olmuştu. Şöyle oldu. Şimdi bunlar hep Selimler, Buraklar falan söyledi bana. Girdiğinde çamurluğun içine görüyoruz buradan diye. Mesela girdiğimde mesela ben bakıyorum bizimkilere, bakıyorlar arabaya. Selim hele çok biraz ruh hastadır ya. Nerede ne yapıyor onlara bakıyordu. Arabanın hareketlerine, lastik nerede? Ruh hastası çünkü. Ne ses geliyor. Bana çünkü diyoruz direksiyon kutusunun sesi geliyor diyor dışarıya. Son vurduğun kutunun. Oğlum nasıl sen duyuyorsun? Bir gün yine bu büyük ihtimal HGF Burak, belki Umut, birkaç kişi daha olabiliriz. Es'te duruyoruz. Orada çok merak ettim. Arabanın arkasına oturuyoruz. Arka tarafında kaldığım yerde oturuyoruz. Ses geldi. Hava sesi. 106 GTI belli. Her kafayı kaldırdık böyle. Çocuk geldi. Solu döndü. Sağa dönerken de hafif böyle kıçını attırıp devam etti arabayla. Ben de helal olsun lan dedim, ne güzel girdi dedim. Millet güzel gülmeye başladı. Ben de kızarım öyle şey, hanım ne gülüyorsunuz oğlum dedim. Niye gülüyorsunuz yani dedim. Burak da ona bozuldu diye hatırlıyorum. Oğlum sen dedi kendini buraya nasıl girdiğimi görsen de niye güldüğümüzü anlarsın dedi. Yani orada bir çat oluştu bende. Orada merak ettim işte acaba nasıl giriyoruz oraya diye. Ama bana sorsalar onlar çünkü hep ben tek başıma en son şey yapardım gece. Eve gitmem. Burak eve gider. Emrah eve gider. Volkan eve gider. En son çıkar bir turlardım. Ama benim en sevdiğim yer Alcakayd'da. Çok dehşet bir yerdir o viraj aslında. Orada ölmediysem ama hala yaşıyorsam benim ya burada denizde göreceksiniz ya havada bir yerde ölümü göreceksiniz yani. Orada ölmedim ya. Çok zorladım çünkü orada limitleri. Çok. Yani en son şöyle bir şey oldu Atahan. Es'ten çıktım. Bir daha üstüne bindim gazın. Girdim. Araba artık sağa doğru gitti. Orada kaldırılma. Lastik herhalde şöyle bir karış falan kaldı. Çünkü seslerini duymaya başladım. Oradaki toz toprağın davulmaz vurma seslerini duymaya başladım. Mıcırların. Kımıldatamadım direksiyonu artık. Son raddedeyim. Dedim ki burada vuracağım büyük ihtimal. Mehmet'in oradan, teknelerin oradan var. Bakayıkhane. Mehmet'in oradan denize uçacak araba. Çünkü o süratlerdeyim. Yanımda olayım Allah yani. Ondan sonra 205 6-7 sene kullandım. Askere de götürdüm onu. Askeri Narlıdere'yi de gördü. Onu standart hale çevirdim. Ondan sonra askerden hatta dönüşümde orada tabii hep şeyle kullanıyorum abi. 3000 devir falan yani. Biliyorum çünkü ben sevgilimi bilmez miyim yani huyunu suyunu. Geldik buraya abi. Askerlik bitti. Hallettik. Motor sıkıntısı falan çekmeden getirdik arabayı. Buraya geldik. Karşıda o zaman teyzem oturuyor Sarıyer'de. Otobandan geri dönüyorum 2. köprüden. Şu Ataşehir'in orada düzlük var ya. Bir yapıştırayım dedim artık. Ama yani bir yıldır falan gazlamamışsın yani. Bir yapıştırayım dediğimde düz yolda gaza basıyor. Ne oldu? Yağlama kesti. Yatak sardık abi. Dedim araba keresi. Es'i de sen biliyorsun. Es de korkunçtu. V140 almıştık bir tane. Yine onu da çok güzel ya, Amerika'dan LED stoplarını getirdik. AMG, Brabus jant taktık falan. Düşürelim dedim ben Özgür'e. Ya işte kromo olur falan filan. Çünkü V140 şoförle kullanan çok üst düzey bir konfor arabası. Ya alakası yok. Yani inan Almanya'da bile yoktu öyle bir araba. Ya dedim ki düşüreceğim Özgür ben. Çünkü ben bir gece onu hiç unutmuyorum. Sana söyleyeyim. Bir tane bende Mercedes dergisi vardı V140. Ben çünkü hastasıydım V140'ın. O zaman içinden bir V140 posteri çıkmıştı. Yandan duran bir poster. Orijinal jantları falan AMG.
Ben onu Atahan makasla kesmiştim. Makasla kasayı kestim. Yani ana kağıdı düşün. Lastikleri duruyor jantlarıyla. Ben makasla kasasını kestim ve ayırdım. Ayırınca tabii onu jantların üstüne getirdim elimle. Korkunç bir görüntü çıkmıştı ortaya. Ve dedim ki ben V140'ı düşüreceğim. Yani ilk orada o zaman bilgisayarda öyle kes, indir öyle bir şeyler yok. Ben elimle makasla yapmıştım. Hatta böyle bantlamıştım onu heyecanla, sanayiye gidiyorum. Oğlum baksana şuna nasıl duruyor falan. Öyle arabayı düşürmüştük. Hatta Özgür düşürmüştü arabayı. O kadar çok düşürdük ki araba liften çıkmamıştı. Özgür sağ olsun. Ondan sonra hatırlar mı bilmiyorum da. Ondan sonra o araba caddede bayağı ses getirdi. Yani insanlar parmakla gösteriyordu. Çok güzel duruyordu o V140. Ondan sonra o arkadaşı da tanımıyoruz. Belki bir mesaj atar. Bir patlıcan moru ve S320 vardı long. O da patlıcan moruydu. O da orijinal AMG jantlarına düşürmüştü. O da çok düşürmüştü. O arabayı da çok beğeniyordum. Geziyordu. Yani bizim ikimizin de o V140. Ondan sonra zaten insanlar 7 kasaları falan da düşürmeye başladı. Ama o akımı başlatan da benimdir yani. 2-3 tane darbem var cadde olayına, evet. Abilerimizden Kaplan abi var mesela, çok o da inanılmaz araba kullanır. Ya Serdar abi tabii başka bir dünya ama yani Bülent abi, Zorti. İnanılmaz araba kullanır bu adam. Ya Bülent abi de 2000 yılında turbo vardı mesela. S'in çıkışında 2'yi bitirip 3'e atıp alev atıyordu arabadan. O da Dragos tarafında oturuyor. Eve giderken gece sahili bir geçerdi. O da iyi araba kullanır. Ya o dedim bak bizim dönemimiz de iyi araba kullanıyordu. Bizden öncekiler daha da iyi araba kullanıyordu. Benim tahminim elektroniğe geçmedikçe şoförler hep daha iyiydi. Clio Burak var. Çok hızlı konuşur, hiperaktiftir. Çok hızlı konuşur ve dinlemez seni. Ben de hızlı konuştum bazen çok anlattığım zaman ama o bayağı hızlı konuşur ve seni dinlemez. Anlatır ya, mesela arada bir şey tamam oldu dersin. Evet der, oğlum dedim ya arada oldu. Hem duymadım onu der mesela. Öyle hızlı konuşur. Gökhan Alkan var. Onda da o zaman yine 2000 yılında falan, 99-2000 yılında BGM plaka gri 328 var. E36. Gökhan da çok kötü araba kullanıyor. Kötü araba kullanıyor yani, anladın mı? Ama gazlar. Devam bir yere çıkartır arabayı. SL'e ilk tüp takan adamdır yani Türkiye'de. SL Mercedes. Caddebostan Migros'u dönüyor, McDonald's'ı. Sağa dönerken kontrolü kaybediyor arabanın. Araba geri kaldırıma çıkıyor. Sahildeki kaldırıma çıkıyor. O zaman da 18 Mart var. 18 Mart'a gidiyoruz. 1-2 gün takıyoruz. Polis kovuyor bizi. Oradan şikayet ediyorlar. Geliyoruz Caddebostan Migros'un arkasına. 2-3 gün takıyoruz. Polis kovuyor bizi. Adile gidiyoruz. Devamlı böyle polis kovuyor. Haftayı öyle geçiriyoruz. Nerede olduğumuz belli değil her gece. Mesela 25-30 kişilik bir grubuz. İşte telefon trafiği çok yok. İşte gece çıkan evden 3-5 yer var. Oralara bakıp buluyor birbirini. Grup neredeyse orada toplanılıyor. Gökhan da geliyor. Geri çıkıyor arabayla oraya. İniyor arabadan. Babasını arıyor. Bizi arıyor. O arada Clio Burak geliyor. Geliyor diyor ki buna. Burada mı toplanıyoruz artık diyor. Tamam kanka diyor. Ben birazdan geliyorum. Ne takıyor? Ben gidip geliyorum. Ne takıyor? Bir de gidiyor. Gökhan bize aradı geldi. Oğlum dedi biz çünkü Burak'ı arasın. Ne oldu dedim. Geldi dedi şimdi burada mı takıyoruz dedi. Buraya takılmayalım zannet dedi. Ben araba öyle bir duruyor ki orada Gökhan. Dedi birazdan gelir buraya arabayı çıkarmaya çalıştı dedi o deli. Sonra işte dediğim gibi yarış arabası aldık bir tane. Çok büyük hayalimdi. Ne hayalimdi biliyor musun? 5, 4, 3, 2, 1 çık. Yani bunu rüyamda falan görürdüm. Yani çok tabii. Abi şimdi yani ben startlara da gidiyorum, yarışları seyrediyorum ya. Şimdi adamlara start veriliyor. 5, 4, 3, 2, 1 çık. Ulan diyorum yani bir gün o koltukta biz oturacağız.
Bu olacak mı? Neyse abi kaskı taktık. Kaskla araba kullanmak ayrı bir hikaye. Ondan dışarı kadar o da şey yaşıyor. Sesi duymuyorsun, arabaya hakim olamadığını düşünüyorsun sesi duymadığından. Çünkü bizim egzozlar açık filan. Bu egzoz da acayip yanıltır. Acayip gittiğini zannedersin, aslında gitmezsin. O kadar sesli bir araba iyi değildir aslında yani. Onu indirdiğin zaman pom filan yapıyor ya. Dolayısıyla abi darlık tırmanma ilk yarışım. Neyse taktık kemerleri 5-4-3-2 abi gözlerim doldu. Bir viraj var abi, geniş viraj. İçe doğru kesmem lazım. İçeride de bir toprak birinkintisi var. Yani yuvarlak hale gelmiş, ezilmiş bir toprak birinkintisi. Tabii ben fazla kesmişim içe doğru. Ama ben bunları bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani nasıl bir trans ve ne haldeyim düşün. O toprağı vuruyor, kafadan alıyoruz. Araba kalkıyor, tek tekere kalkıyor. Neyse 20-30 metre gidip iniyor. Ve ben devam ediyorum. Ve ben bunu arabanın içinde anlamıyorum abi. O kadar transtayım ve ilk yarışım olduğu için anlamıyorum. İlk yarışım darlıktı. Sonra ondan sonra İstanbul mahalle yarışları yapıldı. Orada da 2-3 yarış yarıştık. Yani bu işte az önce dedim üniversiteden gene Ayı Tolga diye bir arkadaşımız var. Lakabı Yalancı Tolga'dır onun da. Başka bir arkadaşımızın olduğu gibi. Ya Bursa'ya gidiyoruz onunla Uludağ. Tolga'nın hatchback bir tane Toyota'sı var. U7300 plakası. Ya ne maceraları var bak aklıma geliyor. Tolga arabasına bir tesisat yaptı. Arkasında hatchback olduğu gibi kaç tane kolon takılabiliyorsa Eko'nun arabasına kolon taktı. Biz şimdi feribot bekliyoruz. O zaman Pendik'ten gidilmiyor işte bu şeyden. Eskihisar'dan gidiliyor. Bu durur mu? Açmış teymin sesini sonuna kadar. Bir anons. 34 bu 7300 lütfen müziğin sesini kısın. İşte anonslarımız sizin duyulmuyor falan. Umut vardı gene onun bir arkadaşı Tolga'nın. Umut da işte bizim hep yanımızda. Bu tabii bak şimdi kafam basıyor. 337 Ericsson telefonlar yeni çıkmış. Arkasına ben kalın pil taktım. Pil yetmiyor şarjı diye. Bir tane taksici bizim üstümüze kırdı. Umut şöyle yaptı. Güm diye bir ses. Benim telefon yok. Telefonu aldı camdan taksiciye fırlattı. Adam da o ara anlamış herhalde. Camını mı kapattı? Ne? Cam tuzla buz. Oğlum diyorum hadi ya telefonu niye fırlatıyorsun? Zaten telefonlar yeni çıkmış. Yok 337 ya bir de yani o zaman ilk çıkan en güzel telefon. Hani ondan önce bu kadar Sahra telefonları var. Levent diyor ya Sahra telefonu diye. Ericsson'un gene vardı yandan antenli bu kadar telefonu da. Hadi bu sefer telefonu yaptırmaya yer ara. Bulama yeni telefon al. Ya güzel günlerdi ya. Yani ben hiç unutamadım. İyi ki de yaşamışım. İyi ki de öyle dostlarım olmuş. İsterdim mesela daha çok anı biriktirmeyi. İşte isterdim o zaman imkanlarımız olsa bunları kaydedip şimdi paylaşmayı, işte arkadaşlarımıza göstermeyi falan. Hani Oğuzhan diyor ya oğlum var şimdi iPad'e meraklı ama o çocuğun içinde vardır yani babadan geliyor sonuçta baktığında. Bir nesil kapanıyor. İşte biz de artık 50'li yaşlara yaklaştık. Burak'la bak bir şey anımız var. Bize gelip bilerek çarptılar, polis süsü verdiler, adamları yakalattık. Anlatayım, onu da anlatayım. Şimdi Burak'la çok ender gündüz gezdiğimiz olaylardan biridir bu. Uyuyoruz gündüz, gece gezdiğimiz için yani gündüz çok azdır böyle. Eğer arabanın bir şey yapılacaksa mecburen kalkmışızdır yani. Bir gün Burak'ın BMW ile 525 tabii böyle arabanın çoğu yeri çizik, vuruk. O şekilde dönüyoruz. Fener yolundaydı galiba. Bir tane araba geldi çarptı bize. Tabii biz de o kadar alışırız ki o olaylara. Yani geçmiş olsun falan. Adam böyle bir anda bize kimlik sordu. Kimlikleri verin bakalım falan. Burak'ın da abisi polis Murat. Burak da kanun işlerini çok iyi bilir. Sicil gazetesini getirir ezbere bilir bütün oradaki maddeleri. Hangi gün hangi yasa çıkmış her şeyden haberi vardır. Tabii adam hayatının hatasını yaptı. Kimlikleri verin deyince sen kimsin dedi, sen çıkar kimliğini falan. İşte arabaya çarptınız ver 200 lira, 300 lira, 500 lira neyse. Biz gidelime döndürdüler işi. Burak o gün o adamları yakalattı. Gerçek bu abisini aradı. Polis gelince adamların dolandırıcı olduğu çıktı. İnsanların böyle arabasına çarpıp gün içinde para toplayan tiplermiş mesela. Yaşlı bir kadının arabasına çarpıyor. Teyze biz polis hani rapor tutmaya gerek yok. Ver bir 500 lira biz hallederiz. Tabii o Burak'a denk gelince tabii biraz sıkıntılı bir durum oldu. Sonra adamlar tutuklandı falan. Bayağı o işin peşini bırakmamıştık yani. 205'ten sonra bir 106 GTI oldu. Sizin de çok sevdiğiniz. Yani her jenerasyonun çok sevdiği araba. 205'i biz daha çok severiz ama 106'yı her jenerasyon sever. Bir 10-15 yaş grubu sever. Çünkü 106'nın dediğim gibi kullanımı kolaydır. Hidrolik direksiyondur. 205'te şeydir, opsiyondur. Çok az vardır. 205'in 5 opsiyonu vardır. Hidrolik direksiyon, klima, deri döşeme, sunroof. Dur bir tane daha var. Unuttum aklıma gelir. 5 tane opsiyonu vardı. Şeyde
genelde hepsi vardı. Genelde klimalıydı, sunroofluydu arabalar. ABS doğru. 5. opsiyonda ABS bu kadar. 5 tane öyle bir araba da yoktu zaten. O hani 5'ini barındıran. Ya birinde deri olurdu, ya birinde sunroof olurdu. Hidroliklisine çok az rastlamışımdır. Mesela şimdi Selim'in araba bende siyah arabası. O klimalıdır. Klimalı altı sunroof var onda. Bir elektrikli sunroof yapmış ona. Çok azdır. Ama 106 iyi bir arabaydı. Neyse 106'yı aldık. Benim hikayelerim de çok uzundur. Yani aldık 106'yı. 3 sene Harun içeride yattı. Dedi Harun artık yapalım bu arabayı da yarış oğlum dedi. Benim hayatımda da 2 kısım vardır. Yani cadde ama ondan sonra büyük kısmında rally ve yarış olduğu için yani otomatik mecburen dönüyor benle ilgili olduğu için. Yani bunun alt temeli caddedir. Yani caddede girdiğim, sahilde girdiğim virajlardır. Oradan aldığım çizgi kültürüdür. Nerede ne yapacağını bilmektir. O adrenalin seviyesini otomatik yükseltmektir. Yani şöyle oluyor tabii. İki yakanın çocukları var. Ondan da bahsetmişlerdi. İşte karşıya Yeşilköy'de gazlayanlar vardı filan falan. Onların virajı olmadığı için yani dolayısıyla ya düz gideceksin. Makas çılgınlığı yapacaksın. İşte kaldırımdan atlayacaksın. Onun önüne geçeceksin. En soldan en sağa gideceksin. Yan gideceksin filan. Orada yani delilik orada opsiyon. Burada hakikaten yarışıp hız yapma şansın var yani. Bir dediğim gibi çizgi, nerede fren, nerede gaz. Yani sahil çok önemlidir yani. O da sana işte bunu açıyor. Zaten oturup konuştuğumuzda her hızlı olan her gencin hayali yarışmaktır abi. O 2 kere 2 4. O zincirleri kırabilirsen çok büyük başarıdır. Yani birçok kişinin ailesi çok tehlikeli gördüğünden yarıştırmıyor ki çok yanlış. Yarış arabamız duruyor ama yarışamıyoruz yani. İşte maliyetler anormal arttı. Biz tembelleştik işte yaşın gereği. Çok o zaman amatör olduğun zaman lastiği taşı, onu götür, bunu yapıyorsun. Şimdi daha rahat yarışmak istiyorsun. O da ne yapacaksın? Serdar Bostancı'da yarışacaksın Ford takımıyla. Rahat işte. Tam bizdeki iş o aslında. Yani işte araban hazır, servisin hazır. Poster mevzusu yani bana çocuklar söyledi bilmiyorum. Yani ben yapıyordum. O zaman ön arka tampona Amerikan E30'ların E36'ların Amerikan versiyon şeylerini takmıştım. Evet. Parkları açık bırakıp divanın karşısındaki cebe koyuyorduk arabayı. Gece gelip fotoğrafını çekmişler arabanın. Duvarına poster yapmış. Selimler konuştu çocukla, ben konuşmadım. Beni görmüş, git gelmemiş yanıma. Niyeyse. Arkadaşım, 2000 Clio'nun sahibi siz misiniz? Aynen öyle. Ergayla. Gömleğim de Hawaii'den geldi. Arabam bu, 172 beygir. Motor açılmadı, bir oldu lan. Ya motor açmadı, bir oldu. Ben sana söyleyeyim, arabanın kontrolü çok güzel aydı. Bir de başlamayız. Direkt ya. Abi ağırlıkta patinaj yok. Alıyor gidiyor. Patinaj yok yani. Direkt gidiyor. Daha rahat yüzünden. Çek adam görsünler. Tamam oldu. Zahmet olacak yani. Zahmet olacak. Sen var ya, sen insansan ben de peygamberim. Ona göre canım. Ona göre çok iyi. Sen eğer insanlığa geziyorsan. Bak gözlüğe bak. Şu boruyu varsa takayım şuraya. Şu iki tekerleği çeksene kenara. Bana çok iyi ya. Ne kadar kuvvetliymişsin sen öyle. Bak getirdi arabayı çekiyor mu önüne koydu. Yani aslında biraz oraya takılıyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Anlatma kabiliyeti çok iyi olan bir adam değil. İkincisi de bizim yaşadıklarımız yaşandığı zaman çok heyecanlı, çok sürükleyiciydi. Şu anlatıldığı zaman çok size geçmeyebilir. Ama mesela bak çok ilginç olan bir şey vardı. O kadar popülerdi ki araba. Benim tekrar ayırıyorum kendimi. Bizim çocuklar mesela caddenin tayfası sağda solda konuştuğu zaman merak edip gelen oluyordu. Ya tesisatın tabii Ekrem'in çok iyi tesisatçıydı. Müzik tesisatında çok iyiydi. Şimdi Murat abi de tabii öyle. Ya tesisata bakmaya geliyorlardı ve hatta tanışmaya, arabaya bakmaya veya araba nasıl gittiğine bakmaya. Bir gün bir arkadaşımız kopilot getirdi. Kadın kopilot. Hatırladığım kadarıyla kıvırcık saçlı bir kadın. Galiba Ankara'da bir yarışçının kopilotu. Esra oturuyoruz. Geldi. Merhaba. Özür dedi, bu arkadaş dedi getirdim. Hoş geldin dedim de nedir? Merak ediyor dedi arabayı. Oğlum dedim yani ben kurulu bebek gibi arabaya bin gazla, ben böyle bir adam değilim. Spontane gelişecek. O an yıldız çalacak. Birine sinirleneceğim falan. Öyle gazlayacak tabii. Yani hadi gel binelim, ben şuraya gireyim. Yani takka attırır dedim. Takka attırır dedim bir yerde. Neyse biraz dedim oturalım. Hadi arada tura çıkıyoruz ya. Binsin dedim. Baksın kız merak etmiş çünkü yani kız hava edasıyla geldi. Ben kopilotum. Biz bu işi profesyonel yapıyoruz. Bir görelim bakalım bu kadar anlattıkları kadar var mısın diye. İşte bindi arabaya. Öyle hadi dedim. Bir iki araba çıkarken çıktık.
bildi peşlerine. Çıkınca hafif bir gaza gelince tabii bastık arabaya. O vardı şimdi arabada diye bir tık da çekiyorum gazı mecbur. Yani bir şey olsa onun sorumluluğu var. Zaten kendi arkadaşlarının sorumluluğu seni rahatsız ediyor. Bir de tanımadığın bir insanın sorumluluğu, kaza yapsan falan. Neyse en son S'e girdik, çıktık, durduk. Ben direkt kıza baktım arabada inişine. Çözdüm kızı zaten. Biraz heyecanlanmış. Nasıl dedi? O arkadaş, ben konuşmadım. O arkadaşım nasıl dedi, beğendin mi dedi. Farklı bir tarzı var falan dedi ama belli yani bir gitmiş gelmiş. Gerçi arabamda korkan birisi beni çok rahatsız eder. Bu senin çok kötü bir şoför olduğunu gösterir. Çok güvenilmez bir şoför olduğunu gösterir aslında. Lan TG dururken sizi ne çekeceğim ben burada? Şeyden bahsetmişlerdi mesela, hiçbir şey yoktu, hakikaten hiçbir şey yoktu yani. Bir kere arabanı göstereceksin abi. Sen hep bu meydanda olacaksın yani. İşte U buradaydı, U oradaydı, U buradaydı. Hep gözüken yere çekeceksin. Orada bahsettiğim gibi bizim için mobil çok önemli bir yerdi. Serdar abinin orada olmak. Dolayısıyla Serdar abinin oraya gittiğimizde arabayı en dışa çekerdik. Araba gözükürdü filan. Yangın çıktı. Takviyeyi al artık. Henüz çıkamadım oraya. Aleykümselam, hoş geldin. Eskiden çaycı açıldı oraya. Bizim final oradaydı. Yani Fenerbahçe'den gazlardık. Çay içmeye gidelim hadi. Gazlayanın şu bu filan küfür. Yine çaycıya giderdik filan. Orada çaycıda oturduk. Bütün gece otururduk yani. Sabaha kadar 3-4 filan ya. Hatta annem beni beklerdi. 4'te niye bekliyor derdim. Çocuklarım olunca anladım niye beklediğini ama yani beklenirmiş yani. Yaşadık örneğin. Değil mi? Sadece bir gürültü abi. Bundan sonra almıyorum arabaya. Aptalı çeksene. 500 metre arkama kadar gittik ya. Ne çekiyorsun lan? Bir günde şimdi devamlı S'e takılıyoruz ve devamlı ben S'e giriyorum. Ve herkes orada olaya şahit oluyor. Çok da dikkat çekiyor. Herkes de konuştuğu için galiba bizim lacivert, onun lakabını söyleyemeyeceğim burada. Burak vardı bir tane daha. Lacivert 106 sonra. Galiba onun bir arkadaşı. Yine bir yarış takımının menajeri, çalışan bir şey yani çocuk. Bu işleri kafa yoran birisi. Çocuğu getirdiler. Çocuk tanıştı falan. Abi dedi, ben duydum dedi nasıl girdiğini. Ben de sana bu işin başka bir yolunu göstereceğim dedi. Apex. Apex ne? Düz çizgi. Değil mi? Haberin var mı senin öyle bir şeyden? Benim yoktu o güne kadar. Apex diye bir şey dedi. Tamam dedim. Biz neyse yürüyerek çıktık şeye. Esin karşısına kaldırmaya yürüyoruz. Caddebostan'a doğru. Tam işte kaldırımda bana gösteriyor. Abi eğil diyor. Bak diyor bu çizgi bu. Bu çizgiyi arabaya oturtacaksın diyor. Böyle gideceksin. Ben de Zayn'ın dinlediği gibi bir videosu var. Babasını dinliyor. Babası diyor bak 16 metre çocuk kafayı sallıyor ama dinlemiyor. Ben de yani ulan bana anlatıyorsun ya ben alaylı bir adamım. Ben sokaktan gelme adam bana bunları anlatamazsın ki. Ben bunlarla gitmem yani bana
30 derece şuraya kıracaksın direksiyonu. Ben ne anlarım ondan? Anlatıyor, bak diyor böyle girersen diyor işte şu an girdiğin hızın işte bir 20 km %20'sini daha fazla hızlı girebilirsin. Daha rahat çıkarsın falan anlatıyor. Tamam kardeşim tamam. Deneyelim mi abi dedi. Tamam dedim deneyelim. Yine geldik. Ben yine yanı verdim. Çıktım. Bundan dedi olmaz abi dedi. Bu abiden olmaz dedi. Bu abi bu kendi kafasına göre gidecek dedi. Zaten benim kişisel şeyim de öyledir. Colin McRae hayranı bir adamım. Ben Emre Erlici hayranıyım tabii ki. Başta onunla büyüdüm. Lisede bilyeli araba kullanırdık. Onda bile Emre Erlici taklidi yapardım yani. Mesela top oynarken bizim dönemimizde şimdi de vardır herhalde. İşte spiker hem topçuydun, top oynardın hem spikerlik yapardın kendi kendine. İşte Rıdvan, Tanju Uğur'dun, Aykut Uğur'dun falan. Ben arabada da Emre Erlici devam ederdim. Simsiyah sakallı bir adam. Hayranıydım yani. Bir dönem onun ustadayken, onun abinin oradayken Erdem veya Erden'di onun aşağıdaki makinist yani motor ustası. O kendi yukarıdaydı. Arabayı bırakmıştım. Geldiğinde bana dedi ki bir tane burada bir abimiz var dedi. Seninle tanışmak istiyor. Ne iş? Niye dedi? Ne alaka? Dedi ki organizatör. Yani bir yarış şeylerden bir tanesi. Takımlarından bir tanesinin şeyi. Abi dedim Erdem ben hiç tanışmayayım dedim. Ben anlamam dedim o işlerden. Çünkü çok laf dinleyen bir adam değilimdir. Şimdi Colin McRae hayranıyım dedim ya. Tabii tırnağı olamayız da onun. Şöyle bir videosu vardı onu izledin mi hiç? Carlos Sainz aynı takımda var Subaru'da. 555'te yarıştıkları zaman. Takım Carlos Sainz'ın puan daha yüksek. Birinci olması için Colin'e diyor ki yavaşla diyor şeyde. Etapta yavaşla diyor. Colin tamam demiyor. Bunlar da uyanıyorlar Colin tamam demeyeceklerine. Ekibe adam gönderiyorlar. Videoyu vereyim sana izle. İnanılmaz video. Ekip yolunu at diyor. Hiç gaz kesmiyor. Bana da bir ekip deseydi ki gel yarış bizim şeyimizi. Ben de bana deseydi ki işte Özgür birincilik alacaksın. Bir hızını düşür. Hayatta yapamam öyle bir şey. Fıtratıma ters o iş anladın mı? Yapacağım bir şey değil. Yürüyemem. Çocuk da gelmiş bana anlatıyor. Burak'ın arkadaşı çok da ayıp olmuştur belki çocuğa ama bak abi bunu böyle yaparsan şöyle ya ben gelmişim o zaman 20-22 yaşında artık Feleğin şeyinden geçmişiz. O zamana kadar öğrenmemişim ya. O saatten sonra bana öğretemezsin. Ya orada nefes alıyorduk. Yani bir çıkmamız lazım, bir gitmemiz lazım, bir yürümemiz lazım. Bir de sosyal aktivitemiz ve sosyal çevremiz öyleydi. Yani arkadaşlarımız, dostlarımız oradaydı. Onlarla beraber olmak güzeldi. Hakikaten güzel günlermiş yani. Düşün yani. Tarkan, Sertab filan hep o dönemin insanları yani. Ya düşün özel radyolar yeni açılmıştı. Ya radyo dinlemek arabada filan yani Serdar Ortaç o zaman DJ radyoda. Bir de mesela olmazsa olmazımız biz Cengiz Kurtoğlu'cuyduk. Ne derdimiz varsa. Çok feci. Duvardaki resim, Nisel'in filan ölüyoruz yani. Daha ben tesisatla işim yoktu. 6985'im vardı ya meşhur. Onu bilir bizim çocuklar. 6985 olacak. Amfim yoktu yani. Kenwood bir tane teybim vardı. Bir 6900. Amfi oluyor. Ondan sonra Aciko equalizer oluyor. Amfi ile işi büyütüyorsun işte. Buffer oluyor da benim işim yoktu abi. Standart biramızı alırız, pançomuzu alırız Serhat'la. Cengiz Kurtoğlu'nu açarız. Çok dertliyiz abi. 20'de çok dertliyiz yani bildiğin gibi değil. Derya olmuş abi. Ondan sonra gideriz, dolaşırız. Hani dediğim gibi en olmadığı dönem sevgilerin de gerçek olduğu zaman. Biz daha genciz. Bakırköy, Florya'nın gençleriyle bizim gençler hep bir atışma arası vardı aramızda. Bir gün karşıya geçiyor. Galiba Kumburgaz'a gidiyorum Kaan'ı bırakmaya. Yanımda Hakan diye işte 1900'ün sahibi var. Oradaki 1900'ün sahibi. Burada tabii Üsküdar'da oturuyor. Burada da arkadaşım. Beraberiz yine. Kaan diye bir arkadaşımız var. Onu bırakmaya gidiyoruz. Büyük ihtimal Kumburgaz'a gidiyorduk. Birinci köprü yolunda 306 GTI bir tane. Bak benim aslında söz dinlemediğimi, kendi başına buyruk olduğumun çok şeyidir. İspatıdır bu. Çocuk gazladı bizde. Çocuğu aldık arkamıza oynuyoruz çocukla. Yani belli ki o kadar değil çocuk. Çok sinirlendi. Belli yani gelmeye çalışıyor gelemiyor. Gaz kesiyorum veriyorum. En son Mecidiyeköy'ün tepeye geldik. Sola döneceğiz. Önüm açık. Hakan dedim ya dedim şimdi dedim yapıştıracak geçecek çocuk. 306 GT'ye geçer. Hemen dedi arabaya saat. Ne diyorsun dedim ya. Araba dedi sağ şeride en sağ şeride. Ve boşa at dedi arabayı. Ya karışma falan dedim. Sesli yükseltti. Yani ne oldu lanet olsun ne oldu dedim. Attım arabayı sağa. Bana kalsa ben gazlayacağım. Çocuk bizi geçecek. Büyük ihtimal Florya Bakırköy o taraflarda oturuyor. Yine trafik sıkışacak. Ben yine geçeceğim çocuğu. Ama hep risk. Boşa benzin harcayacağız. Riske gideceğiz falan. Attım arabayı. Ne oldu ya dedim de küfür yani saydırdım bir de yani böyle. Attım boşa. Şimdi 4 al yavaş git dedi. Oğlum herif tamponumuza geldi. Bak Hakan tabii daha tecrübeli. Hayat 3-4 yaş büyüktür benden. O zaman benim gibi araba kullanır mı tartışılır. Çok iyi araba kullanır ama benden daha tecrübeli oldu orada gösterdi bana. Dedi ki beni dinleyeceksin dedi ya. Arabayı saat attım sağa. Geldi herif tamponumuza yanaştı. Yapıştı böyle yani. Keçi Murat gibi. Burak'ın abisi Keçi Murat da öyledir. Tamponda gelir adam. Çok iyi araba kullanıyordu. Yapıştı. Büyük ihtimal Paco var arabada.
Egzoz patlatıyor devamlı. Hiç dedi istifini bozma. Aynaya da bakmayı, seni de görmesi dedi. Normal gitmiş. Oğlum çocuğu bir buçuk iki dakika orada delirttik. Çocuk en son bastı gitti. Şimdi bana kalsa, tamam mı? O daha profesyonel düşünüyor. Bana kalsa gazlamaya devam ederim. Dedi ki bana zaten bak kanka dedi. Belli ki dedi senin direksiyonunla daha beceriklisin dedi. Ama dedi arabası bizden daha kuvvetli. Dedi niye kendini ezeceksin ki boş yere dedi. Zaten geçtin sen de. Ya, makaranı da yaptın çocuk dedi. Zaten yani sokak yarışında nedir? Birbirini ezmektir. Yani üstünlük kurmaktır. Üstünlüğü kurdun daha niye kendini ezdireceksin bu saatten sonra dedi. Zengin aile çocukları caddede gazlıyor işte bitti. Rahmutları sattım onun var ya. Lan kadın sen yaparsın böyle şeyleri. Seversin sen. İçinden geçecek. Daha sevdi. Ondan sonra ne oldu? Zaten çok kişi öldü ya. Bir gün şeye gidiyoruz. Burak, ben, Sebahattin. O zaman işte havanın orada şey açılıyor. Fuar var. V&A'de şeyi var. Standı var V&A'nin de orada. V&A sahibi Anıl'da mavi 106 GTR var. Onlar 106 GTR ile gidiyorlar. Biz de Tipo ile gidiyoruz. O zaman Subaru Impreza Turbo var. Yeni çıkmış daha. Yeni var. O zamanki CEO'lar veya tabii fabrika sahipleri, işte firma sahipleri, işte durumu iyi olanlar o arabaları alıyorlar. Ferrari çok daha üstte. Çok yok Ferrari. Sayılı insanlar da var. Gazlamak için o arabaları alıyorlar. Bir tane mavi Subaru Impreza Turbo 2. köprü yolunda yanımızdan geçti. Geçerken de gördüm. Ellerinde eldivenler takılı adamın. İşte atıyorum o zaman yine 45 yaşlarında, şimdiki bizim yaşlarımızda bir adam. Peşine gazladık. Bizim gazladığımızı görünce o da gazladı. Yani yanına geldik, o da başladı gazlamaya. Orada da büyük ihtimal arabasını satmıştı sonra. Levent dönüşü vardır yani. Nereden gidiyorsun? Maslak'a döndün. Sonra soldan Beşiktaş'a dönüyorsun. O virajın içine geçtik adamı. Oraya girdik. Adam da elinde eldivenler falan kendini biraz şey yapmış böyle. Popofomuş herhalde. Yani çok iyi şoförüm demiş. Bizi geçtikten sonra da bırakmıştır arabayı. Görmedim abi, önüme bakıyordum.
90'larda mesela şimdi tabii hep cadde kısmı, gazlama kısmı var da bir de mesela hepimiz de genciz. Aşklar var. O öyle de bir dönem var yani. Tabii saat 8'den sonra baba geldikten sonra arayamazsın. Nasıl arayacaksın? Olmaz ya. Telefon yok, o yok, bu yok. Hiçbir şey yok. İletişim yok. Ne yaparsın abi? Egzozumuz var abi şükürler olsun. Mahalleye girdiğimiz zaman havaya kalkıyor. Mahalleye girerdik. İşte kızın odası ne taraftaysa oraya gidersin. Zaten mahalleye girdiğinde anlar. Cama çıkar. Bir havalı konu, fünk yaparız. Devam ederiz. Yani böyle bu küçük mutluluklar. Küçük. Yani şimdiki jenerasyon 20 yaşındaki insanı anlattığımızda anlama şansı yok yani. Nasıl bir duygu yani? Nedir yani? Ne oluyor? Cama çıkınca görünce onu. Mutlu oluyorsun işte o kadar yani işte öyle. Emrah Taş'tan askerde. Biz de Tolga, Yalancı Tolga diye bir arkadaşımız var. Palavracı Tolga. Anlatırım sana Tolga. İnanamazsın. 90'ların en popüler adamıdır. Yalan konusunda mı? Ya her konu, yalan konusunda böyle bir adam daha tanımadım. Anlatayım sonra Tolga'ya söyleyeceğim sana. Bunu ziyarete gittik İzmir'e. Narlıdere'de. İzmir Narlıdere'de hiç unutmuyorum. Askerlik yapıyor. Ben, Tolga, Umut, galiba o kadar galiba. 3 kişi olabiliyoruz. Tipo ile gittik ziyarete. O zaman da susuzluk yolu inanılmaz kötü. Yani paramparça yol. Şey gibi yani her tarafı delik deşik. İnanamazsın. Giderken gazladık Susurlu'nun oradan. Arabada 17 jant bu kadar lastik var. O kadar da olaylara hakim değilsin, anladın mı? Biliyorsun arabayı, tanıyorsun ama şimdiki gibi hakim değilsin her şeye. O lastikle oradan geçilmez. Geçtik neyse. Ziyaret bitti. Ertesi gün veya bir sonraki gün geri dönüyoruz. Yine oradan aynı süratle geçtik. Arabadan takır takır sesler geliyor. Ben de diyorum ki devamlı aks bozuyor ya arabanın. Yine aks lalesi gitti. Laleden dolayı test geliyor. Arabanın artık kafası sallamaya başladı sonlara doğru. Vapura bindik. Vapurda indik Gebze'de. Ama çok sallıyor artık. Sabaha karşı. Tam yeri hatırlamıyorum. Karşısında Shell benzinliğinin olduğu rampada. Asılarak çıktım yukarı doğru ama araba kafa böyle sallıyor. Meğer jantlar yamul. Yelpaze yapa jonları çıkart dışarıya. Ama ben sana şöyle bir şey anlatayım. Atan, Emrah askere gitti. Biz Emrah'ı ziyarete gittik İzmir'e. Bir İzmir'e gidişimiz var zaten TG'yle. Neyse o kısımları zaten herkes anlatmıştır. Caddede yaptıklarını da biliyor. Dönüşte Atan, dönüyoruz. Yani 120-130 kilometre falan hızla dönüyoruz. Lastik jantla birlikte bildiğin koptu gitti. Ve Özgür o arabayı gayet sakin bir şekilde sağa çekti. Yani böyle bir şofördü. Böyle yani. Hata. Çok hızlı değildik gerçi. 100 km falandık. Sol lastik çıktı. Direksiyon böyle oldu. Hemen elimi araya soktu bende. Lastik gitti. Bak lastiğin gittiğini gördük. Yani hepimiz gördük. Lastik böyle gitti önden. Araba düştü. Neyse araya direkt kolumu soktum ki kontrolü kaybetmeyeyim diye. Aslında dokunmaz kırar kolu. Düşünsene lastik gidik. Yani tek lastik arabanın kafası. Düştü araba. Neyse durduk. Sabaha karşı daha hava yeni aydınlanıyor. Neyse benzinciden pompacılar koştu falan. Lastik de gitti şeye sıkışmış. Bariyerin arasına sıkışmış. Zor çıkarttık lastiği falan. Ve arabaya bak Harun oraya çektik arabayı. Eksper geldi. Arabaya çok bir şey olmadı biliyor musun? Ön tamponun altı gitmişti. Sürtmüştü. Disk gitti. Ve bir de marş bir yerin orası biraz ezilmişti. Çok da bir şey olmamıştı. Orada soktum benim direksiyonu araya. Evet. Yoksa este değil. Bozulur o kaset o. Bozulur o. Hayır. Yukarılarda bir yere park edelim. Nerede Selimler? Şeyde mi? Esneme.
galiba ya. Ya altını kesmişler bunu. Kartelden aşağı. Bak dereceli eksantik ne devreye girdi. Görüyor musun? Şu pisliği çeksene. Selim buna ne laf söyler biliyor musun? Durmadan 20 dakika konuşabilir Selim bu arada. Ama işte artık bu yapay zekanın olduğu bir dönemde artık sevgililerini de kendi yaratacak çocuklar telefondan artık yani. İnsana da gerek kalmadığı bir döneme geldik yani. Dönem her şeye dokunuyordun abi, dokunuyordun. Güzel dönemlerdi. Arabalar bölünüyor değil mi? Manitacılar vardı. Onlar sürekli yavaş yavaş dolaşırlardı. İşte arabayla tanışmalar. Yani arabalı kız çok azdı. Araba kullanan kız çok azdı ama işte vardı. Sonunda takılıyorsun. İşte o bir elektrik alırsan beğenirsen duruyorsun. Sonra tanışıyorsun. Fener'e geliyorsun. Bir çay kahve içiyorsun filan falan. Şey vardı. Bizim dönemimizde büfeler yıkıldıktan sonra piramit yapıldı. 2 katlı bir alışveriş merkezi gibi bir şey yapıldı. Bütün okuldan kıranlar Fenerbahçe'de oraya geliyordu. Biz de tam piramidin karşısında ağacın altında duruyorduk. Bakıyorduk öyle. İşte kim geçiyor? İkili çift. Tamam filan. Oradan devam. Arabayla takılıyorsun. Merhaba nereye diyorsun. Tanışıyorsun. Piyasa yeri de oluyordu. Kalamış da piyasa yeriydi. Kalamış'a çekerdik arabaları yan yana. Orası da piyasa yeriydi. Çocuk işte geldi. Ben Harun'un girişinde merdiven var. Giriş merdiven vardı 2 tane. Ben de orada oturuyorum. 55 kiloyum ama bildiğin Hint fakiri gibiyim yani. Diz kapakları kulağa değiyor oturdum. Ondan sonra çocuk tam içeri geldi. Aa dedi bizim Özgür'ün araba dedi. Ben hemen bütün bayram boyacının oraya indim aşağıya. Çocuk Harun der dışarıdaki Özgür diye. Bir tanımıyorlar beni. Sonra çocukla karşılaştık. Abi benim abim seni tanıyor o yüzden dedim de. Olur mu kardeşim dedim ya. Abin kim dedim, onu da tanımıyorum da. Tanımıyordum çünkü. Tanışmıyordu ama tanışıyor. Yani tanıyor bizim çocuklar. Ben tanışmıyorum. Arabada köpek gezdirir ya, camı biraz açar. Köpek oradan fırlar dışarıya. Şey fırlamış gibi. Umut da öyle olur mu? Herif koltukta oturmuyor, camda oturuyor ya. Pazar günü arabayla caddeye çıkıyoruz, tamam bak pazar günü. Evet abi. Ben gayet asık suratlıyım her zamanki. Umut o camdan sarkmış herif. Köpek gibi. Tamam mı? Fino köpeği gibi millete sırıtıyor. L plaka değil mi? Evet. Çek. Çağrı. Ha canım. Ya çekim yap ya şarkı söyle ya. Pardon abi. Bak çok birini bil adam. Koni var arkasında. Tamam mı? Ne oldu şimdi? Ben bırakın Mustafa Abdül, ha? Çekme lan! Anlamsız saldırmanın anlamı yok. Kanatlara yayacağız olayı. Büyükada'da aynısını yaşadık. Oğlum boşaltma bir şey oldu. İkinci Didem makası yaşamaya gerek yok. Herifin bakışları bak, herifin bakışları. Çek bunları çek. Bana neler anlatırım. Didem'e girdik esir olursunuz falan. Dur yavaş.
Yani Tolga diye bir arkadaşımız vardı. İşte 90'ların en büyük palavracısı. Yani Türkiye'de böyle palavracı olamaz. Her gün bize başka bir palavra atıyor ama yani artık buramıza getirdi. Bir gün geldi dedi ki karşıda iş yeri vapura biniyor arabayla, araba vapura Üsküdar'da iniyor, caddeye geliyor. Bir gün geldi, ne oldu biliyor musunuz dedi. Ne oldu Tolga dedi. Vapura bindik dedi. Bir dalga dedi. Hava bir patladı dedi. Bak şeyden karşıdan şeye geçecek, Üsküdar'a geçecek. Araba vapuru bildiğimiz çalışan. Dedim. Baktım olmuyor dedi. Çıktım dedi kaptan köşküne. Dedim Tolga. Kaptan demiş ki ne oluyor demiş. Çok kötü yani tutunun gidemiyoruz artık demiş. Dur demiş kaptan almış dümeni eline. Yanaştırdım dedi Üsküdar sahile. Ya Burak falan yanımızda. Burak değil oğlum bak çok kötü döveceğiz seni bir gün dedi yani bunların yüzünden. Tolga dedim niye böyle bir şey söylüyorsun yani bunu bizim inanacağımızla Özgür çok ayıp ediyorsun biliyor musun diyor bana. Ya bir gün bunlar Toyota Corolla'sı var. Hatchback. İkimiziz. Herkes de S'te. Bunun kardeşi de var Bora. O da S'te ve S'te bizi bekliyor esrajda. Ben koyuyorum arabayı. Çok da zekidir. İnanılmaz zekidir yani. Her şeyi düşünür. Önceden düşünür. Planın programını yapar. Yani yalanı da palavrayı da iyi atar. Kanka dedi hadi dedi bir gazlasana benim arabaya dedi. Onun camlar siyah falan. Hadi dedi bir gazlasana dedi. İkimiziz. Gazlayayım dedim. İşte hakkını versene. Bana gaza getiriyor. Tamam dedim. Bir S'e girsene bununla dedi. Bak hiç aklıma gelmiyor. Neyse yapıştırdım. Ben S'e girdim ama arabanın Toyota'nın yanaklarda giriyor S'e yani artık. Limitteyiz. Kaya kaya döndük S'e. Hemen Suadiye'den dalsana içeri dedi otelin orada. Ne oldu Tolga dedi. Dal. İnin dedi arabadan in dedi. İndirdi beni arabadan. Ben hala uyanmıyorum. Bindi arabaya. Kol çıkarttı dışarı. S'e girdi. Geldi. Kendi gelmiş gibi. Ya Bora bunu gördü kardeşi. Ya dedi Tolga siktir git dedi. Direkt kardeşi. Ne oldu oğlum dedi. Şimdi bana kimse sormadı be sen misin değil misin diye. Onun Tolga'nın öyle giremeyeceğini biliyor. Devam böyle saçmalıyor yani anladın mı? Ve bunu ısrar da ediyor. Bendim diyor. Demin giren bendim diyor yani. Anladın mı? Yani bir 90'ların gerçeği de buydu. Neydi o? Tinder mı yeni çıktı böyle? Evet. Sağa atıyorsun, sola atıyorsun. Şimdi uygulamalar var. Öyle bir şey yok abi. Gerçek. Orada da gerçek. Sen ya sağa ya sola kırıyorsun yani. Orada anladın mı? Sağa kırarsan yanaşıyorsun. Sola kırarsan devam ediyorsun. Şimdi yani hakikaten gerçekti. Yani konuşuyordum. İrtibat sağlıyordum falan. Şimdi hızlı tüketim devrindeyiz. Yeni çocuklar başka mecralardalar. Ben hayatın içinde değiller. Hayatın daha dışındalar. Yani kendi dünyalarında elektronik alemde bir kısmı sadece bilgisayarlarıyla yaşıyor. Dışarıda çocuk görmek mümkün değil. Nüfus çok arttı. Mesela şimdi biz sokakta oynardık. 7 yaşında da sokakta oynardık. Sen de oynuyordun muhtemelen ama şimdi 7 yaşında çocuğun İstanbul'da sokağa sarma ihtimalin kalmadı. O dönemler son dönemiydi. 2000'e geldiğinde bütün şey değişti zaten. 2000'den sonra işte Apple'lar, Samsung'lar, telefonlar hızlandı iş. Dolayısıyla o ruh ortadan kalktı. Ya bir şeye kolay ve çabuk ulaşıyorsa onun hiçbir güzelliği olmuyor birader. Onun hiçbir güzelliği olmuyor. Yani hayal etmen gerekiyor. Tabii 5-4-3-2-1 büyük hayal yani. Ya gözlerim de ağlıyordum arabada yani start alırken. Öyle bir hayalimdi. Bir gün yine geldi bize dedi ki bu Koru Park'ta oturuyor Suadiye'de. Bizim de otoparkta dedi bir tane Ferrari var dedi. Umut yani dedim ki Umut ben dedim bu sefer bunu döveceğim. Yani bak elimden alamayacaksın onu dedim. Yok dedi gelin dedi göstereyim dedi. Bak ısrar da ediyor dedim. Emrah falan orada. Emrah dedi ki ya gidin dedi ben dedi gelmem dedi. Ya bu yalancının peşine beni götürmeyin dedi. Bak sonra şimdi Emrah gelmemişti. Dedi ki ben gidiyorum. Umut değil ben de geleceğim. Seni zapt etmem lazım çünkü bir şey yapacaksın Tolga'ya. Yok dedim ben gidiyorum buna bir artı çıkartacağız yani bir pislik yapacağız Tolga'ya. Gelin dedi görelim. Bak Tolga dedim. Senin otoparkın girişini biliyorum. Yani Koru Park'ın alt otoparkı vardır. Benim arabam girmez dedim oraya. Ben de ukalalık yapıyorum. Biliyorum ya bu işi. Benim arabam girmez oğlum diyorum oraya yani. Ben senelerdir düşük araba kullanıyorum. Gel görürsün. O zaman da bak işi benim saymayayım şimdi. Gıyabında insanları. Kimde Ferrari var belli. 3 kişi 4 kişi de var Ferrari bizim yakada. Hepsini tanıyoruz da yani. Neyse tamam dedim gidelim. Ama dedim araba çıkmayacak biliyorum. Ve senin dedim çok kötü yapacağım. İndik tamam dedi görürsün dedi. Gittik. Tolga mutlu eski artık. Israr da ediyordu geri zekalı dedi. Oğlum gittik araba içeri girdik. Otoparkı açtı. Kafayı bir çevirdim kırmızı branda. Başımdan aşağı kaydı sonra döküldü. Ferrari. Harbiden gerçekten Ferrari. Doğru söylüyormuş da bak bir şey söyleyeceğim sana. O anki rezil olmak veya o anki mahcubiyet hiç önemli değil. Anlıktı yaşandın bitti. Yani dersin ki tamam Tolga doğru söylüyorsun. 6 ay boyunca yalanlarını dinlemek zorunda kaldım. 6 ay boyunca geliyor yalan söylüyor. Birisi bir şey diyor Özgür'e sorun diyor. Bana sormayın da Tolga'ya da bir şey demeyin diyor. Tamam mı? Tolga inanılmaz bir adamdı yani. Anlatsın mesela bir şey hemen bir kilometre söylersen inanamazsın.
Bu kime tehditler? Yok aslında öyle bir şey yani. Abartıcı bayılır. Git mesela bunu yayınlamadan git onunla röportaj yap. Bu anlattıklarını anlattır ona. Üstüne 2 tane daha koyup anlatır sana. Bir de yemin eder, inanmazsan da küser. Yalan söylüyor bak der. Nasıl hiçbir şey anlatmaz. Gemiyi de o yanaştırdığını iddia eder yine. Anladın mı? Bak Ferrari'de nasıl onları rezil ettin der. Anlatıyor der. Arabayı da ne diyor biliyor musun? En son değil ki oğlum niye millet yalan söyledi? Kanka diyor o gün sen kullandın ama ben de normalde öyle girebiliyorum diyor. Yani hep bir şeyi var bunun, anladın mı? Hep bir mazereti var. Ya ve altı da doldurabiliyor yalanı. Ya tam orada yalan söyledim ama diyor. Zaten ben de öyle girebiliyorum diyor. Tolga ya meşhur yani ama böyle anlattım ama herkesin çok sevdiği, çok sevimli adamdır yani. Şimdi izler söylemeyeyim bir desin 10 veririm. Onun için bunu izleyeceği için söylemeyeyim bunu. Demez der çünkü hemen ister. Gökhan Alkan efsane bir adamdır mesela. 2000'li yılların başında Bursa Emniyet taşındı. Herkesin çok tanıdığı değil, bütün tanıdığımız adamdır Gökhan. Dediğim gibi yani çok komik bir adamdır Gökhan. Esel Mercedes'i tüp taktı. Niye taktın oğlum dedi yani paran da var. Tuhaf şeyler yapan bir adamdır yani. Koray Emiroğlu bak mesela çok kimseye söylemedi. Gerçi herkes çok samimi değildi Koray'la ama çok iyi araba kullanan bir adamdır Koray Emiroğlu. Dehşettir. Caddede o da yani. Ama işte bunlar hep bizim kadar ringe çıkmış adam diyeyim sana yani. Hepsi boksör ama en çok ringe biz çıktığımız için bizi tanıyor herkes. Yani bir haftada bir kere. O iş yeri onun karşıdaydı hatırladığım kadarıyla. Sonra bir 2000 yılında bir Corvette aldı. 2 model kabriyo. Dedim ya Koray ben çok severim o arabayı. Bunun virajı dedim herhalde dedim, çok iyi değilmiş. Kanka dedi gel göstereyim dedi. O girdiğinin videosu olsun şimdi. Bütün herkes onu izler. Hatırlıyorum yani beraberdik. O girdiğimiz sahne video olsa şu an internette sosyal medyada onu izler herkes. Ama caddeci midir? Değildir tabii. Haftada bir kere, 2 haftaya bir kere gazlardı. Burak'ın mesela bitmez şeyleri. Bir gün İğdeci. Bir gün o zaman korelasyonda takılıyoruz. Volkan diye bir arkadaşımız var. Volkan Seven. Burak ben üçümüzüz. Düşün artık gece saat 4-5 olmuş. Ben artık tamam ben gidiyorum demişim ki git demem yani. En son ben gitmeye çalışırım. Burak dedi ki vardır ya dedim ya korkusuzdur yani. Dur dedi bak nereden aklına geliyor. Orada su oluk var kaldırımın orada. Ben dedi ayaklarımı oraya koyacağım dedi. Ayakkabımın önünden geçsene de hızlı. Nasıl yani Burak dedim. Gazlayarak geçsene de buradan. Gece saat bilmem kaç. Nasıl bir şey olmaz dedi. Onun bir de simbat ayakkabıları var. Simbat ayakkabı derdik biz ona. Önleri kalkmış. Ben dedi burada duracağım dedi. Bana gösteriyor onu. Bak tam buradan geçeceksin dedi. Niye şimdi, böyle bir şey deniyorsunuz? Oğlum ruh hastasıyız. Yani niye deniyorsun? Akıllı adamın yapacağı iş mi? Tamam dedim bekle ben dedim şimdi Hami gibi gelip geliyorum dedim. Bindim arabaya. Oradan dedim eve giderim ben haberin olsun dedim. Zaten ya eve gideceğim ya Burak'ı götüreceğiz. Tabii hastaneye gidemez oradan canım. Gitti geçtiğim bir sürat çok yüksek süratte. Onu istiyor zaten anladın mı? Yüksek süratteki işte bunun keyfini yaşayayım diyor. O zamanlar şu telefon kameralarının bir tanesi bizde olsa yani hala cezaevindeydik. Yani müebbet yemiştik. İlk 3 senesi hücre cezası. Tamam dedim gittim Caddebostan Erenköy'den döndüm. Gazlıyorum ama ayarlamaya çalışıyorum onu. Onu bir kere Selim'e de yaptım. Şimdi çünkü tepeye atlayacaksın Göztepe tepeyi. İneceksin ve bir daha arabayı yatıracaksın. Neyse indim. Tam Burak'ın kulaklarının yanından geçtim. Ayağının ucundan geçtim böyle. Gittim. Selamçeşme'den döneceğim. El freni çektim. 2'ye aldım arabayı. Kaya gireceğim şeye. 2'ye aldım yemedi araba. Yani gazat geldi. Biri almam lazım. Orada gitti araba kaldırma koydu arka soldan. Dingili yamulttuk. Aradım bunu. Dedim eve gidiyorum. Ne oldu dedi. Dedim arka dingili yamulttum böyle. Dedi dur geliyorum. Baktım geliyor. Aynı şekilde ama yani. O da Uno'yu bak kimse anlatmadı onun şeyini. Uno'yu öyle kullanan bir tane daha dünyada adam yoktur yani. Uno'yu yani bir iki tekerleği kaldırmıyordu. Her şeyi yapıyordu. Bir gece geldi bize vurdu zaten. Hiçbir kaza yapmadık o arabayla. 0 benim hatırladığım. F'ten sonraki virajda oturuyoruz ikimiz. Gecenin saat 3'e 4'ü olmuş. Tam çıktık. Bir tane adam geldi. Döndü. Aynı direksiyonu düzeltmeden kafadan bize bir koydu. Kafası çok güzel sarhoş. Ben kafayı vurdum. Öncemi kırdım. Benim kafa biraz serttir. Dizlerimi torpidoya vurdum. Arabada indim. Bana gülüyor. Ayaklarımıza basamıyorum falan. Çok maceramız vardı Burak. Ya. Burak bu Bağdat Caddesi kara kutusudur. Herkesi tanır. O da tanır. Cem'i tanır der. Ben bir Cem'le 2 dakika konuşayım. Ahmet orada dur Ahmet'le konuşayım. Herkesi tanır. Ya kara kutu odur. Bak şöyle bir şey. Biz bu işe hayatımız boyunca hiçbir arkadaşımız girmedi ama kimin nerede kimi geçeceğini bilir.
Çünkü herkesin arabasına oturmuştur. Herkes yani rahmetlinin arabasına oturmuş, çocuk arkadaş sayılırlar. Atıyorum benim arabamda çok zaman geçirdi. Volkan'ın arabasına oturmuştur. Kore'nin arabasına oturmuştur. Herkesin, Cem'in arabasına, Serdar'ın arabasına, Serkan'ın arabasına, herkesle macerası vardır, bilir. Çok da iyi süzer. Hafıza da biliyorsun zaten. İnanılmaz. Böyle bir hafıza yok. Yani o Serdar abi dedi. Çocuğa söyledim, Serdar abi izlerken o lafı tonlamasına kadar aynı söyledim ben. Nasıl anlattım şimdi? Nasıl aklımda kalmış? Helal olsun. Bende öyle bir şey yok. Anlatma kabiliyeti de güzel. Çok yüksek. Herkes çok şanslıydı ki Uno'su vardı. Ya tabii canım. Değil. Yani biraz daha üst segment bir arabası olsaydı parçalamıştı ortalığı. Yani korkusuzdur. Onun korkusuzluk şeyi yüksektir onun. Kabiliyetini bilmiyorum tabii de o çok şey yapamam. O benim haddim değil ama korkusuzluk üst düzey yani. Umurumda değil. Öleceğim bırakın. Çok yaşamaktan çok mutlu sanki. Araba yıkanırken insanlar toplanıyor başına. Yani arabayla ilgileneceksin, insanlara cevap vereceksin. Bazısı saçma sapan şeyler sormaya başlıyor. Yani mantıksız şeyler sormaya başlıyor. Senin de sinirin bozuluyor. Onun için ben yıkamada birisi varken mesela benim çok komiktir. Şimdi bak izleyen bizim çocuklardan çok gülecek. Deniyor mu? Şurada bak. Bak. Öyle bakıyor şimdi. He? Öyle bakıyor anlamsız. Tipe bak tipe. Millet tipe yapmış. Sen ne yapmışsın? Timsah mı? Jant silme mesela. Biri gelir hemen kaçardım öbür jant silmeye. Adam oradan gelirdi. Oradan görürdüm mesela. Etrafında arabanı döndürdüm böyle. En son zaten yani birisi gelince ya Tolga'ya veriyordum. Parlacı Tolga'ya. Benim arabam de diyordum. Bayılıyor öyle şeylere zaten. Anlatıyor. Kim bilir bir nesil neler zannetti o arabayı. Tolga neler anlattı kim bilir millete. Veya Emrah'la Burak üstlenir deme. Veya Umut. Bizim jenerasyonda şöyle bir kötü, ben onu yapmıyorum. Bir hakir görme var mesela yeni nesile. Her şeyini hakir görüyoruz. Ben çok görmüyorum ama araba kullanmasında hakir görüyoruz, yaşam tarzında hakir görüyoruz. Aslında biraz altyapımız sağlam, onun için görüyoruz. Yani gerçekten de çok farklı bir hayat yaşadık. 90'lar özellikle ne diyorum sana, şey yok muydu? İhanet yok muydu arkadaşlar arasında? Vardı. Her zaman yani insanlık var olduğu sürece bu vardı yani. Ama bizde çok minimalizeydi. Saygı çok değişik yerdeydi. Mesela bizimkini anlatıyor ya, polislerle aramız iyiydi falan diye. Benim hiç aram iyi değildi. Hiçbir zaman da olmadı yani. Ahmet abi vardı polis. Şimdiki Boyner mağazasının önü cepti. Orada dururdu ekip arabası. Bana dedi ki senin buradan geçirmeyeceğim dedi bir daha. Her geçimde bağlayacağım dedi. Oraya gelmeden sokak vardı. McDonald's, eski McDonald's sokağı. Orada arabayı durdururdum. 4 liraya yakardım. Yürüyerek gelirdim. Ahmet orada mı diye bakardım. Oradaysa sokaktan aşağı inip yukarıdan dolaşırdım veya aşağıdan dolaşırdım. Benim iyi, çünkü şeyim de yoktu benim. Bizimkiler daha sıcakkanlıydı. Abi nasılsın falan. Ben de memur bey. Bağlayacaksan bağla. En çok araba benim bağlanmıştır yani. O tip onun bütün şeylerde bağlanmışlığı vardır. Otoparklarda hepsinde. Kalamış, Maltepe. Bütün her yerde. Karşıda. Defalarca yani. Bağlanıyor. Ya param yetmiyordu. Param yoktu ki zaten. Kalıyordu araba orada. Oğlum ya bir gün şeye geldiler. Bostancı'ya. Polisler baskın yaptı içeriye. İçeride 40-50 tane araba var. Amir başlarında yürüyerek bütün arabaları şoförlere bindiriyorlar. Gaz bastırıyorlar egzozları. Benim aramda egzoz hiçbir zaman olmadı ama hafif sesi olduğu için, egzozun kafası da olduğu için bir ses çıkıyordu. Ya 2000 devre kadar basıp bırakıyor millet. Elektrik kestirdim. Bağlayayım mı dedi. Memur dedi ki bana, polis memuru. Kardeşim dedi, normal bassan gaz dedi. Bas dedim, bastım dedim ben de. Yani. Ben de o işler bende hiç olmadığı için devamlı arabam bağlanıyordu. Oğlum bir alt viteste dursana, özgür yok. Bağlansa ne yapalım? Cezayı benim o konularda çok şükür şeyim yoktu. Öyle abi yazma, etme, onları hiç yapmazdım. Biz hatamız varsa çektik yani hepsini. Biz haberimiz yok ki. Bir önceki gün Hıncal Uç olayı olmuş. Biz evden çıktık. Ben Suadiye'den, Erenköy'den başladım gazlamaya. Şeyden döndüm. Kızıl Toprak'tan sahile indim. En son şeyden girdik. Yani bütün sahili bitirdim. Pardon. Suadiye'si bitirdim. Esten sonra sokaktan girdik. Beyaz Şahin. Gelin takip edin dedi. Direkt Bostancı Karakolu'na. Direkt nezarete attılar. Zaten ilk giren biriz ve ondan sonra zaten akıllandık. Arabayı daha çıkarmadım. İkinci, üçüncü gün ziyaretçiydim ben. Göztepe Karakolu'na gittim. Gökhan Alkan'dan tut. Herkes orada. Göztepe Karakolu'nun içinde
Yani aklına kim gelirse, travestisinden tut, Ferrari sahibine kadar. Ya gık diyeni almışlar. Şerit değiştireni almışlar. Yani göz korkutmak için herkes almışlardı. Yani içerisi doluydu. Ben ilk gün biz yattık nezarette. Bizim nezaretimiz de çok komikti yani. Şu kadar bir yer. Ben Allah'tan ufaktım, yattım uyudum. O bir tane adam buldu kendini sarhoş. Onunla muhabbet ettiler. Bütün gece muhabbet ettiler. Kafamı niyetini yediler. Ertesi gün tabii cadde ondan sonra biraz daha duruldu. Onun önce aslında ben sana söyleyeyim mi? Bizim dönemimizde de bizden sonraki gençler de biraz kaymağını yemişti işin yani. Ondan sonra duruldu iş. Bitti yani. Yani şu an hiçbir şey yok. Şu an var abi her yerde. Tabii. Yani bir de kamerası. Ben sana söyleyeyim, bizim zamanımızda kamera bir televizyonda vardı. Televole. Bizim bildiğimiz kamera bir oydu. Bir de bazı bankaların önünde ben kamera diye bir tek onu bilirdim. Şu an her yerde kamera var. Hiçbir şey yapamazsın ki. Şikayet vardı bizde. Karakola gidip şikayet ediyorlardı. Bu plaka gazlıyordu. Alıyorlardı öyle. Evden almadım. Evden nasıl alsınlar ki? Ben evde yaşamıyorum ki. Es'ten alıyorlardı bize. Bizim ikametgah Es. Es'e geliyorlardı, alıyorlardı. Bak bizim coğrafyamızda öyledir. O coğrafyadaki insanlar çok yer bakılır. Bize de benim araba kullanmayı öğrendiğim yeri görsen, Rize'de Askoroz Deresi diye bir dere vardı. Tabii şimdi orası artık şehirleşti, benim dediğim 80'li yıllar. Biz eskiden bir taksi durağında 2 tane Arif İrfan'la Hüseyin diye 2 taksici vardı. O zamanın gençleri o taksileri kiralar. İşte Askoroz Deresi'nin oraya gidip araba kullanırlardı. Parasız verip araba kullanırlardı. Orada öyle öğrendik araba kullanmayı. Tabii ben daha önceden evden arabayı kaçırıyordum ama resmi araba orada kullanıyorsun. Kullandığım yeri şu an görsem var ya, bildiğin viraj da değil yani, o yolu yapan şu an cezaevindedir hala büyük ihtimal. O kadar bir yol. Benim baba tarafı hep denizci, anne tarafı arabacı mı? Çok iyi arabacı. Yani benim dayım ben hayatımda gördüğüm en iyi şofördür. Herkesi katıyorum içine. Dayım gibi bir şoför daha görmedim. İşte Erhan Arayıcı, o arayıcı ailesi, dayım da Yavuz Arayıcı ailesi çok iyi araba kullanır. Ama Rize'nin o 80'li yıllarındaki şoförlerin hepsi, çok iyi şoförlerin hepsi ya akrabamdır. Akrabamdı işte Erhan abiydi. Ya şu aile dostumdu. Niyazi Algun, Kadir Murat Mumcu. Bunlar Rize'nin çok iyi şoförleri. Yani üst sınıf şoförleri. Onların yanında affedersin eşeği koysan araba kullanmayı öğreniyor, anladın mı? En kötü cesareti aldım. Arabanın çok ciddiye alınmayacak bir şey olduğunu öğrettiler bana. Şimdi bilmezler mesela araba kullanmayı hala. Çoğu bilmez. Yani son 15-20 yıldaki hiç kimse bilmez de tahmin ediyorlar biraz. Ama onların yanında tabii öğrenmek dediğim gibi ırsi. Orası başka bir ortam. Mesela Kıbrıs bizim için çok daha farklı bir yerdi. Kıbrıs'ta o arabalarla yani gazlamak orasının ortamı da daha farklıydı. Bu kadar şimdi daha sıkı bir yer tabii. O zaman daha larçtı. Polislerde yoktu mesela, atıyorum. Yani çok alakası bir şey ama silah kullanmıyordu polisler. Polis silahsızdı. Radar bir tane 2 tane vardı. Tabii canım yok. Yeri yok onların. Elle tuttukları radar vardı. Orada ama çok arkadaşımı kaybettim. Yani burada dediğim gibi Doğan L parasına orada 3.25'e biniyordun. M3'e biniyorsun. Senin M3'ünün aynısı vardı. Bizim kaç tane arkadaşım? 3 tane arkadaşımda senin M3'ünden vardı. Efe'de vardı. Usut'ta vardı. Seninki de oradan. Evet. Belki bizim çocukların birisindir. Evet. Bilmiyorum ki. Yani inanamayacağın arabalar vardı. O konuda biz şanslıydık. Yani evet. Çok güzel arabalarla öğrendik bu işi. Yani tam artık o 20'li yaşların ortalarında değişik arabalar kullanıyor. Kalibra turbo 4 çeker kim kullandı Türkiye'de? Hiç var mı bildiğin? Yani çok vardı tabii de. Yani bizim evde bir Calibra, bir Celica, 325, bir GTI falan. Kapının önüne baksana. Evet. Bu arabalar çok aşırı neşir olunca senin böyle daha çok gibi. Kaydırmaya merakım var değil mi abi? Evet. Düz sokam. Yani zaten hem stilim o hem de öyle kendimi daha iyi hissediyorum. Tabii keyifli de oldu. O işin keyfi orada zaten. Kayacak yani araba. Bir farı gösterebilirsen gazlamanın keyfini almışsın demektir. Far onun kapısında bir görünecek yani, anladın mı? Karşı tarafın. Kadete yaptığımız oydu. O muamele yaptık ona. Hak etti. Hak etti. O kadar insanın üstüne gelmez. Sene 2000 veya 2001. 2000'in ortasındayız pardon. Tipo satılmış motor aldım bir tane. Alacağım. 320 kupe alacağım. E46. E46 yeni çıkmış o zaman. Ertesi gün alacağım arabayı. Bir tane Göztepe'de bir araba beğendim. Akşam Selim'de oturuyoruz evde. Suadiye'deki evinde. Yok dedi almayın. Onun öyle bir huyu vardır. Sanki arabayı kendi alacak. Hayır dedi alma dedi. De 320'si dedi. Niye oğlum dedim, mis gibi araba, yepyeni araba. O zaman artık cadde gazlamalarının artık sonlarına doğru geliyoruz. Daha çok piyasaya hitap etmemiz lazım. Anladın mı? Yani güzel bir arabayla ambiyans yapacağız kendimize. O zaman 46 yeni çıkmıştı 2000 yılı. Rahmetli Murat da o zaman almıştı. Yok dedi alma dedi. M3 vardı onu al dedi. Ya sana ne dedim oğlum, ben almayacağım dedim. O bana arabaya gitti ertesi gün M3 aldırdı bana. Benim Burak diye bir arkadaşım YDC 41'i gitti aldırdı bana. Nasıl aldırdı bilmiyorum, hala hatırlamıyorum yani. Alttan girdi üstten çıktı aldırdı.
O araba da çok keyifliydi. O da caddenin artık son dönemleriydi diye onları da güzel gazlıyorduk. O arabaya da biraz takıntı yapan insanlar vardı, o zamanki BMW sahipleri. Takılmıştı yani. Onunla da bir gün şeye gittik. Marmaris'e gideceğiz. Tatile. Selim'de de 205 var beyaz. Kronik bozuk arabanın aksları. Tam yola çıktık, akslar bozuldu yine. Yatağan, İzmir. Bir sürü, bütün hepsini ezberledik şeylerin, sanayilerin. Hepsinde duruyoruz. Bir şey yapıyor arabaya. Artık gittik, dönüyoruz tatilden. Bunun sabit 80 ile gelmek zorundayız. 2 kişiyiz ve 2 arabayız. Bu da beni artık yolda yordu. Çünkü sabit 110 ile mi gidiyor? Kendi daha iyi hatırlar. Ya 110 ile sabit gittiğinde aksı ötmüyor ya 90 ile falan. Ayda otobana çıktık. Arkadaş bu gitti. Dedim bir bırakayım gitsin. Gitsin yanından geçeyim dedim. Bak o zaman Burak'a yaptığım tarifemi kendim elime yapmaya çalışıyorum. Başladım gazlamaya peşine. Bir 3-4 dakika bıraktım bunu. Epey gitti zaten. Tam 250 kilometre ve yanına geliyorum orta şeritte. Aradım ama zaten yanından geçeceğim dedim. Dikkat et. Ona sor mesela. O böyle bir ses yok dedi. Patlama yaşandı yani. Tam 250 ile aynısının altından geçirdim arabayı. Bak yaptığımız işe görüyor musun? Şu an bana dünyayı versen yapmam öyle bir şey. Bak dünyayı versen yapmam. O zamanki cehaleti görüyorsun değil mi? Sonra bir arkadaşıma satmıştım. Sonra dış plaka 286'ı aldım. O düz testi. Onu daha iyi gazlıyordum mesela. Araba düz testtir. Hiç koldan vites araba kullandın mı mesela? Diyorum ya hakir görüyor bizimkiler. Ben hakir görmüyorum ama tabii bunlardan geçmeyen şoför de çok zor durumlarda alternatif yaratamaz kendine. Yani şöyle atıyorum, jikleli araba kullandın mı hiç hayatında? Ama yetişmişsin sen yine bak. Evet. Gerçi sen bu neslin çocuğu değilsin. Sen ben yine. 32 oldum. Tabii canım sen eşek adam olmuş. Bu nesilde mesela koldan küçük görüyor böyle mesela. Öyle evet. Ben küçüklüğünü bildiğim için. Yani onları tatmayan adam, yani benim arabaya hidrolik direksiyon olmayan arabayla kullanmaya başladım. Anladın mı? Onları kullandıktan sonra bu arabalar bana matchbox gibi gelmeye başladı. Koldan vitesli araba, durmayan araba. Atan şöyle benim kişisel şöyle bir sorunum var. Araba kullanma bir yetenek ama insan yeteneğini böyle oturup da anlatması da biraz abis geliyor bana. Anladın mı? Yani ben çocuk arkadaşım var. Mert Türkmen diye baterist. Türkiye'nin iyi bateristi. Ben hiç duymadım ben çok iyi bateri çalarım. İşte şöyle yaparım böyle yaparım dedi. Hiç duymadım. Bizimki de bir yetenek. Ama bizim camiamız biraz büyük. Arabacılar biraz büyük. Araba camiası. Dikkat ilgi çekiyor diye anlatabiliyorsun. Ama çok da hoşlaşmıyorum yani. Sen şimdi diyeceksin ki Tipo'yla 2 tane olay mı yaşadın? 722 tane olay yaşadım. Yani bir 106 ile bir gazlığımız var mesela. Orada da bende şu damar çıkıyordu zaten. Damar çıktı. Arabada Özhan'la Volkan var. Çok iyi hatırlıyorum. Özhan Gezici mi? Özhan Gezici. Mesela Özhan Gezici gibi mesela şimdi titiz insan var ya, videolarda görüyorum mesela ayağımı bir kere bas diyor. Özhan'ın arabasına ayağını falan basamazsın. Ayağını yan koyacaksın. Çapraz koyacaksın. Tam olarak basmayacaksın ayağını. O da arabasına kim binmiştir biliyor musun? Beni bindirmişti bir kere. Binmiştim. Hatırlıyorum. 106 GT'ne. Ağacın orada bindim. Çınar'ın orada. Fenerbahçe'de. Belki Emrah bindirmiştir. Kimse binmez arabasına. Bindirmez ya. Kendi binmiyor tabii. Hasta adam mı arıyorsun o işte? Evet. Ev alacaktı mesela. Kapalı garaj yoktu o zaman evde. Adam evi satmaya çalışıyor. Kapalı garaj yoktu almadı. Bizim bu arkadaş grubunda çok adam var. Değişik. Değişik dedim. Ben de onlardan bir tanesiyim yani. Farklı. Cins. Ama Özhan apayrıdır yani. Arabasının Hakan diye bir arkadaşımız var. Selik Hakan işte. Selikası olan. Yine Es'te bir gün duruyoruz. O da yani şans eseri yanımıza geldi. Özhan'ın arabası da orada duruyor. Yani hava raporuna bakmış. Etüt etmiş öyle çıkarmış arabayı. Milyonda bir göremezsin arabasını. Hatta arabasının arka sileceğini şöyle tuttu bıraktı. Aldı, küstü. Arabayı aldı götürdü. Abartmıyorum tabii. Bir iki ay görmedim sonra ben. Konuşmadı kimseyle. Arabasının sileceğini bıraktı diye. Ya Kemal'in Düzce'deki evinin altındaki dükkanı kiraya vermedi. Arabasını otopark yaptı. Eve çıkıyor. O zaman asansörler yok galiba öyle hatırlıyorum. Motor sesi yapıyordu. Apartmandaki kendi apartmanları kiracıları evin içine motor sokuyor zannediyordu. Öyle çok iyi taklit yapar motor sesi taklidi. Hastadır ya. Ben sana kişisel fikrimi söyleyeyim. Benim için çok matah bir şey değil aslında. İyi araba kullanmak veya yani farklı araba kullanmak diyeyim. İyi böyle biraz ukalak olmasın da. Çok matah bir şey değil. Allah bir yetenek vermişti. Üstüne koydum. Biraz da bir şeyler yaptım falan. Ama bak orada iz bırakanlar çok daha farklı insanlar. İnsanın itibarı belki şimdi sizin döneminizde, senden sonraki dönemi ufacık bir samimiyetim geçtiyse arkadaşlıklarını daha sağlam tutsunlar. İstediği kadar iyi araba kullansın. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Fatih
Bizim bir tek Fatih denilen Fatih. Kardeşim benim. Kaan. Bunlar çok yer kullanırlar. Doğru. Ama benim gözümde hep saygılarından dolayı itibarları vardı. Şimdi abi kardeşi tepsiyle. Çok yer kullanıyor. Umurumda değil. Benim düzü arkadaşım müdür zaten çok yer kullanıyor. Ama o kadar saygılılar ki ikisi de mesela. Benim için benden sonraki gelen nesil onlardır. Onlar ve diğerleri bir sürü arkadaşları ama hiç benim için önemli olan duruşlarıdır. Bağdat Caddesi ile ilgili söyleyeceğim şu, çok güzel günlermiş. 90'lar çok güzelmiş. Bizim yaşadıklarımız çok güzelmiş. Şimdi 30 yıl yukarı çıkınca, yukarıdan resme bakınca ilk başta da söylediğim gibi her şey çok güzelmiş. Arkadaşlıklar, dostluklar. İyi ki yaşamışız. Birilerinin canını yaktıysak bu polis arkadaştan da özür dileriz yani. Artık görür görmez. Sürçülisan ettiysek affola abi. Diyeceğimiz o yani. Güzel günlerdi. Atancığım çok teşekkürler. Bu kadar ekibi bir araya topluyorsun. Herkese vakit ayırtıyorsun. Eskileri yad ettirtiyorsun. Gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyorsun. Eski arkadaşlarımızın hepsine çok selamlar, sevgiler. Rahmetli olan arkadaşlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet dilemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çok bileği güçlü, yüreği güçlü arkadaşımızdı. Ama ömrü o kadarmış, yetmedi. Yani onun tanımanı isterdim mesela. O da çok güzeldi. Negane. Mekanda cennet olsun. İyi ki bu işe kalkıştın. Daha da gider bence ya. Yani aklımıza gelmeyenler de vardır illaki o zamanlardan ununu eleyip eleğine asmış insanlar. Güzel olacak, daha da güzel olacak. Yüreğine sağlık Atan. Teşekkürler her şey için. 90'lar yeryüzüne bir daha gelmeyecek dönemlerdi. Çünkü iyi ki yaşadık. İyi ki kimseye zarar vermeden atlattık olayı. Ve yakın çevremde de öyle. Onun için çok mutluyum. Vallahi hayata bir daha gelme şansım olsa kesinlikle 90'ların başında gelirdim. Yani 89 yıl başında beni koysunlar, 2099 yıl başında da alabilirler yani. O kadar seviyorum. 90'lar benim için hala çok önemli. Dersen ki abi o zaman her şey daha mı güzeldi? İnan bana şu andaki imkanlarım her türlü yani maddi manevi fersah üstünde ama o zaman bizim için çok önemliydi. Çok güzeldi. Arabacılığın kaymağını da yedik, dibini de sıyırdık yani biz. Onun için şanslıyız. Sizden şanslıyız en azından.